Tere tulemast kuulema saadet Täitsa Pekkis. Mina olen Mihk Vetemaa. Ja mina olen Katrin Indrikus-Karu. Aa, ma ei olnud kindel praegu. See nimi on Mihkel Vetemaa. Ma teen midagi õigesti. See on Täitsa Pekkis saade. Siin me räägime põnevate inimestega nende eludest ja asjadest, mis lähevad neil elus pekki. Kuidas need asjad pekki läinud on, miks midagi pekki läheb ja vahepeal saame ka teada, kuidas siis sitast võitjana välja tulla. Tänases saates, daamid ja härrad, on meil külas Marlen Annabel Kubri. See naine. Ütleme nii, et see oli selle hooaja minu üks lemmiks halvestusi, sest no vahepeal olid mul silmad peas suured kui tõllaratad ja saime vaielda ja hullu panna ja see lihtsalt see oli tiip. Ja. Aga kes on Marlen Annabel Kubri? Marlen Annabel Kubri on teadliku elu loomise koolitaja. Ja tal on ka enda videoblogi siis YouTube'is nagu Marlen Annabel TV. Ta on selle looja ja ta on coach. Ja ta siit aitabki inimestele jõuda siis oma isikliku väe ja loomisjõuni. Ja kuidas siis lihtsalt praktiliste sammudega enda elu muuta paremaks, järgmisele tasandile viia. Mm-hmm. Koolitaja, coach nagu, ta aitab lihtsalt elu sul korda teha. Ta on ise õppinud Gustav Adolfi gümnaasiumis, pärast seda EBS-is. Ta on ka olnud 2006-2007 St. Peterburgi biosensoorse psühholoogia instituudis. Mm-hmm. Täna ta ütleb selle kohta selgelt negete kool, mis on väga huvitav. Tal on Proctor Life Success Consultant, litsents ja treening, ta on üldse osalenud mingi 20 erineval koolitusel, Harv Eckeri koolitustel, Bob Proctorid, Tony Robbinsid, investeerimist mõttest, Wealth Forum Women, ühesõnaga väga palju erinevaid koolitusi. Ja ta on abielus siis sellise mehega nagu Kaido Kubri, kes on ka meie saates käinud ja ning neil on siis ka kahe peale kolm last. Nunnud nimed on. Ta teed, mis ma ei loa need nimest ette sulle. Võtta, nii ongi. Ja tal on enda Facebooki grupp kommuun nimega Turbiin. Ja Turbiin ka plus, ja. Mis on vähe nagu, vähe karmim koht. Vähe eksklusiivsem, sinna ei saa sisse. Ja ta on elanud läbi suhtes kriisi elu, teinud palju asju ja selles kõigest ta räägib juba saatestele kõikidele kullakesed. See nagu noh, ole väga avatud meelega seda saadet nagu kuulama ja võibolla see täna see saade ei olegi võibolla nagu see aeg sulle. See tule avatud ja kui see on sulle, siis see on nagu väga, väga sügav saade. Marlen on lihtsalt nagu, ta on nii tore. Ta on lihtsalt nii kohal. Vaata, me mingi hetk vestlesime mingil teemal ja siis oli see, et mis lauses ütlesid. Mihkel ütles mingi lause ja siis me nagu see oli mingi rast mingi sekund tagasi ja siis me Mihkel ja me ei mäleta seda lauset. Ja siis Mihkel midagi ütles ja siis ma arvan, ei, sa ütlesid niimoodi. Ja ta lause, nagu sõnasõnad luges selle lause ette, siis ta ütleski tähendab seda, et sa oled päriselt hetkes ja sa oled kohal, kui sa nagu mäletad asju. No nagu tavai, jälle, noh, peame õppima. Ja nagu ikka, mis on oluline opiski, on see, on reklaamiminutid. Kui sulle meeldib me saade ja see näge, mis me teeme ning sa tunned, et sina isiklikult näiteks tahaksid meid kuidagi toetada, et see üks väga võimalus selle jaoks on, patreon.com/täitsapekkis ja tule ka meie toetajate perekonda. Ma tänan täiega kõiki armsaid nunnu palju inimesi, kes on meie toetajate perega. Täiega mugav nimi. Ühinenud. Jällegi saame ägedaid asju teha ja see aitab tõesti meil seda saadet ägedamaks teha ja sõike tunne, et noh, mingi päris asja teeme juba. Peale selle. Kui see saade sind kuidagi mõjutas, inspireeris, andis julgust juurde, siis jaga seda saadet vähemalt ühe oma sõbraga, tee sellest Instagrami story postita, Facebooki, no igale poole lihtsalt jaga seda head energiat ja Annabeli lugu. No, ja, kui sind liigutas. Ja see ei ole veel nüüd siiski kõik. Meil on tulemas ka Täitsa Pekkis transformatsiooniseminar 2.0. Reedel läksid piletid müüki, me müüsime 3 tunniga üle 100 pileti. Ehk siis kõik kudipägi piletid said
otse ma mega tänulik kõigile, kes nii kiiresti reageerisid, et see oli nagu uskumatult vinge. Aga meil on veel pileteid transformatsiooniseminarile, kus teemaks siis seekord minu elu fundament ja kuidas olla elu jõuline ja energiline. Seal on meil 8 esinejad siis esotsas näiteks Shalini ja Andri Peetsooga, kes meil on saates käinud 90% esinejatest on meil saates käinud. Nii et üli lahe, see on onlineis 13. veebruar, kõik üle terve maailma saavad ühineda ja meil on ka järelvaatamine ja nagu kõik jutud. Mihkel juhib ilmselgelt päeva, oma hea energia kõigega, meil on seal energizerid, meil lautsram, kõik jutud. Ja praegu saab veel täitsa hea hinnaga, need on pilet on enimes hea hinnaga, aga saab soodsamalt osta pileteid, nii et toitsapekkis.ee/seminar ja Facebookis ka transformatsiooniseminar, minge tšekake seda viiti. Head kuulemist! Tere tulemast saatesse Marlen Annabel. Tere! Tere! Tšau! Tere! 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 Kas siin rohkem kutsutakse siis eesnime või teise eesnime järgi? Okei, sa põhimõtteliselt võtad esimese asjana kohe selle, mis on pekkis. Miks see pekkis, miks see pekkis on? Keegi täpselt ei tea, mis mu nimi on. Mina ka mitte. Ma tean, et su nimi on Marlen Annabel Kubri. Jaa, võimalik jaa, sest mõttes, et osade jaoks olen ma Marlen. Osade jaoks olen ma Marlen Annabel. Osade jaoks olen ma Annabel. Ja osade jaoks olen ma Marleen. Marleen? Jaa, sest lapsepõlve sõbrad nagu nende jaoks nagu kuidagi... Nagu nemad olid alati sellised, kes võtsib mind pika eega, mis te kirjutati ühega. Ja siis lõpuks on see seis, et kui mu käest küsitakse, mis su nime on, siis ma ütlen, et valiseb midagi ja kutsu mind selle järgi, mis sulle endale sobib. Et mul on kõigega okei. Sest et see on lihtsalt üks nimi, mis mulle antud on, mida ma siin kehastuses kannan. Ja noh, võibolla nagu peaks lihtsalt mingi hetk järgmine välja vahetama, nii nagu ma olen siin näinud teisi. Nagu ei ära vahet ilus nime. Ma saan teed lastest, ma saan aru. Marleen, oled ikka Marleen, mis sa siin, Marleen, mis sa jamad, Marleen. Nii et kutsutakse igatepidi ja kutsutakse väga palju erinevad seltskonnad teavad mind erineva nime järgi. Näiteks välismaa seltskondades, kui ma käin koolitustel, siis seal ma olen enamasti Annabel. Ja sealt tuntakse mind hästi palju rohkem Annabeli nime järgi, sest seda on neil lihtsam ingliskeeles omaks võtta ja hääldada. Et üks on nagu rahvusvahelisem. Ja Eestis vist on rohkem Marlen. Ja osadel on kindlasti alantud Marlen Annabel. Nii et, jaa. Super. Alustasime sellest, mis on kohe pekkis. Ei ole pekkis. Võid valida täpselt sellise nime ja õiget vastust ei ole olemas. Aga proua Kubri? Proua Kubri, mina tahan proua Kubri. See on ka pekkis. Tahad selle kohta ka teada või? Jaa. Hakkasin käima mina Kaidoga. Nii. Üritasin rääkida sõbrannale, et mul on siuke tüüp, nagu vaata, me käime ja särki värki ja siis... Ja siis ta küsib, et mis ta nimi on. Ma ütlen Kaido. Ja siis ta küsib, et okei, ja mis ta perekonna nimi on? Mina ütlen Kubri. Mille peale sõbranna? Mida? Ma ütlen Kubri. Selle peale tõud Kuri. See ei, Kubri. Ja siis selle peale ma saan aru, et kogu kooli aja oli mul hüüdnimi. Marlen Kuri. Ja siis ma manifesteerisin endale mehe, kelle perekonna nime võib ainult ühe tähe ära jätta ja siis sa saad ka Kuri. Nii et see on ka pekkis. Miks sa kuri olid? Miks ma kuri olin? Okei. Nii, lähme nii huvitavatesse kohtadesse kohe. Miks ma kuri olin? Ma tegelesin tollel hetkel, mis on juba sellist asjadega, mille peale ma ei ole nagu päriselt nagu mingi, ma ei tea, kui kaua mõelnud. Oli selline noorteühendus nagu Tegusad Eesti noored. Ten. Ma olin seal asutaja liige. Päriselt? Jah. Miks on nõugutad selle peale, nagu sa teaksid seda või midagi? Muidugi tean. Päriselt või? No, kes see ole kuulnud tegustatest Eesti noortest? Okei, ühesnaga. Ja, ma olin üks asutaja liikmetest ja siis mind näts, nagu võibolla nagu mu vanemad nagu sõbrad panid mind näts tanki sinna. Ma olin nõukogu esinaine, aga ma kunagi ei saanud päriselt aru, mida ma tegema pidin. Ja siis mul olid õiged dokumentid õigetes kohtades ja siis ma lugesin kõva häälega neid ette ja siis ma olin väga tähtsa koha peal, aga ma tegelikult ei saanud väga hästi aru, mis ma tegema pean. Ma olen natuke blondim, kui inimesed arvavad. Ja siis kui ma seal neid oma kohuseid täitsin, siis nii mõnigi minu kohustustest oli korda pidada asjad üle, et asjad käiksid nii nagu dokumentides ette nähtud. No ja siis see natukene võibolla, no. Ja tekitas mulle sellise rolli, et kui ma midagi kamandasin ja majandasin, siis ma võisin natukene kuri olla.
aga siis... nüüd ma enam ei ole. Nüüd ma olen ainult nunnu. Seda on väga raske ette kujutada, sest sellest ette peale, kui sa siia tundud, et sa oled sõike rõõmupall olnud ja mind hoiab, et ette ka, et oi kui Marlen tuleb, siis ta on väga rõõmus ja positiivne, sa oi alt. Ei hoiatatud ette, et hakkab panniga lajatama ja nagu mingi kuri oleks. Ei, seda kindlasti mitte. Ja. Aga ometigi lapsepõl mõnes mõttes oli sul väga raske, et põhjust kuri olla maailma pihta, enda pihta või ma ei tea, mille pihta on ju päris palju. Tead, seal ongi vist niimoodi, et tegelikult esimene 15 aastat oli kõik nagu roosa manna ja peale seda läks pekki. Mulle ikka meeldib see teie saate pealgi, täitsa pekki, siis läks pekki. Ja siis sealt edasi tegelikult ma arvan, et kes mind keskkooli ajast teavad, siis nad võisid näha küll väga katkist tüdrukut välja poolt. Mis siis juhtus? Juhtus see, mis juhtub väga paljudega tänapäeva maailmas, ehk siis ma olen läbi teinud selle kogemuse, kus minu vanemad läksid lahku. Aga noh, ütleme siis niimoodi, et need lood on hästi erinevad, on ju. Üks asja, millest ma olen aru saanud, on see, et vahet ei ole, kas su vanemad on koos või lahus või milline su lapsepõlve oli. Keegi meist ei ole tulnud lapsepõlvest läbi ilma traumadeta. Kõik on nagu katki. Kõik on katki. Ja see on nagu esimene asja, mis on pekkes nagu. Et vahet ei ole. See oli üks asja, mis me Kaidoga üks, et kui nagu vaatasime üksti sul otsu, ma ütlesin, et vahet ei ole, nagu, mis me nende lastega üritame nagu kasvatada, et meil on kolm last, et niikuinii keerame pekki nagu, et noh, et nad ikka saavad oma traumad kätte. Et, see on nagu... see klassikaline meem nagu, et, no, et sina oled ühtemoodi pekkis ja Kaido on teistmoodi pekkis ja siis teete mingi niimoodi, me küll oma lapsi pekki ei keera, siis see lapsed on kolmandat moodi fakta. Ja see on klassika selles mõttes, et mida inimesed tegelikult teevad, see on ulutage koht, mis sa väljadad. Mida inimesed tihti peale teevad on see, et nad on ise saanud üles kasvatas ühe kogemuse, võtame üks kõik millise eluvaldkonna, nad on saanud mingi kogemuse ja siis neile see kogemus, juhul kui, oota nüüd läheb väga keeruliseks, aga ma proovin selle lihtsaks teha. Juhul kui see kogemus oli tüke neutraalses skaalas, vanemad näiteks ema palus sul koristada tuba, aga ta nagu mingi ull friik ei olnud, siis enam vähem samad koristamisarjumused, mis su vanematel olid, said sinaga. Näiteks tegite koos süüa, ma ei tea, kui palju te liuues liikusite, trenni tegite, kõik sellised asjad, mis ei olnud liiga ekstreemsed, sa võtad selle üks ühele oma alateadusest süle. Nüüd, kui su vanem käskis sul teha midagi või surus su tegema midagi üle võlli palju, siis mis me tihti peale teeme, on see, et kui me ei saa liiga suurt traumat, siis me kopeerime üks ühele oma vanemat, aga kui me saame suurema trauma, siis me läheme sellele risti vastu. Ehk siis näiteks minu vanaema kasvatas minu ema meeletus sellises kontrollis ja hoituses, sest minu emal oleks pidanud olema õde, keda enam ei ole. Ja selle võrra mu vanem oli hästi nagu kaitsepositsioonil selle ühe lapse suhtes, kes tal alles oli. Ja minu ema keris siis sellest nii-öelda väga kontrollivast nagu lapsepõlvest üle enda lapsi kasvatades teise äärmusesse, milleks oli, et teil on täielik vabadus, tehke, mis tahate. Ja see on see, mis hästi palju juhtub. Ehk siis tegelikult, kui me räägime alateaduse kujundamisest, siis meie lapsepõlv kujundab meid läbi selle, et kui me saame siukse enam-vähem neutraalse kogemuse, siis me kopeerime üks ühele ja kui on midagi väga ekstreemselt pekkis, siis me kerime teisele poole üle. Mille võrra tegelikult kohati, kui räägime pekkis lapsepõlvedest, need, kellel on väga raske lapsepõlv olnud, nad on isegi heas seisus. Sest nad teavad, mida nad ei taha. Kui nad on olnud näiteks olukorras, kus üldse ei olnud raha, kui nad on olnud olukorras, kus oli vägivald kodus, siis nad teevad hästi radikaalse sisemise otsuse, et see on see, mis mulle ei sobi. Ma ei taha seda. Ja kui nad leiavad selle jõupunkti, siis nad keeravad selle teistpidi. Ja noh, see on kogu kütus nende eluks. Kõige keerulisemas olukorras on need, kellel on olnud siuke keskpärane Eesti siuke, nagu kõik oli okei elu. Nagu sest, et nende mugavustsoon on see, et neil on kõik vajadused enam vähem kaetud olnud, neil on nii palju raskem leida seda motivatsiooni, miks muutuda. Ja selle võrra minu pekkis, nii-öelda pekkis, algas siis, kui vanemad lahutasid, sest sealt üle öö tegelikult kogu minu elu korraldus lihtsalt muutus. Kuna ma isa uude ellu kaasa ei sobinud ja ei läinud, siis ma olin üle öö ilma armastusest. Ja kõige raskem koht selle juures oli see, et enne seda päeva, kui mulle öeldi, et nad lahutavad, ei olnud mitte ühtegi märki kodus. Aga kas muidu nad olid siis nagu armastavad vanemad? Nagu, et... Kõige klassikalisem, kõige normaalsem välja paistev perekond ever. Nagu suke, nagu tõesti sa vaatab peale ja mul oli täiega selline roosamanna unistus nagu sellest, et meil on nagu vaata kui nunnu, kõik imetlesid meid välja poolt, et kui ilus äge perekond. Ja siis käis see pauk ja siis üle öö oli põhimõtteliselt kõik teist moodi. Ja sealt hakkas selline allakäigu spiraal minu jaoks selles mõttes, et nagu emotsionaalselt täiesti katki ei leidnud üles üldse seda, nagu, et
mille peal sa uuesti seisad siis sel juhul, kui pere on nagu laiali valgunud. See ei ole lihtsalt see, et sa jääd isast ilma, vaid see on tegelikult jäänud ju sellel hetkel ilma ka perekonnast ja oma emast ja oma vennast, sellepärast, et ema elas seda ju sama palju läbi, mille võrra tema tõmbas ju kapslisse. Vend elas seda läbi, mille võrra tema elas seda, noh, sisemiselt läbi ja tõmbas kapslisse. Ja siis finantsprobleemid tekisid väga kiiresti, sest et perekond läks laiali ja siis sellel hetkel, noh, ema jõud üle käia sellest kõigest, mis meil oli tollel hetkel, ei olnud poolki sama, mis nende koos ühine jõud on ja no, mis juhtub väga paljude lahutavate perekondadega, et naised jäävad raskesse seisulastega, mis tähendas seda, et ma läksin tööle. Aga isa ei toetanud? Vaat, see on nüüd hästi selline raske küsimus. Ma täiega kaifin oma vanemaid. Ma tean, et nad tegid oma parima. Ma täiega kaifin oma isa. Ma tean, et ta tegi oma parima. Ma olen meeletult palju oma sisemist tööd teinud sellega, et jõuda selle punktini, et öelda, et ma armastan neid mõlemaid selle sellisena, nagu nad on. Ja tänulik selle eest, kes nad on. Ja praeguseks ma tean ka oma hinge teekonnal, miks ma valisin selle kogemuse, mis on natuke selline spirituaalne mõõde selles kõiges. Aga finantsiliselt oli seis selline, et ta toetas niimoodi, et ta jättis emale kätte suurema osa nagu nende varast, aga see ei aidanud igapäevaseid arveid maksta. Mm-hmm. Ehk siis nagu see, et meil oli suurem maja, ei aidanud leiba igapäevaselt lauale tuua või, või nagu maksta kulusid, mis igapäevaselt olid. Ehk siis igapäevaste kuludega jäin ma hätta. Ja see sundis mind tegelikult juba keskkooli alguses 10. klassis tööle minema. Wow. Ja ma läksin tööle käies ise eliitkoolis Gustav Adolfis ja ma varjasin seda 3 aastat. Et sa käisid tööl, seda ja. Varjasid? Kuidas sa varjasid seda? Ma leadsin lihtsalt seda, et see oli niivõrd nagu, see, eliitkoolitus on teatud mentaliteet, võibolla see nüüd on aega muutunud, minul on juba koolist üle 20 aasta möödas on ja, aga ei ole võimalik, ma ei ole nii vana, ma arvutasin valesti praegu, see pidi olema 10. Aga põhimõtteliselt seis on selline, et seal võeti nagu ikkagi õppitulemusi, võeti hästi nagu olulise nagu argumentine ja nähtusena, nagu sa pidid ikkagi nagu hästi välja vedama, kus sa su koolis olid. Sa ei saanud seal lihtsalt niisama vegeteerida. Ja kui sul olid õppitulemustes kuskil mingisugused lüngad sees ja tuli välja, et sul on huvi kuskil mujal, siis sul oli väga palju raskem nagu koolikeskkonnas hakkama saada, mille võrra ma varjasin seda, et ma käin tööl. Aga kus sa käisid siis tööle? Sa said seda varjata, et keegi kuskil ei näinud sind või? Ma käisin peale, minu esimene töökoht oli siis, kui ma olin kas oligi 16 äkki ja ma käisin müümas pileteid. Sündmustel ja ka siis ühes ettevõttes, mis tollel hetkel alustas selliste sündmuste piletite müügiga. Ja siis ma läksin peale kooli kuskil 3-4 tööle. 7 panin poe kinni, 8 tegin kassat ja õppisin nagu... see oli minu kõige suurem matemaatika õppetund ever, nagu et ma õppisin kassasid kokku panema ja eriti hea oli see, kui pärast tuli välja, et praakpiletid olid need, mis mind nagu seal kordades kauem kohal hoidsid, kui ma oleks pidanud olema asjad ei klappi, siis pärast tuli välja, et ja, siin on mingi praakpiletitega mingi kala. Aga ja siis kuskil 8 ma startisin kesklinnast trollidega trallala, enne 9 jõudsin Mustamäe korterisse, kuhu ma olin siis välja kolinud juba kodust selleks hetkeks. Ja... Miks? Selle, okei, võtame üks oma korraga. Ja siis hakkasin õppima. Ja siis tegin oma keskkooli asjad ära ja siis järgmine hommik uuesti üles ja kooli. Et miks ma kolisin kodust välja? Ma kolisin kodust välja sellepärast, et ma leidsin ühe esimestest meessõpradest, boyfriendidest, kellega me kokku kolisime. Plus mul oli siuke, kuidas ma seda nüüd viisakalt välja ütlen? Ma räägin oma vanemat samal ajal. Nagu ma räägin oma vanemat samal ajal. No, ma panin oma ema teadlikult surve all, et ta peab selle maja maha müüma, mis oli meile liiga suur. Sest see nii kuni mina olin seal, siis ma tundsin, et tal on ikka veel see tunne, et nagu me ei lase sellest lahti, aga finantsiliselt käis see meil üle jõu. Ja siis ma sain aru, et ma ei saa teda liikvele muud moodi, kui ma võtan oma finantsi tagant ära, siis ta saab aru, et me ei saa sinna jääda, sest et noh, perspektiivis 10 aastat ja nii edasi sai ela oma ema ja vennaga ühe katusel makstes ühiselt suurema ja kulusid. Et see poolt see tulevik, mida mina nägin, et mina teadsin, et ma tahan olla iseseisev ja vaba. Ja see tegelikult selles mõttes töötas, et natukene julm tehnika, aga natuke läks aega mööda ja mu ema oli emotsionaalselt valmis. Ja meil õnnestus oma ja maha müüa ja asjad läksid liikvele selles mõttes, et tema sai ka sellest lõksust välja. Aga kuidas sa siis ikkagi olid koolis, siis tööl, siis uuesti koolis ja sa ei öelnud, et sa käid tööl, et kuidas sa nagu pidasid vastu sellele kõigele survele, pingele? Kuidas ma sellele vastu pidasin? Ma arvan, et ma ei pidanudki vastu. Selles mõttes, et hästi palju ma toetusin tollel hetkel oma
poissõbra peale, kes oli 2 aastat minu kõrval tollel hetkel. Ehk siis no, enamus minu keskkooli ajast. Ja ma tegelikult olin väga paljudes asjades sellel hetkel ikkagi katki ja paigast ära. Ma olin stressis, teprakas ja ma sõin ennast ülekaaluliseks sellel hetkel. Et ma jõtsin ikkagi korralikult juurde ja mul oli päris palju fantoomhaiguseid. Ehk siis sellist olukorda, kus ma läksin arsti juurde ja arst ütleb, et sul ei ole mitte midagi viga, aga ma olin pidevalt minestamise ääre peal. Ehk siis mul oli pidevalt nõrkuse hood. Ja nagu ma arvan, et ma tegelikult ei saanudki nagu selles mõttes sellega korralikult hakkama. Ma lihtsalt nagu, see on selline hetk, et nagu, kui sa saad elus mingisse raskesse seisu, siis ega sul ei jää sellel hetkel väga aega mõelda. Nagu mina teadsin lihtsalt seda, et minu sissetulekud olid eluliselt olulised selleks, et mul oleks elukoht ja mul oleks söök. Aga mul oli seal olukordasid, kus ma käisin talvel väljas näiteks potastega, sest mul polnud raha, et osta talvesapaid. Ja ma ei olnud võimeline seda raha saama ei oma emalt ega isalt tollel hetkel. Ja ema ei annud sellepärast, et tal polnud ja isa ei annud sellepärast, et ta ei uskund, et ma küsin seda raha päriselt nende saavaste jaoks. Vaid ta arvas, et see võib olla mingi manipulatsioon või midagi sellist. Ehk siis noh, seal on olnud nagu hästi palju suksed emotsionaalseid haavu, et mis tunne on jääda nagu päeva pealt ilma toeta. Aga tänaseks päevaks nagu ma vaatan lihtsalt tänu tundes sellele kõigele peale. Sest ma saan aru, et nagu, et kui mind ei oleks nagu elu nii kõvasti nagu mudasse nagu tampinud, siis elu sees ei oleks ma ka niimoodi nagu katapulteerunud sealt nagu mudast üks hetk välja ja nagu leiutanud seda ägedat elu, mis mul tänaseks päevaks on. Aga mida sa siis tundsid, kui inimesed olid 20, hakkasid ülikooli minema ja too nii lahe ja nüüd otsime töö ja sina olid juba aastaid tööl käinud? Ja tolleks hetkeks oli mina nagu selles seisus, kus põhimõtteliselt mina, ma tegin väga teadliku valiku, kui ma tulin keskkoolist välja, siis ma teadsin, et kui ma lähen ülikooli, siis üks väga suur argument minu jaoks oli see, et päev oli vaja vabaks saada, sest kui sa nagu oled käinud, proovinud leida töökohtasid, mis sobituvad nagu sellele, et sa päeval ei saa kuskile minna, siis esimene argument oli, et ma pean minema õhtul kooli selleks, et ma saaksin päeva vabaks. Ja tolleks hetkeks ma olin juba jõudnud paari töökohta proovida. Ma peale seda pilatimüüki liikusin edasi kodulehtede valdkonda ja olin müügis seal. Ma müüsin kodulehe külgi ja disaini, aitasin nagu tehniliselt koostada seda, et kuidas see kõik välja peaks nägema, mida iganes. Ja siis ma sattusin ilusalongi sisustuse müügijuhiks. Seal oli üks reegel, ma ei tohtin klientidele öelda, et ma olen alaealine. Kui vana sa oli? 17. Wow. Ja siis selleks hetkeks, kui ma siis lõpuks sinna ülikooli välja jõudsin, siis ma nägin seda, kuidas nagu ülejäänud elu kerles selle ümber, et noored just kui lendavad pesast välja ja hakkavad tiibu sirutama ja tahaks nagu kodust välja saada ja tahaks hakata mingit lisatööd hankima, et natuke nägi mingit oma raha oleks. Mina olin selleks hetkest täiesti teprekas, täiesti põhjas. Et nagu, no ja tegelikult see kooli ja nagu töötrall kestis veel kogu ülikooli ajaga. Et selles mõttes, et ma olin ikkagi mingi 6-7 aastat selleks hetkeks tööl käinud ja ma jõudsin ikka üks hetki ka täitsa põhja välja. Nagu niimoodi, et nagu mind lükkas sinna emotsionaalselt sinna täislaks põhja üks lahkuminek, mille ma kogesin. Et tollel hetkel see oli niivõrd julm ja niivõrd nagu rebis kogu mu maailmapildi niimoodi lõhki ja siis ma lihtsalt jäin üks hetk pidama, kus mul oli nagu, et mis siin toimub, et ma vaatan oma elule peale ja ma saan aru, et ma tollel hetkel, kas ma võisin olla äkki 21-22, midagi sellist, äkki 22 ja ma vaatan oma nagu tegin inventuuri ja siis saan aru, et keha pekkis, kaal pekkis, tervis pekkis, raha pole, sest et ma olin pidevates nagu, noh, ma eksisteerisin sõna otsumõttes nulli piiri peal kogu aeg, on ju. Siis ma teen tööd, mida ma ei armasta. Nüüd ei ole mul enam suhet ka kõrval, on ju. Ma olin parasjagu just välismalt tagasi tulnud, ehk siis ma üritasin sellest suhtest põgeneda lahkudes Eestist. Ma läksin Bahreini ja minust sai stewardess. Kui sa ei saa lihtsalt ju minna stewardessiks, sa pead ju mingi õppima seda, ei vä? Eestis käis üks ettevõtte värbamas, mille nimi on Galfair ja nad tegid mitu värbamisseeriat ja siis minuni jõudis see info viimase seeriaga, et kui nad värbasid ja siis Galfairi ma läksingi tegelikult, kui ma olin 20, mul tuleb praegu meelde. Jah, 21 oli see, kui ma tagasi sattuin. Ja siis sellel hetkel neil olid
neil oli lihtsalt nagu klassikaline värbamisprotsess nagu selles mõttes, et nagu nad lasid sul teha igasuguseid erinevaid asju ja mina tulin kõikidest testidest vabalt läbi. Mul oli ainult üks probleem, mul oli üks aasta puudu, kui nad tahtsid, et ma oleks vähemalt 21, aga ma olin 20. Ma noh, selle ma rääkisin ära. Ja siis nad võtsid mu sinna. Ja siis esimese 2 kuud on koha peal õpet. Ja siis olime kaks kuud käisime koolis iga päev, kas oligi äkki kas 6 päeva nädalas või 7 päeva nädalas, see on nagu hullult karmil nagu pikad päevad ja siis ma jõudsin lennata sinna juurde 3 kuud ja siis peale 1 kuud lendamist ma kirjutasin päevikusse tehtud, igav, mis nüüd ja siis ma tulin teistpidi trillalla trullalla sealt tagasi, sest ma sain aru, et see ei ole ikkagi see, mida ma olen elus nagu ette nähtud tegema, polnud minu teema, aga jaa, okei, me keerutame erinevate asjade kallal. Eks siis on täpselt see koht, et kus ma tegelikult üritasin ise enda eest ära joosta ja siis mullest juurdes ma seisan seal Eiffeli torni all, vahin seda raudkolakat, täislaks trepekas niimoodi. Ma ütlen nagu mingi, aga inimesed ütlesid, et siin on mingi armastuse tunne ja siin pidi nagu hea olema. Kuidagi ei lähe üldse paremaks. Okei, võibolla lihtsalt Pariisi mõju mulle. Lähme proovime Londonit. Okei, Big Ben. Mitte midagi ei muutu. Okei, okay, Sydney, ooperimaja. Nüüd. Kuule, ikka on siit olla. Okei, okay, fine. Bangkok. Mingi kanuuga seal kuskil mingisuguste nende kanalite peal. Järgmine, et ma saan aru, mingi Marokko tänaval seistes nagu lihtsalt, et kuule ükskõik, kui palju ma neid asukohti vahetan, et ma ei pääse sellest, et mina olen ikka sama. Mingi jama on. Ja siis, et ikka seest katki. Et ikka seest katki, jah. Ja siis see nagu olukord, kui ma peale seda Bahreinist tagasi tulin, siis oh my god, sa tahtsid küsida, mis läks pekki või? Mul praegu hakkab meelde tulema, oota, selle lool on veel üks väike detail, mis ma ära unustasin, oled valmis või? Okei, okay. Pekki läks see, oota, ma ei saa öelda. Pekki läks see, et see mees vaata, kes tolle hetkel esindas siis seda teist poolt selles mängus. Kokkulahku mängus, kus me üksteisest üle ei saanud, aga samas koos ka ei suutnud olla. Vaat see trikk, kuidas ta mu Eestisse tagasi sai, on ja, oli see, et ta palus mind oma naiseks. Jah. Kuu aega hiljem ütles, et tipu, ma ei arvanud, et see meil nii tõsiseks läheb. Aga ta tahtis sind Eestisse, siis Eestis palus sind, ta läks Eestisse tagasi. Ma läksin Eestisse tagasi selle teadmisega, et me abiellume. Ja kuu aega hiljem teetis mu maha. Aga miks sa tahtsid, miks sa olid nõus, miks sa jah ütlesid? Kuule, ma olin midani sees sellest mehes, selles mõttes, et, nagu, et nagu, come on, nagu see, kogu see lahkuminek ja kõik oli tulnud üldse niimoodi, et, nagu, et me kumbki tegelikult polnud üksteisest üle, me lihtsalt ei osanud suhteid hoida, me ei osanud oma kirega hakkama saada ja see on nii klassika, vaata, nagu me tegelikult ei õpetata ju mitte midagi, meil ei õpetata inimsuhteid, meil ei õpetata iseenese juhtimist, meil ei õpetata nagu mitte midagi sellist, mis tegelikult elus nagu meid kandma hakkab. Kui see koolisüsteemist välja tuleb, siis enese juhtimise protsess on täiesti puudulik. Ja siis selle võrra nagu meie oma nende puudulike teadmistega olime oma suhte väga ilusti pekki keeranud. Üksteisest me üle ei osanud saada ja noh, ega tema ka pahatahtlik olnud, kui ta mulle selle abielu ettepaneku tegi. Aga see on nii huvitav. Ma olen istunud siin teiega vähemalt nagu, noh, me istusime natukene enne salvestust ka. Mm. Ja mul ei tulnud meelde, et mul läks pekki see, et mul paluti abielluda ja siis öeldi, et tegelikult see pole päris, see tegelikult vist läks suht pekki sellel hetkel, nagu mul läks 5 aastat, et üle saada, aga ma olin ära unustanud. Sa oled üle saanud. Ma arvan, et mul on nii paljud sellised asjad, millest ma olen tänaseks päevaks niimoodi üle saanud, et lihtsalt lampi nagu võib meelde tulla, et aah jaa, see oli ka. Aga mis oma eluga nagu peal hakkasid, sa tulid seal tagasi, siis jäeti maha sind. Ma istusin kodus ja olin deprekas, mul oli siuke projekt. Ah, siuke projekt oli. Jah. Ma elasin Pelgulinnas ühes korteris, kus ei olnud kööki ja ei olnud tussi ja siis oli ainult tuba ja siis oli koridoris kuivkäimla. Eriti hea on nagu talvel siuke -20 ja 10. Et kus naks ja naks pepu jääb niimoodi sinna kinni. Ja siis elasin seal ja siis põhimõtteliselt, mis ma tegin? Ma üritasin ennast kuidagi kokku võtta, aga ma ei suutnud ja siis ma lihtsalt kuude kaupa istusin kodus ja nutsin. Aga mul oli kamin ja siis ma hakkasin kirjutama ja ma kirjutasin ja põletasin ja ma kirjutasin ja põletasin ja ma kirjutasin ja põletasin. Ja sealt tekis üks minu esimesi siukseid enesearengu protsesse, mis tänaseks päevaks on nagu väga paljusid inimesi suutnud aidata, mille nimi on tuletrikk. Et siis ma kirjutasin ennast mingis mõttes seal teprekast uuesti välja ja ma tegelikult sain ühe sellise kogemuse veel juurde, et üks hea sõber,
kes tollel hetkel minu tutvusringis oli, oli hakanud tegelema ja reikiga. Mm. Ja siis ta pakkus mulle, et kuule, ma näen, et sa oled nagu päris pekkis omadega, et äkki sa tahab, ma tulen, teen sulle väikse sessiooni või midagi. Ja ma olen hästi tänulik talle, sest et tema see kogemus, minu kogemus jõuda energiatööni lükkas tegelikult asjad uuel kujul käima, sest ma küsisin enda käest, et nagu, et kuidas see saab olla võimalik, et ma olen nagu, ma tean, et ma ei ole võibolla kõige targem, ma olen piisavalt tark. Ma olen kindlasti peale hakkaja, mul on julgus tegutseda, mul on väga palju energiat. Kuidas see võimalik on, et ma olen nagu suutnud oma elu nii pekki keerata? Et mis on jäetud mulle rääkimata või mis on nagu jäetud mulle õpetamata? Ja siis, kui ma jõudsin energiamaailmani, siis äkki mul oli niimoodi, et oota. Siis ta tahad öelda, et me ei olegi lihtsalt nagu mingi lihast ja luust, mingi kapid, kes kõnivad ringi siin nagu, et nagu, mis sa siis on, mida ma kogen, mida ma tunnen, nagu mingi appi, nüüd läheb keha kuumaks, oo, nüüd läheb külmaks, aa, siit suriseb, on ju, oo, mis asi see siin on, ja. Ja see äratas minu huvi nagu sellise vaimse maailma vastu ja äratas minu sisemise ärkamisprotsessi, sest et sealt edasi hakkasid asjad nagu suht kiiresti üles mäge liikuma. Ma sattusin, jah, enesearengu rajale. Ja see vist oli see, mis pööras lõppkokkuvõttes kõik ümber teist pidi, sest ma võtsin lõppkokkuvõttes. Ma sain kätte selle ühe valemi, mille... Jah, enne seda ma olin ohver. Maailm juhtus minuga. Miks mu isa tegi muga nii? Miks maailm on minuga ülekohtune? Miks finantsid ei jookse? Miks ülemus on nõme? Miks see boyfriend on tobe? Ma istusin kohvikus ja rääksin sõbrannaga sellest, kui nõme mu boyfriend on ja mida rohkem ma sõbrannaga rääksin sellest, kui nõme mu boyfriend on, seda nõmemaks mu boyfriend läks. Siis ma rääksin sellest, kuidas mu töökohti meeldi mulle, siis ma võtsin, et vaheti ole, ma vahetan selle töökoha välja ja siis iga järgmine post, kelle ma sain, oli hullem kui eelmine. Siis ma lihtsalt ei saanud aru. Nagu mis värk on nagu. Mm. Ja siis tuli äkki see energiamaailm sisse ja ma jõudsin sealt külgetõmba seaduse teooriani ja nägin filmis Saladus, The Secret. Ja siis ma vaatasin seda nagu silmad pärani peas ja ma olen ma tein nagu mingi, oota mis asja, nagu see ongi kogu valemba. Et kõik on energia ja see, millele ma tähelepanu annan, see saab energiat ja siis see kasvab. Oota, sa tahad öelda, et probleeme ei saa lahendada probleemidest rääkides vä? Ah! Mida? Mida ma olin kogu elu teinud? Ma olin olnud üks hullemad sorti analüütik kuubis, nagu, kes ainult analüüsis probleeme. Mul oli aga nagu... sa analüüsisid probleeme või sa ainult vingusid? Ma ikka analüüsisin, siis okay. mul oli siuke kõva masinavärk siin taga nagu, ja kuna ma olin väitlemisega tegelenud, siis sellel hetkel nagu, mul oli nagu hästi selline argumenteerimine ja need asjad olid nagu hästi minu sellised nagu, ma nagu sõnud mõttes nagu urgitsasin probleemide kollal nagu, et aga mina mõtlen nii ja tema mõtleb nii ja mina teen nii ja tema teeb nii ja... Et see ei ole, et see on nagu halb. Probleeme analüüsida on see nüüd hea mõte. Või ei? Lalalalalalala. Nii. Nii ja no. Nii. Nii. Räägi nüüd, kuidas on. Klassikalises mõttes ebateadlikult probleemi analüüsimine. Ebateadlikult. Vaata, sa saad probleemi analüüsida kahe koha pealt. Teadlikult ja ebateadlikult. Mm-hmm. Mis on nende kahe vahe? Kui sa ebateadlikult, siis sa samastud oma mõtetega. Ja sa arvad, et sa oled sinu mõtted ja sinu tunded. Ja sel juhul, kui sa keerutad oma shitas, siis ükskõik, kui palju sa keerutad, arvates, et sina ise oled see, mida sa analüüsid, sa elusi taha seda ära anda. Sest, ma ei saa aru. Toh mingi näide. Sul on mingi olukord. No toh, võtame mingi konkreetse olukord. No võtame kohe, mõtleme midagi välja. Toi, aga anna mulle mingi probleem. Probleem. Mm-hmm. Ja, no mida sa analüüsid? Ja, mingi välja kutsu. Ma kohe annan, aga ma tahan midagi välja tuua. Nagu, minu meelest nagu, kats sa peaksid ka anna probleemi. Ei, kutsu okay. Tannud probleeme. Ei, sa annad küll kogu probleeme. Ei, aga anna nagu oma hingest päriselt probleem. Ma olen jumal palju probleeme antsin. Mul on tunne, et ma olen rohkem probleem annud kui sina. Okei, võtame uuesti. See tegelikult ei ole nii keeruline. Ei, oota, meil on nüüd see... Kas sa saad probleem anda või anna mine?
No, siin on probleem . Sa ei tahanud või ? Nad , vaata nüüd kõrvalt , vaadake nüüd kuulajad , vaadake kõrvalt . Vaadake nüüd , kui tõsiselt nad võtavad seda , kes annab probleemi . Sest nad usuvad , et see probleem defineerib nende eneseväärtust ja kui nad ütleksid välja , et neil on selline probleem , siis tuleb välja , et me saame teada kõik nende mustapesu , mida nad üritavad meeleheitlikult maailmast varjata . ma ei ole teinud päris nii . nii on , eks me oleme päris palju rääkinud siin enda väljakutsetest ja pekkiminekutest ja probleemidest päris . Lähme alguse juurde tagasi , sa küsisid , miks on , kas probleeme ei või analüüsida . Kui sa analüüsid probleemi , siis mis pilti sa peas hoiad ? No ma mõtlen selle probleemi peale , et näed , mul on see probleem , onju , aga miks ta nüüd nii on , et miks ma teen kogu aeg niimoodi , onju . miks ma juhin , et näiteks väga suur probleem mul on minu päeva juhtimine nagu näiteks praegu tööl , eks ole . et nii raske on hoida ennast täpselt nagu selles plaanis nii-öelda , nagu ma tahan . Väga hea , super hea näide . Nüüd senikaua , kuni sul on lugu , et huvitav , miks ma nii teen ja mul on nii raske hoida ennast sellel rajal . siis iga sinu lause on tellimus universumile . saada kogeda seda , millest sa rääkisid , mida enamik inimesi ei mõista ja ei tea . seega iga kord , kui sa ütled , mul on nii raske hoida oma loost sellest plaanist kinni , siis sa iga kord tellid uuesti selle kogemuse , et mul on nii raske hoida sellest plaanist kinni . ja siis sa elad seda veel kord läbi ja siis sa saad tõestuse , et sul on nii raske hoida oma plaanist kinni ja issand jumal , miks ma ikka ei suuda sellest plaanist kinni hoida . ja mida rohkem ma proovin sellest plaanist kinni hoida , seda hullemini ma nagu sellest nagu ja mida rohkem ma mõtlen selle peale , seda hullemaks see läheb . ja siis sa põhimõtteliselt tekitad allakäiguspiraali , sest ainus asi , mida sa tegelikult nagu , millele sa oma meele häälestad , on see , et ma ei suuda oma plaanist kinni hoida . seega tegelik probleemi lahendamine käib niimoodi , et sa pead vaatama peale sellele , mida sa koged ja leidma üles sellest asjast , mida sa ei taha kogeda . ja siis küsid , et aga kui ma seda ei taha , siis mida ma tahan ? ma ei taha kogeda näiteks seda , et kui ma istun näiteks pärast tööpäeva või noh , tegelikult see üldse nagu see ei ole ainult töö ajal nagu lihtsalt üldse ma nagu tunnen , et ma ei suuda oma plaanidest nagu kinni pidada näiteks onju , eks ole , okei , aga võtame kasvõi töö onju , kui ma istun nüüd õhtul nagu pärast tööd nagu lähen koju , mõnikord ma ei tahagi nagu koju minna , sest ma ei ole rahul , vaata noh , et kurat , et jälle see päev on läinud nii , ühesõnaga . Ja nüüd vaata veel , mis on veel , veel üks geniaalne asi , millest ei räägita . me jookseme enamus ajast alateadvuse peal . Seda sa oled enam-vähem tõenäoliselt kuulnud või ei ole ? Jaa , olen küll . Oled ? No 90% ajast juhib sinu tegevust alateadvus . Nüüd alateadvuse programmid on kujundanud , kes või mis ? elukogemus , lugemus , elusuhtumine . klassikalises mõttes lapsepõlv . jaa , lapsepõlv ka , jaa . kuni teise eluaastani polnud sul mitte ühtegi filtrit . Kuni teise eluaastani polnud sul mitte ühtegi filtrit . kõik läks sisse , mis su keskkonnas oli . ka see , mis oli raseduse perioodil , kui sa alles ema kõhus olid , kõik läks üks-ühele sisse . see on see , kus sa saad esmase koodi sellest , mis sa arvad , et elu on . nüüd järgmisena kaheselt tekib esimene filter , järgmine filter tekib kuueselt , kus lapsed hakkavad küsima rohkem nagu seda , et miks ja 12-selt nad jõuavad alles sellesse kohta , kus nad tegelikult on võimelised valima , mida nad ise elust arvavad . esimesed 12 aastat võtsid sa sisse kõik , mis su keskkonnas on . nüüd jama selle juures on see , et kui sa saad 12 või õigemini võtame isegi varasemalt , kui sa said 6 ja sul hakkab tekkima esmane valikuvõime teadliku teadlusega provokeerida , mis läheb alateadvusesse . noh , kuidas kutsusid teda , kats või ? ahah , okei okay. , kats . tuli keegi õpetaja sulle juurde ja ütles sulle nagu , läksid kooli ja siis pani sul käe õla peale , patsutas sind ja ütles sulle , et kats , palju õnne , sa oled nüüd 6 , sa võid nüüd ise mõelda . kindlasti mitte . Või tulid nad , ütlesid sulle , et nüüd sa tulid kooli ja nüüd sa hakkad tegema nii , nagu meie sulle ütleme . jah . ja see on kogu ühiskond . ehk siis tegelikult me ei aktiveeri oma valikuvõimet . ja kõik läheb jätkuvalt sisse . ja osadel inimestel on see lugu , et nad on täiskasvanud ja nad ikka veel ei ole aktiveerinud oma teadlikku teadust , mis suudab valida , mis nende pähe sisse kukub . nagu lihtsalt kõik väljapoolt läbi viie meele . Kõik , mida sa näed , mida sa kuuled , mida sa haistad , maitsed , tajud ja pluss energiaväljad , kõik jookseb sisse sinu alateadvusesse , kui sa ei kasuta teadlikku filtrit seal vahel , et millele sa keskendud . ja nüüd , kui sina arvad , et see sinu nagu mitte plaanist kinnipidamine on hullult isiklik probleem , siis tõenäoliselt ei ole . aga kuidas ? sest tõenäosus on , et sa oled seda kuskilt õppinud . What ? jah . Kuskil oli keegi sinu keskkonnas , kes oli pidevalt rahulolematu ja kes ei suutnud hoida plaanidest kinni . nüüd on küsimus , kas see oli pigem sinu ema või pigem sinu isa ?
kusjuures ma nagu ütleks, et ma olen täielik vastand oma... Aaaah, wow, sest mu vanemad on mega ratsionaalsed ja nad teevad alati kõik ära, mis nad nagu... Ega nagu, see on nii lahe ju. Nagu näiteks üks asi, mida ma oma isa juures on alati nagu väga hindanud, ongi see, et lihtsalt nagu... Ta just teeb nimelt. Nii palju just ja teeb kõik asjad just ära nimelt. Ja ta on just nagu nii tark aga mis ja ema juhtus, ka mõlemad. Just, mis juhtus sellel hetkel sinuga lapsena oli see, et seda nende ära tegemist ja seda nende täpsust ja seda nende plaanist kinni pidamist oli nii palju, et mingil hetkel... vaatame nüüd, püsi nüüd. Mine metsa, ma... okei, nii taida. Ma võin metsa ka minna, täitsa pekis saade, lahme metsa. Ei pärast saadet, et minna metsa, praegu ole siin. Kas Mihkel viskas just oma prillid eest ära? Ja, see on nüüd things are getting serious. Nii. Nii, ma pann prillid. Kõik hästi, sa võid olla ilma, see on okei. Ei, ma olen juba valmis. Vaata. Me arvame, et me oleme nagu hullult teadlikud nagu selle suhtes, et kuidas me käitume. Mm-hmm. 90% ajast sa käitub programmide peal. Mm-hmm. Aga ma suutan neid programme mõjutada? Ja ainult siis, kui sul on teadlikust, et sa suudad üldse märgata, et see on programm. Ja see on see koht, kus tuleb vahe sisse, et kas ma keerutan selle programmi sees uskudes, et mina olen minu mõtted ja tunded. Sina võtad näiteks praegu seda hilinemist või seda mitte hilinemist isegi, aga kuidas sa seda nimetasid? Plaanist mitte kinni pidamist. Sa võtad seda nii isiklikult, et sa arvad, et nagu, aga mul ongi selline värk, nagu, et appi, et, nagu, et ma ei suuda kinni pidada ja mis mul viga on? Yeah. Sul ei ole mitte midagi viga. Sul lihtsalt alateaduses halvasti programmeeritud koht. Aga millal see halvasti programmeerimine siis võis toimuda? Enamasti ei ole niivõrd oluline see, et me suudaks tuvastada täpselt, kus see vale programm tuleb. Mm-hmm. Aga kui sa natukene kaevaksid niimoodi, et ma saan sulle nagu ruumi hoida, nagu coaching sessioonidel või tervendussessioonidel ma teen, siis sellel hetkel me tõenäoliselt leiame ülesse, kus see tuleb. Aga klassikalises mõttes selleks, et enesega tööd teha ja ennast toetada, me ei pea teadma, kust me programmi kõik pärit on. Sest et nagu, no sorry, meil on kogu elukohta mingi kood, mingisugune arusaamine, mida ma arvame elust, me ei suuda tuvastada kõiki neid asju ja meil ei ole ka vaja seda, sest mõttes, et alateadvuse ümber tegemisega on siuke lugu. Kui sa hakkad sa otsima neid vigu, siis esimese hooga inimesed ütlevad, et minul ei ole midagi. Ja siis, kui neil hakkavad neid traumat seal välja kargama, ja, siis on nagu, et ai, ja siis neil on, et väga hea, okei, kui ma nüüd terve oma alateadvuse puhtaks teen, siis must saab õige, äge, lahe, tervenenud, teadlik, edukas inimene. Ja siis nad sukkelduvad alateadusesse. Aga mul on sulle üks uudis. Alateadus on lõputu. Ehk siis mida rohkem sa kaevad seal, seda rohkem probleemi sa leiad. Sest et see programmeering on lõputu. Selles mõttes, et me kasutame oma ajus nagu reaalselt nagu nii väikest osa nagu ajumahtu. Enamik jookseb kuskil mingisugustes automaatprogrammides. Seega kui sa mõtled, et sa lahendad ära probleemi sellega, et sa kaevad oma alateadusest välja kõik need probleemse kohad, siis sa uppud endasse probleemisesse ära nii, et sa pärast enam ei tea ka nagu, kes sa ise oled. Seega, olulisem on see koht, et sa ei pea teadma, kust täpselt sa selle programmi said. Sul on väike aimdus. Okei, mu vanemad tegid seda hullult nagu hästi. Ja ma olen... Yeah. Ja see oli nagu lahe. See on nagu... Ma mõtlengi, et nagu, miks ma peaks vastanduma sellele. See on ju nii cool. Ja, aga see võis tekitada olukorra, kus... Ma vaatan siin praegu, on ju? Ma korra tajun lihtsalt. Okei. See võis tekitada olukorra, kus sina lapsena ei suutnud vastata sellele standardile, mis neil oli. Jaa. Ja see võis tekitada selle... Ma olen täiega must lammas, me peres kõik on kõrgharidusega ja mingi doktorid ja mis iganes. Ja siis isegi, kui sa sisemiselt arvad, et ma tahan hullult olla nende moodi, siis tegelikult sisemas oli see haav, et miks ma ei vea välja ja siis sa valisid teise tee. Ma pole, ma olen siis teissugune. Ja nüüd on, see koht... Ma ei mäletad, maks valid. aga sa ei valigi teadlikult. See ei ole teadlik valik. Ja. Meil kellelgi ei ole. Ja siis järgmine asi, mis juhtub, on see, et sa lähed selle teist rada ja see on kõikide eluvaldkondadega, kõikide harjumustega, kõikide teemadega, mida iganes, kuidas sa riided valid, kui palju sa meikinäkku paned või pane, kui sa naine oled näiteks, kui palju sa üldse nagu, ma ei tea, õues liigud, kas sa üldse liigud õues, on perekondasid, kes on iga nädalavahetus metsas, on teisikas ja saa oma korteri uksest kunagi välja, see on nagu kõik eluvaldkonnad on meil programmeeritud mingisuguse kogemuse pealt. Ja nüüd on lihtsalt küsimus selles, et see miski, mis ma üles korjasin, kui sa rääkisid sellest, et sa ei pea kinni oma plaanidest, oli frustratsioon. Mm-hmm. Täiega frustreeriv on. Kus sa seda tunnet varem kogeda oled saanud?
palju minu meelest . Ja mis on esimesed kogemused , mis olid niisugused sellised kohad , kus sa üles kasvades tundsid , et see on täiega frustreeriv ? No kool , kool täiega . Tadaa ! Here we go ! Sa läksid kooli , sa said kogemuse frustratsioonist . Nüüd , alateaduse programmeering käib läbi kahe asja . Läbi korduse ja emotsiooni . Ma küsin su käest lihtsalt missuguseid pesupulbreid reklaamiti 90-ndatel ? 90-ndatel või ? Oh, üldse mingid 2000-ndad , mis iganes , ma ei tea praegu , aga , aga mingi . Tide . Tide . Tide on olnud , homo oli ka , mingi homo , sellise homo nali , homo . väga hea , nii , okei , aga millega nõusid pesti ? Ma nagu , mul tuleb lihtsalt feeri pähe . just nii , aga kust sa võtad selle ? Sa võtad selle kust praegu ? Telekast nägin . Alateadvusest võtsid , aga miks ta mäletab ? Kui oleks olnud ükskord reklaam sellest feerist . Kas sa siis mäletaksid ? ei . miks nad lasevad sulle ühte ja sama reklaami , isegi kui see on maailma kõige jaburam reklaam , iga kord , kui see tuleb , sul on niuke oksa maikse suus , et oh my god . ja noh , tänapäeval väga paljud noored enam ei oma üldse telekat , mina olen elanud telekata . Nagu ma siinkohal kommenteeriks , et see on nagu , ma natukese ütleks , et mul on tunne , et nagu ma olen ise samas roolis , et päris paljud noored nagu kõvatavad sellega , et ah  ma ei tarbi reklaami , mul ei olegi üldse telekat enam , aga nüüd samas , kui mõtlen , ma olen Facebookis , Youtube'is , Ninegagis , mingites muudes lehtedes rohkem , kui ma seal telekas kunagi üldse olen . just , aga see on täpselt . see on lihtsalt nagu , see ei ole mingi kõvatamise asi , et meil telekat ei ole , sest me oleme lihtsalt nägupidi telefonis . jaa , täiega nõus , aga see ongi see koht , et nagu mis vahe on telekal ja Facebookil näiteks minu jaoks on see , et Facebookis mina saan kontrollida , mis minu uudistevoos toimub . noh . No, aa, ma ikka vaidleks väga vastu . tead või , minul on , okei , me läksime teise teemasse . mul on jumala karmid reeglid . ma viskan Facebookis reaalselt kogu aeg asju välja , mis annavad mulle negatiivset infot . okei , no selles mõttes no, , et kui sa nagu ikka tõesti igapäevaselt sellega töötad muudkui , aga nagu kogu internet , kogu see , see algoritmid , mis seal taga on , nad nagu kogu aeg loevad , loevad loevadki, seda . aga kui sa aga oled hääl . aga nad pakuvadki sulle seda reklaami , mis . mida sa tarbid . ja mida sa tarbid . just , ja selle võrra nagu meil seal on suurem kontroll selle üle , aga see toitub , töötab ainult siis , kui sul on piisavalt julgust . aga teistpidi too nagu meil on suurem kontroll valida võib-olla nagu , mida me tahame näha , mida me ei taha näha , aga samas manipulatsioon meie üle on veel tugevam . absoluutselt . sest me võrra... valime endale sobivaid asju . ja me ei tea üldse , mis väljapool toimub . absoluutselt , aga lähme tagasi selle juurde , miks nad , see on täiega õige teema , see on täiega õige teema , me oleme tegelikult infosõjas praegu . ma totaalselt infosõjas , ma olen täiega nõus sinuga . aga mis sealt välja tuleb , on see , et laias laastus , miks meile söödetakse üht ja sama asja söögi alla söögi peale . no ikka , et nagu noh , et programmeeruks alateadvusesse . just nimelt . no mis laul , mingi karglas parandab , karglas paigaldab . no täpselt . see on haige . kust see tuleb ? ja see tuleb sellest , et seda on nii palju korratud . ja nüüd on niimoodi , et meie alateadvus kujunebki niimoodi . meie alateadvus kujuneb niimoodi , et me saame teatud kogemused kordusena ja teine asi , mis meie alateadvust kujundab , on tugev emotsioon . ehk siis , kui midagi juhtus ja sellega käis nagu emotsionaalne pauk , kaasas , siis see läks momentaalselt järeldusena nagu kogemusena niimoodi su süsteemi sisse , sest me oleme üles ehitatud sellele , et jääda ellu . seega , kui mind jäetakse näiteks maha lambi hetkel , siis sellel hetkel mul on nagu kogu elu jäi seisma ja ma tegin järeldused sellest , et ma ei tea , armastus ei ole turvaline , mehi ei saa usaldada , ma ei tea , mis iganes muid asju seal on ja . või et näiteks , et kui kellelgi on olnud näiteks autoõnnetus või mis iganes , et need on hästi sellised nagu , või keegi sai telefonikõne , milles oli nagu halvad uudised . et noh , need asjad mõjutavad meie elu ja see on see koht , kuhu jääb nagu meist väga suur osa nagu jääb kinni sellesse hetke emotsiooni . nüüd sinus sellel hetkel , kui sa rääkisid sellest frustratsioonist peale päeva suhtes , tuli ülesse see emotsioon , kui ma sind jälgisin , tuli ülesse see emotsioon sellest , et nagu , et , nagu , et miks ma ei suuda ? tuleb järgmine alateaduse trikk . oled valmis või ? vaatame , kuidas teil ajud siin kärsevad kahekesi . iga emotsioon on keemiline komponent meie kehas . meil on väike keemiatehas ja see keemiatehas vajab nagu laias laastus su keha vajab seda , et su keemiatehas toodaks sulle sedasama ainet uuesti ja uuesti . seega , kui me oleme alateadlikult programmeeritud teatud kogemustesse sisse , siis me isegi ei tea , et me oleme sõltuvuses halbadest emotsioonidest ja negatiivsetest kogemustest . no , et see , et
mingisse suhtesse, kus on sul saada õiget tegelt, on ju? Oh jaa, ja. Naised, kes on suhetes, millest peaks ammu juba väljastuma. Mehed ka, aga naistel on see veel suurem teema, nagu see turvatunde küljes, nagu ei suuda üldse enam näha, et välja pole on ka maailm. Aga sa võib tõid siin nagu, okei, aga nagu minust veel läheb oma vahel nagu vastus, et sa ütlesid just, et kõik on me oleme sõltuvuses sellest negatiivsest emotsioonist just. Mm-hmm. Aga nüüd selle naiste puhul sa tõid välja, et just kui nad hoiavad kinni sest turvatundest, aga see turvatunne on just kui siis see positiivne emotsioon, mida nad proovivad ikka leida sellest tundes, sellest suhtest siis näiteks. Ei, see või sa oledki sõltuvuses sellest nendest halbadest. Kui me räägime sõltuvuses, siis vahet, sõltuvuste puhul ei ole küsimus, kas on hea või halb. Sõltuvuse puhul on lihtsalt see koht, et me oleme nagu sõltuvuses teatud kogemusest. Mida me kogeme uuesti ja uuesti. Aru saamata, miks ma lähen selle sama asja juurde tagasi. Ma söön šokolaadi, mul hakkab paha. Ja siis ma lähen söön jälle šokolaadi. Mis mul viga on? Aga ma olen sõltuvuses sellest keemilisest komponentist, kuidas mul pärast on rõve ja paha ja ma annan endale pähe. Kui ma olen endale palju pähe andnud, siis ma vajan seda pähe andmist sama palju nagu mitte pähe andmist. Ja selle kohta sa tahad rohkem informatsiooni. Võtta selline film nagu What the Bleep Do We Know? Jesus Christ. Palju õnne. Tere tulemast. Ma ei taha olla sõltuvuses need negatiivsetest emotsioonidest. Aga tead, ma ütlen sulle ausalt. Nii, las nüüd toksi. Kas sa enne seda ei olnud aus või? Ma olen alati aus. Välja arutud siis, kui ma ei ole. Ona hea. Kuule, tead, mul oli täiega probleem. Ma olin eluaeg liiga aus ja siis Kaido kõrval ma nüüd lõpuks olen enam vähem õppinud valetama. Aga miks see aga Kaido rivitab selle peale ja ütleb, et ta naerab, noh vabandust, mitte ei rivita, aga naerab selle peale ja ütleb, et alles kaks aastat tagasi ütles, et noh, musi, valetas mulle midagi, siis ma ikka ei saanud mitte millegi hakkama. Aga jah, mul on tegelikult kogu elu olnud probleem, et ma olen liiga aus. Nii et sellepärast ma olen hullult uhke, kui ma nüüdseks olen jõudnud nagu nii kaugele, et ma mõne koha peal suudan mõne valge valega hakkama saada, siis see on nagu hull saavutus. No mõnikord... Nii maitsev toit veel heita. Ja, mõnikord lihtsalt on vaja, et sa oskaksid olla viisakam, kui vaja on. Ja. Aga lähme tagasi. Nii. Hinga nüüd korra. Vaata nüüd seda frustratsiooni, mis sul tekib selle informatsiooni peale. Ja siis mulle tekib küsimus, et mis sul tekib, mis sinust juhtub, kui sa sellest kõigest praegu teadlikuks saad? No ma hakkasin mõtlema, et ma... No, esimest, et kõik, mis sa räägid, ei ole ka ju täiesti uus mul, eks ole, et ma midagi ma olen lugenud ka, et mul tekis jällegi nagu see mõte või siis esimest korda ma ei tea, et kurat, ma pean ikka positiivsele keskenduma ja mõtlema sellele, mida ma tahan päeva lõpus tunda, mitte sellele, et nagu, või no mitte see, et ma lihtsalt tunnen seda tohin, halba. Ja kas ma tohin siin midagi näidata sulle veel? Sa tohid kõike näidata. Ma näitan sulle, on täiega kõike. Aga... Absoluutselt, go crazy. Here we go, baby. Kas see, et sa oled harjunud analüüsima probleemi, on lihtsalt üks programm, sest meie koolisüsteem on üles ehitatud millele? Sa tegid töö, sa andsid selle sisse, sul oli 95% õiga, sa tuli tagasi. Millele oli keskendatud? Need punased ringid nende mm-hmm. kohtade peal, mis oli 5% valesti. Mm-hmm. Me oleme programmeeritud juba koolisüsteemist alates keskenduma vigade parandusele ja vigade üles otsimisele. Ja sa ei tohi tunda ennast hästi. Selles mõttes, et nagu kogu süsteem on üles ehitatud sellele, et olla süsteemi järgija ja süsteemi korralik ja kuulekas. Nagu selline, nagu kogu süsteem on üles ehitatud sellele, et põhimõtteliselt sa arvad, et sa lähed kooli ja sa õpid, aga tegelikult sa õpid rohkem seda, et sa pead käima mööda nööri, kui mm-hmm. et sa õpid seda ainet. Ja see on karm. Ja selle taust on veel karmim, selles mõttes, et koolisüsteem on tegelikult loodud üle 100 aasta tagasi. Ja selle, kas sa tead, mis selle eesmärk oli? Töölisklassi ehitada. Aga see mõttes, nagu, no, mis ma tahan korra nagu vahel see, et see, kuidas nagu koolisüsteem üles ehitada on, see on nagu jah, halb ja üliiganend. Ja no, me oleme katsiga siin rääkinud, no, me oleme mega kooli vastad. Aga põhimõtteliselt see, et me õpetame seal geograafiat ja bioloogiat, iseenest minu mõttes on mega hea, sest mega suur probleem tänasel päeval on ka see, et inimesed lihtsalt fucking ei tea geograafiat ja bioloogiat ja sellepärast nad on nii lollid. Aga võibolla probleem ongi sellepärast, et koolisüsteem on lihtsalt nii halb, see ei suuda edasi kui, antada. Vaata, see, vaata nagu noh, õppimisel ja õpetamisel on suur vahe. Ja kindlasti, jah. Ja loomupäraselt tegelikult me kõik oleme mega uudishimulikud. Mm-hmm. Lapsed on mega mm-hmm. uudishimulikud. Mm-hmm. Sa lihtsalt ei suuda ära vastata enne kooli. Sa ei suuda ära vastata kõikidele nendele küsimustele, mida nad suudavad küsida. Mis juhtub koolis? Miks nad siis enam ei küsi seda kõike? Eks kui me laseksime lastel loomupäraselt minna oma huvide järgi, siis need, kelle elu teeb ja piima neid,
kelle hingekutse ongi kokku puutuda selle geograafia ja bioloogiaga, need kaevaksid ennast sinna sisse nagu niimoodi, et nad tulevad sul välja selliste geeniustena, et vähe pole. Ehk siis meile kõigile meeldib õppida, aga meile ei meeldi, kui meid surutakse ja meid õpetatakse. Ehk siis meile praegu täiskasvanutena ka, me tegelikult ju oleme kõik vaba õppel. Nagu, aga nüüd, ma ei tea, õhtuks annan sulle ülesande, et Katrin, täna õhtul pead vaatama selle dokumentaalfilmi ja tee mulle selle kohta palun siis kokku võtta essee ja siis kirjalikele vastustele, et mis sa sealt õppisid. Super. Ma saan nagu mida? Nagu, okei, ühe korra teen ära, kaks korda teen ära, peale viiendat dokumentaalfilmi on mul jumalast oksekas. Mm. Ehk siis ma ei taha enam, sest et mulle ei meeldi, et keegi teine kontrollib minu õppeprotsessi. Ja tegelikult on sama nagu ostmise ja müügiga. Et inimesed ütlevad, oh, mulle ei meeldi müük on ja. Aga kõigile meeldib osta. Me tahame osta, meile ei meeldi, kui meile müüakse. Me tahame õppida, aga meile ei meeldi, kui meile surutakse peale. Ja suunama peab ikka ennagi, nagu, sellest ma arvan, et nagu õpetajaid selles mõttes on ikkagi vaja, et neid lapsi peab nagu toetama ja suunama sellel teel, et kui ta lähebki ise nagu seda avastama, keegi peab aitama teda mingil määral, et sa ei saa täiesti ka lasta nagu mingit 11 aastast. See on üks võimalik nagu variant. No, see, ma ei tea, aga see on olemas sellised asjad nagu unschooling ja see on õppevorm, kus laps läheb läbi oma huvi ja juhib ise oma õppeprotsessi. Ja no, Venemaal on väga, see tähendab reaalselt seda, et nagu sa paned tähele, mille poole teda tõmbab. Ei, no jah, okei. Ja siis sa annad talle järjest kätte selle, mille poole teda tõmbab. Ja sa lased sellel hetkel välja kujuneda sellel isiksusel läbi tema enda huvide. Ja kõik need teised asjad saavad ka selgeks, aga mis on põhiline asi, lihtsalt nad ei pruugi saada selgeks sellel hetkel, nagu muidu koolisüsteem ütleks. Sest et ma vaatasin näiteks oma poisse, kui nad olid mingi 10 ja 8, ainus, mida nad teha tahtsid, olid maadelda ja madistada. Mitte kelle, neil ei olnud mitte mingit huvi mingisuguse, ma ei tea, lugemise või kirjutamise vastu. Aga neil mõlemalt tekis see sellel hetkel, kui nad natuke vanemaks said. See tüdruk on 4 ja teda on väga raske eemal hoida pliiatsitest ja paperist. Ehk siis nagu neil, no, neil on tegelikult, igal ühel meil on see oma ajaliin, millal me millel ningi jõuame. Ja meie ühiskond on ära kaotanud selle usalduse, et kui ma lasen hingel ennast vabalt ise juhtida ja ma toetan teda, siis ta jõuab õigesse kohta välja. Siis me kardame, et äkki ei jõua. Ja meil ei ole seda kogemust enam. Sellepärast, sinu lapsed on, mõlemad, kõik on koduõppel, eks ole? Minu lapsed on koduõppel. Yeah. Lastaias käisid, aga Waldorf lastajal. Esimene laps käis ühe aastaga Waldorf koolis, aga peale ühte aastat me võtsime ta koduõppele. Aga kui palju, nagu võibolla, nagu enne see teema, ma enne rääksime. Mulle meeldib see, kuidas teiega ei ole võimalik otsi kokku panna. Ei ole. Sorry kuulaja, nagu ma tean, et kui ma oma videosid teen, siis mul on niimoodi, et kui ma teen 74 otsa lahti, siis nagu pärast video lõpuks mul on 74 otsa kokku kabandud, aga no põhimõtteliselt vaadake, siis ma ei tea, kuskilt mujalt. Siin ei ole mingi otsade kokku tõmbamist. Kus tuleb kõikidele asjadele seletused. Kuidu, mis see keemia tehasest sai, oota, mis see alateaduse programmeerim, kus sai, oota, vahet ei ole. Nii, räägime koolisüsteemist. Aga selles mõttes, et see nõuab ikkagi mega palju tähelepanu siis sinult, kui sa 3 last korraga homeschoolid. Kuidas sa seda teed? Vastupidi. Ma lasen neil hästi palju ennast ise juhtida ja ma jälgin trende. Mis see nagu tähendab ise reaalselt nagu juhtida? Sellemast, ma olen sinuga mul nagu selles mõttes peaaegu kõigega. Keskmine kutt on täielik tantsumaniak nagu. Lihtsalt täielik tantsumaniak nagu, see on tema teema ja nagu, mis tähendab seda, et ma mingi hetk hakkasin avastama, et ta nagu, noh, vanemad tegid tähelepanekud ja nii edasi, mul oli ma, et kõlgast pätte tähele, et Tristan tantsib kogu aeg. Ja siis nüüdseks me oleme otsinud talle kõik sellised trennid, mis toetavad tantsimist. Kõige vanem poiss näiteks tõmbab täiega kaardid, ralli, ta on hullult hea selles ja teda tõmbab ka näiteks arvuti, nagu, kuidas ma ütlen, seal on see eraldi spetsiifiline koht, aga ta teab tarkvarast hästi palju. Eks ta teab ta kui tarkvara kõiki mingid nippe ja trikke. See on no, nagu täiega... kas ta nüüd kõiki nippe ja trikke? Oi, Eerom, pane ta kõrvuti mingi iOS-i mingite updateidega, ta räägib sulle kõik trikid ja nippid ära, nagu see on täiesti ajuvaba, mis taseme peal ta on olnud. Ja no, mina õpin tema käest kogu aeg. Nagu. Aga nagu, kui sa jälgid last läbi tema tegevuste, siis seal on mingid asjad, mille peale tal vajub nagu... Miks ma pean seda tegema? Ja meie klassikaline koolisüsteem ütleb, et siis suru läbi. Ja see on nagu, esimene vale programmeering. Nagu, ja siit tuleb edasi nagu elus üldse. Yeah. Siis nagu suru täiega. Yeah. Ja see on esimene vale programmeering. Me ei ole mõeldud siin maa peal ennast läbi surumasest elust.
aga elus on mingeid ju rasked väljakutsed mõnikord. Selles mõttes, et nagu, ma üldse teelegi nagu, ma täiega fiilin seda, mis sa räägid. Aga ma, ei, ma tunnetan siin seda nagu ka toor, kui me Kaidoga oli. Kaido oli nagu mingi, sa võid teha neid asju. Mis ei... ainult meeldivad ma mingi, Kaido, mis kui need nii sitta, sest Kaido, okei, niimoodi lähme tagasi. Ja nüüd on siin see teine. Ka siin, sest miiklit ei olnud eelmine kord vaata. Sa oled täpselt selles samas seisus. Kus mina on? Inimesed need on. Põhimõtteliselt nad ütlevad, et jah, me ütlemegi, elu ei ole mõeldud olema raske. Aga ükski projekt ei saa valmis. Isegi projekt, millest sa väga hoolid, ma ei lihtsalt ei usu. Et sa võtad mingi oma lemmikprojekti ja seal sees ei ole ühtegi rasket kohta, kui sa oled väsinud. Oh, wow. Tahad öelda, kuidas ma teen või? No. Ma teen ainult siis, kui mul on tunne. Kurat. ma teen ainult siis, kui mul on tunne. Oh, see on ja ma teen tunde teema. Järgi. Ja mu tunne juhatab mind alati õigetesse kohtadesse. Kas, ja kui mul on mingi koht... kellegi teisest nagu... Sorry. Ma nüüd... Nii, frustratsioon. Sa ei ole kunagi nagu oma ühegi projektiga näiteks nagu siis, kui ma veel ei osanud ennast armastada, siis... Ei mõtlenud koostöös kellegi teisega. Ma lihtsalt annan ära kõik need osad, mida ma ei taha teha. Te peate õpetama meid ikka. Ma räägin. No. Tulge meie coachingusse, me teeme jumala head asja. Perekond kubrid, ma räägin, noh, lihtsalt. Fenomenaalne. Jah, absoluutselt. Kui sa võtad näiteks kolmese tiimi, nagu meie siin laua taga oleme, ja meil on tööülesanded, siis tihti peale me jagame neid tööülesandeid mõistusest lähtuvalt. Sa tee neid. Okei, okay. Kui mul on raske, okei, okay. Oota, nüüd läheb tiibiks, oota, nüüd läheb vaimsuse maailma ära. Kui mul on raske, siis mu keha ütleb mulle, et ma teen vale asja valel ajal, vales kohas, kuskil on mingi viga. See on minu sisemine kood, mis ütleb, et ma teen valet asja. Kui ma praegu surun ennast tegutsema, aga ma tegelikult peaksin hoopis magama. Kui ma õpin seda sisemist juhatust kuulama, oma hinge ja keelt kuulama, oma seda nagu kõrgemat mina kuulama, siis ma tean, et, nagu, et ma võin magada näiteks nädal aega jutti. Näiteks, niimoodi, et ma selle nädala jooksul ei saa mitte millegiga väga hakkama. Ainus, mida ma teen, on see, et mul on lihtsalt, ma ei saa, mul on mingi lõputu unekas ja ma ei suru ennast sealt välja. Ma reaalselt magan. Oh-oh, ma näen su silmi, sul on nii suure, et sul on ei ole võimalik. Jah, ja, vastutustundetult magan ja üks hetk käib klõps. Ja ma olen täiesti uue koha peal ja mul on mingi selline energiavoog, et nagu hoidkalt ja ma lihtsalt nagu teen kõik maailma asjad ära. Ja ma oskan ajastada oma tegevusi vastavalt oma sisemisele juhatusele natukene nagu kui sa vaatad aasta aegasid on ja no ei ole mõtet võibolla talvel proovida neid seemneid sinna mulle toppida, nad ei lähe. Et siis inimesed on siuksed imelikud vaata, nad on nagu programmeeritud koolist alates selleks. Nad on nagu programmeeritud koolist alates selleks, et me ei kuulanud mitte kunagi oma sisemist juhatust. Meil ei lastud magada hommikul, kui me olime väsinud. Meid suunati magama õhtul, kui me ei tahtnud ja meil oli alles mängu hoog täiega üleval või meil inspiratsioon käis. Ja meid sunniti õppima asju sellel hetkel, kui keegi teine ütles ette, et nüüd õpid geograafiat, nüüd õpid matemaatikat. Aga ma just sain siin geograafiaga praegu järjepeale, ma ei taha praegu Matasse minna. Ma tahaksin nüüd järgmine, ma ei tea, kaks päeva ainult selle geograafiaga tegeleda, sellepärast, et ma sain siit mingi uue, mingisuguse, ma ei tea, maade avastuse, mingisuguse hullu, mingisuguse asja kätte ja nagu mul tõmbab niimoodi, et ma ei saa pidama. Siis mine selle järgi, kuhu su tunne viib sind. Ja kui sa hakkad algul üle minema sellest mõistuse maailmast, kus on nagu raskused on sisse kirjutatud ja sa hakkad minema sellesse tunde maailma ennast armastavasse hoidvasse olekusse, siis see üleminek võib natukene nagu tekitada küsimärke, sest esimene asja on see, et appi, aga siis tähendab, et ma ei saa mitte midagi tehtud. See on see kõige suurem hirb. Mm. Siis see tähendab seda, et ma olen täiesti vastutustundetu ja ma ei teeks enam nagu mitte midagi ja ma ei koristaks mitte kunagi ja ma ei tulekski enam voodist välja, ma ei läheks mitte kunagi trenni ja ma ei vaataks isegi, mis mul lapsed teevad ja nad jääksid igaveseks iPadi. Ei jää. Proovi puhata. Proovid ja puhkasid ja siis nüüd lase lahti ja siis lase veel lahti ja siis lase veel lahti. Järgne, et sa ei suuda. Sa ei jõua seal voodis enam olla. Sa tahad seda välja tulla. Ja sa ei suuda selles olla, et sul on suba sassis. Ja sa koristad hea meelega, sest et sul on palju jõudu, sul on energia jookseb. Ja sa tõstad oma kergusega need lapsed sealt iPadist välja, kes sul võib-olla on mingisugune õhtupoolikul tuli koli, sa oled täiesti väsinud. Kaks varianti. Sa kas oled korralik tubli emme, et sa surud ennast. Nii, pange iPadid ära, ei me ei vaata praegu multikaid, nüüd võtame ennast kokku, nüüd lähme teeme seda, lähme teeme. Ise ole kõrval niimoodi, et silmad vajuvad kinni ja haigutad ja nagu sul on paha olla. Sa õpetad ise oma lastele sellel hetkel, et mine oma keha vastu, mine oma tunde vastu. Ja see on see vale programmeering, mis on kogu ühiskonnas praegu sees. Ja mis praegusel hetkel, ups, tere mikrofon, mis praegusel hetkel juhtub on see, et vana maailm laguneb. Me ei saa enam jätkata sellega, et me elame oma mõistusest lähtuvalt, sest me oleme südamest lahti ühendatud. Ja kui me oleme südamest lahti ühendatud, siis sellel hetkel me teeme
mitte liiga ainult ise endale ja oma kehale, vaid kogu ühiskonnale ja kogu planeedile. Aga kui see oli väga, esiteks see kõik väga ilus, mis sa ütlesid. Nagu, ja heas mõtlesin, et see, nagu see on ilus nagu mõte, ilus viis, kuidas võib-olla isegi elada. Mul korra tekis selline küsimus, et kui minna sellest süsteemist nagu nii kaugele ja ollagi nagu ilmas, noh, eladagi teises süsteemis, nüüd, mingis oma süsteemis, kuidas sa näed, et see mõjutab hakkama saamist selles süsteemis hiljem, et lõpuks nagu korterit on vaja üürim vaja maksta, et sul on vaja mingil viisil kergus. Raha teha. Kergus. Mis see tähendab kergus? Kuidas sa maksad kergusega arve? Vaata, klassi... kergusega, täiega maksad kergusega. Kui sa häälestud küllusele ja kui sa häälestud kergusele enda sees, siis sa hakkad tegema ainult seda, kuhu poole sind tõmbab. Kui sa hakkad tegema seda, kuhu poole sind tõmbab ja sa tervendad ise ennast enda sees järjest rohkem, siis sa oled valmis rohkem selleks, et elu on helde ja elu hoiab sind. Ja mida rohkem sa häälestud sellele, et elu hoiab sind ja elu on helde, seda rohkem hakkab maailm seda tagasi peegeldama, sest meil kõik toimub energia baasil, mille võrras see, millele ma annan tähelepanu, seda antakse mulle tagasi. Nüüd need, kes rügavad seal nagu raskes maailmas, nagu selles meesenergias, vabandust, ebateadlikus meesenergias, nagu jõuga ise enda vastu minna, siis need jõuavad varem või hiljem sinna punkti, kus neil on piisavalt raha. Neil on need korterid, majad, autod, võibolla neil on ka see staatus, võibolla neil on ka see ilus naine, aga midagi on seest puudu. Ja nad igatsevad oma hinge taga, nad igatsevad oma seda sisu, et ma saaksin päriselt vabalt olla lihtsalt, lase mul lihtsalt hingata, lase mul lihtsalt vabalt voolata. Ja nüüd meie ühiskond on nagu kirjutanud meile ette sellise pildi, et sa saad olla kas see, kes süsteemis nagu ilusti nagu teeb kõike, mis ette nähtud, või sa oled siis see lille laps, kellel ei ole mitte midagi. Anna, ma olen see kolmas. Mis arvab, mis see on? See on lille laps väga ilus Audiga. Aha. Sa nägid mootot, jah? See A7 oli ikka Nagu see, nagu siis see best of both worlds, või? Eks siis just nimelt. Eks siis nagu miks me, come on nagu. Aga kuidas sa saad nagu kindel olla, et see sisetunne, see, mis, noh, et tõmmelt, ma nüüd on nagu selles mõttes üle võli näite. Et noh, et ma ei tea nagu, noh, kuidagi umbes liblika vaatame teeb siin kõige õnneks. Ma ei arva, et tegelikult nüüd see on nagu realistik näite võibolla. Aga ütleme, et kui see liblika vaatame teeb siin kõige õnneks. Aga võtta enda näite. Kuidas saad Audi sellest? Kuidas saada liblika vaatamisest Audi? Jah. Üli lihtsalt. Kui sa lähed selle järgi, et siin tegelikult ka tõmbab see liblika vaatamine ja sa ei pidurda seda maha ja sa hakkad sellele andma aega, et sa lähed oma tunde järgi, siis sellel hetkel, järgmisel hetkel võib juhtuda, et sellest liblika vaatamises tekib see inspiratsioon ja sa näiteks lood järgmisel hetkel kuma ja see on liblikas ja siis sealt tekib järgmisel hetkel see, et tegelikult see hakkab looma äri. Ja see hakkab looma raha. Eks siis nagu see ei ole see koht, et me ei peaks panema neid asju füüsilises maailmas rakendusse, vaid just see koht, et me peame välja tulema, me ei pea mitte midagi, aga ma soovitan, sest et see on tegelikult nagu päriselt nagu vaata. Oota, me läheme veel paar sammu tagasi. Ja sul oli mingi väga hea mõte. Oota, ma teeme veel paar korda sammu tagasi. Tead, sa ei pea mitte midagi muutma. Sa võid täiega ennast edasi suruda sennas vanas maailmas. Lihtsalt nagu nii palju kergemaid versioone on tänaseks päevaks olemas. Ja nagu usu või ära usu, aga nagu kui sa nagu võtad aega ise endale, oma kehale, oma meelele, sa mediteerid, sa teed joogat, sa käid looduses, sa oled sõpradega koos, sa lihtsalt lagistad naerda nagu segane, sa nagu teed neid asju siis, kui sa tahad teha ja ainult siis, kui sa tahad teha, siis su sisetunne hakkab sind juhtima ja kui ta hakkab sind juhtima, siis hakkab tekkima selline kummaline asi nagu sünkroonsus. Ehk siis kummalisel kombel hakkavad mingid imelikud, ägedad võimalused sinu ellu ilmuma. Ja kui sa õpid nende järgi järjest minema ja sa püsid tänulikkuses, siis üks asi viib teiseni, mis viib järgmiseni, mis viib järgmiseni, mis viib järgmiseni. Ja nüüd üks väga suur viga selles kõiges veel on see, et nagu sa ütlesid, et kas sul ei ole siis ühtegi, aga siis oleks ükski projekt tehtud, sest et seal on need asjad, mis mulle ei meeldi ja ma pean ennast tegema. Ei, kallis, sa ei peaks tegema ühtegi asja, mis sulle ei meeldi. Ma toon sulle näite. Ning. Minge kuulake seda Kaido Kupp, ma kohe ütlen, mitmes saade. See oli 68 saade Kaido Kupri pealkirjaga. Sa ei pea olema super inimene ja kõike tegema. Minge kuulake ja siis tulge siia ka tagasi. Nii, jah, nii. Ja mina ei olnud seal saates, et sa pead mulle nullist rääkima. Ma pean seda nii kui nii kogu aeg nullist rääkima. Sest et seda on kõikidele nagu, seda on väga paljudele liiga palju. Ja seda liiga palju sellepärast, et me ei suuda uskuda, et me tegelikult ka võiksime elada niimoodi, et ma teen ainult seda, mida ma tahan, siis kui ma tahan.
ja et siis ka saab kõik tehtud. Ja siis meil on nii aga ma ütlen sulle, ma toon sulle näite. Okei, okay, mul on kolm kodu. Mul on kaks Tartus, üks Tallinnas. No mis see tähendab, sul on kolm kodu? Mul on kolm kodu. Mul reaalselt kolm kodu. Ütle mulle tavaline klassikaline inimene, kellel on kolm kodu. Nad ei luba seda enda. Ma ema oli seal. No ja, aga kas, kui me võtame nüüd selles mõttes, et sa võtad, et võtame Eesti keskmise, kas neil on kolm kodu? Ei ole. Eesti keskmisel on üks. Ja. Nii. Ja miks mul on kolm? Sellepärast, et see tekitab mulle hea enesetunde ja siis ma lihtsalt arvan, et mul võiks olla kolm kodu ja siis juhtub niimoodi, et mul on Tartus korter, siis mul on Tartus veel maja ka ja siis maja muidugi metsa sees ja seal pole ühtegi naabrit on ja muidugi on see brand new tutikas sellepärast, et lihtsalt universum lihtsalt lõi mulle selle, sellepärast, et ma küsisin ja siis see tuli ja siis, siis mul on lampi lihtsalt veel Tallinnas korter. Kas sa olid nüüd sarkastiline või see nagu, sa lihtsalt mõtledki, et nagu lihtsalt mõtled, et ma ta maja sise tuleb. ja aga ma olen kogu ma elu niimoodi loo, ma lõin Kaido ka, mul läks 4 päeva teda tellida. See oli see koht, kus minul selle saladuse jaoks nagu klikkisest lahti, sest ma saingi nagu sellest poolest tegelikult aru, see, mis enne ka rääkisid, mida ma ise sain ka nagu aru, et ma ei saa keskendada nii palju sellele, et mul see plaan ei toimi. Ma pean keskenduma sellele, et mul plaan toimib ja ma saan võibolla rohkem kuulata ennast, siis äkki ma ei kuule ennast piisavalt. Klassikalne viga. Klassikalne viga eesmärkide sajadmisel on see, et me arvame, et me peame teadma, kuidas jõuda eesmärgini. Yeah. Kuidas ei ole oluline. Ei, no, ma olen nõus tegelikult, seda on võimatu teada, kuidas jõuda. Sa ei tea, sest kui sa hakkad sõitma näiteks punktist A punkti B, sa ei tea, millal sa pead pidurdama, millal sa pead kaasi olema, millal sul punane tuli on. Mm-hmm. Kui sa mõtleksid kogu plaani ette, sa ei saaks elu, sa ei saa hakata autoga sõitma. No see kuma näidegi, et, no, et näiteks kui sa vaatad neid liblikad, sul tekib see tunne, et ma tahan seda midagi teha, aga seda on võimatu teada, kuidas see täpselt samm-sammalt aga mida sa tead? Aga mida sa tead? Kuidas siis oma elu ümber teha on? Aga kuidas see? Kus siis teeme selle stressirikka elu ümber, kus ma surun ennast tegema seda, mida ma teha ei taha, siis kui ma teha ei taha seal, kus ma teha ei taha nende inimestega, kellega ma koos olla ei taha. Yes, please. Väga lihtne. Aga see ei see lihtsalt ka tiivoni peal istuda ja lihtsalt asjad kõik juhtuvad? No vaata, see on nagu see, et sa lähed hästi äärmuslikult praegu. Mm-hmm. Sa lähed läbi selle, et kas kõik või mitte midagi. Mm-hmm. Ja ma ei paku sulle välja seda mitte midagi versiooni, sest ma teen väga palju. Ja ma ületan ennast väga palju. Aga ma ületan ennast nagu kohtade peal, kus, kuidas ma siis ütlen? Ma ei ületa ennast klassikalises mõttes läbi selle, et suruda ennast sinna, kus ma ei pea olema. Vaid ma ületan ennast hoopis teiste kohtade peal. Ma ületan ennast selles, et kas ma suudan olla endaga ausam. Kas ma suudan olla endaga kaastundlikum. Kas ma suudan olla endaga leebem. Kas ma suudan olla endaga armastavam. Ja nende kohtade peal ma järjekindlalt ületan ennast. Ja kas ma suudan küsida abi? Oh wow, see oli üks hullult suur koht. Sa küsisid, mis on pekkis olnud. Mul oli siuke koht, kus ma olin... Mul oli poisid väiksed sellel hetkel. Miiat veel ei olnudki. Ja ma olin haige. Ja mul oli palavik ja kõrge palavik. Ja poistel oli siuke kergem, aga mina olin täiesti siruli. Ja ma küsisin Kaido vanematelt abi esmaspäeval. Aga nad ütlesid, et neil on... Praegu kiire ja nad ei jõua ja kolmapäevaks ma olin olukorras, kus mul ei olnud kodus mitte mingit sööki enam ja ma olin köögi põrandal, see on otsus mõttes siruli, nii et ma enam ei tõusnud. Ja ma helistasin ja ma sain aru, et kui katke on meie ühiskond, ma ei helistanud loota, meie ühiskond on nii katke, et ma ei saanud isegi nagu, ma ei saanud helistada isegi naabritele, sest ma ei teadnud oma naabrite telefoninumbreid. Ma ei teadnud oma naabrite nimesidki, me oleme nii nagu eraldanud oma kastidesse ennast. Ja ma võtsin oma telefoni, ma helistasin ühele naisterahvale, kes oli käinud minu koolitustel ja olnud minu gruppides, keda ma nagu enam-vähem teadsin ja mul oli elupiinlik öelda talle, et mul on siuke olukord. Kaido on Eestist ära, ma olen siruli, mul on lapsed haiged, mina olen haige, köögis ei ole mitte ühtegi puhast nõud, toidu varud on nullis ja ma ei ole võimeline liikuma. Et kas saaksid mul appi tulla, palun? Ja see oli meeletu enes ületus, siuke ego põletus. Aga kellele see... Ühele naiste rahvale, kes lihtsalt oli minu koolitustel käinud tollel hetkel. Okei. Okay. Ja see naine tuli ja ta koristas mu köögi ära ja ta pesi mu lapsed vannis puhtaks ja ta viis minu voodisse, pani mu magama, tegi mulle teed, tegi meile õhtusöögi, ta käis poes enne seda. Ja nagu meist tekis, noh, lõpuks meil tekis suhe, nagu selles mõttes sõbrannadeks saime, on ja. Et saime lähedasemaks oma vahel. Aga tollel hetkel ma sain aru, et need asjad, mis on väärt ületamist meie elus, on need, mis loovab meile rohkem hoitust, armastust, leebust, hellust, hoidmist, sest väga suur teema, mida mina nagu toon inimestele, on enesarmastus. Ja kui sa oled enesarmastuse rajal, siis enesarmastus tähendab seda, et ma luban endale kõike head. Kaasa arvatud edukat ettevõtet, kaasa arvatud raha, kaasa arvatud head tervist, nagu...
ei ole kaks äärmust, et sa kas rabad ennast ribadeks ja sul ei ole hingega mitte mingi kontakti või sa ainult mediteerid ja leviteerid ja siis sa oled nagu näpud põhjas nagu, sest et sul ei ole endal kodu ja mida iganes. Et paneme tänaseks päevaks palun need stereotüübid kõrvale ja jõuame sinna, kus need sisemine mees ja sisemine nais energia jõuavad tasakaalu. Ja ma võin öelda, vaadates inimesi, et naised võtavad seda nii palju kergemini omaks, et ma vaatan siin laua taga praegu samamoodi, et ma näen, et Katrin on nagu kõvasti edasi arenen sellest kohast, kus ta Kaidoga rääkis, et see vaidu ka praegu. Jep, sest Kaidoga me vestlesime juba 10 kuud tagasi. Et sa oled jõudnud juba seedida seda. Ja absoluutselt. Ma juba jagu ja mõistan. Ja väga paljud naised võtavad seda rohkem omaks ka sellepärast, et meil on tugevam ühendus naisenergiaga ja naisenergia on see, kellel on intuitsiooniga tugevam kooskõla ja sellel hetkel see intuitsioon hakkab meid juhtima, meie kõrgem hing nii-öelda meie, me oleme tulnud siia mingi põhjusega, me ei ole lihtsalt sattunud siia. Ja selles mõttes nagu, kui ma näen nagu seda, kuna mina töötan väga palju energiatega ja ma töötan ka väga palju, kuidas ma siis ütlen? Minu jaoks sellised nähtused nagu energeetilised olendid või nagu räägitakse siin, kas ufod on olemas või mitte. Need on kõik on minu igapäeva elu. Ja nagu, kuna ma nagu ka selgelt nägijana tegelen väga palju sellist asjadega, et ma käin eelmistes eludes ja ma käin lapsepõlvedes inimestel ja ma teen ümber alateaduse programme. Ma kuulen. Mihkel on now you lost me. Nii on. Ei ole üldse, ma olen täiesti mingi vau. Siis sellel hetkel see on lihtsalt, ma ei pea nagu ennast väga nagu, kuidas ma siis ütlen, ma ei pea ennast veenma, et kas on päris. Kuna see on nagu minu elu osa, siis lihtsalt minu jaoks on, mul on nii tugev kontakt sellega, et ma tean lihtsalt, mida see tegelikult tähendab, kui me oleme oma hingega kooskõlas. Ja ma tean sellel hetkel, et me oleme tulnud siia teatud põhjusega. Ja meie hing on tulnud siia nagu selleks, et saada teatud kogemused. Ja teprekasse sattume me sellel hetkel, kui me ei kõnni oma hingeteed. Ja stressis oleme me siis, kui me ei kuule seda sisemist juhatust, sest meie sisemine juhatus alati teab, mida ma tegema pean. Ja see on kõige suurem illusioon, et ma saan elu hakata nautima alles siis, kui ma olen ära saavutanud selle ja selle ja selle ja selle. Ja see on see, ma olen nii tänulik sellele, et ma saavutasin need esimese taseme nagu rikkuse nagu nii kiiresti oma elus, et mul oli nagu mees, põmm, laps, põmm, maja, põmm, auto, põmm, teine auto, põmm, nagu mis nüüd tahaks välismaale, jah, koolitused, mingi elu, mis tahaks teha nagu, hakkan koolitajaks, lähen usasse, õpin, särki värki ja siis järgmine, et ma vaatan peale, mul on nõmad, et no ja nüüd, mis nüüd siis, ma ei ole pooltki nagu õnnelikum, et nagu See oli, ma ei tea, kes selle lause autor on, tõenäoliselt on neid mitmeid, aga ma loodan, et iga üks meist saaks olla nii rikas, et ta saaks aru, et raha ei tee õnnelikuks. Ja see on see koht, et nagu, et ainult raha ei tee õnnelikuks, aga rahaga koos on väga palju lihtsam õnnelikum olla, nagu päriselt. Seega mina täiega kaifin raha ja täiega armastan raha, ja, aga ma ei usu sellesse, et seda peab tegema läbi raskuse. Ja ma ei usu, et ükski projekt peaks saama tehtud nagu vastu sinu enda sisetunnet. Ja kui me rääkisin enne sellest kohast, et kui meil oleks projekt, mis on 3 peale, sa ei kujuta ette, kui palju kordi me oleme teinud nagu oma sõbrannadega nagu koos praegu projekte, mis näevad välja niimoodi. Tavai, sa tee see, ma teen selle. 2 nädalat hiljem üks sõbrannadest on täiesti kokku jooksnud, tal nagu mingi, ma ei saa, mul on nii paha. Siis me oleme teinud, aga jah, ma võtan su käs selle ära, anna siia. Ma tein ise seda, sest mul on praegu energiat. 3 nädalat hiljem teine sõbranna kokku jooksnud. Jõõ, mul on jumala paha. Ja see, kes oli enne kokku jooksnud, ütleb, ma jah, mul on nüüd jumala palju energiat, andke mulle nüüd tagasi. Ja siis me oleme talle mingid osad tagasi. Ehk siis meil on hästi, meie elame oma nagu seltskonnas, nagu keda meid on praeguseks juba päris palju, sest et ma olen ehitanud oma kogukonda koos abilistega ülesse siin nüüdseks üle 3 aasta ja meid on nagu praegu üle 300 juba. Nii. Et siis me väga palju teeme asju ainult sisetunde järgi. Ja nagu me voolame ja me teeme ümber ja me lubame endale nii palju rohkem nagu seda, et nagu et tunde järgi ja alguse arvad, et see keerab kõik pekki ja kaosesse, aga reaalsus on see, kui sa selle ülemineku ära teed, siis sa avastad, et okei, minuga on siis kõik hästi vä? Ma võin juba praegu õnnelik olla vä? Ma võin juba praegu rohul olla vä? Ma võin juba praegu nagu nautida, isegi siis, kui ma alles praegu ehitan seda ettevõtet üles või ma alles alustan seda projekti või ma alles, sest et see on nagu nii lõputu teekond, ükskõik, mis taseme külluseni sa jõuad, ükskõik, mis taseme rikkuseni sa jõuad, ükskõik, mis taseme eesmärgid sa ära saavutad, nagu sa jääd alati tahtma enamat. Sul võib olla seal hetk, kui sa nagu naudid ja sa oled täiega tänulik ja järgmine, et sul hakkab jälle kraapima kuskit nagu
aga sa ei jõua lõputult tahta endale rohkem neid maju ja autosid ja nagu mingeid staatuseid ja nagu noh, see ei ole see, mis meid tegelikult nagu hinges ära rikastab. See küll teeb elu väga palju lõbusamaks. Teeb. Ja see on täiega oluline koht. Aga see, nagu millest sina rääkisid enne, et nagu, come on, nagu, seal peavad olema ikka mingi kohad, nagu, kus sa pead lihtsalt ennast kokku võtma ja nii edasi. Jah, jah. Jah ja ei. Millal tasub ennast täiega kokku võtta? Kui sul on näiteks selline seis, et su mee, kui sa oled täiesti põhjas ja su elufaktid näitavad, et sa oled tegelikult ka nagu suutnud endale päris korraliku käki kokku keerata. Mm-hmm. Mis iganes valdkonnas on maal käki ole kokku keeranud, siis see valdkond vajab distsipliini alguses. Mm-hmm. Seal on täiega alguses vaja distsipliini, et tuua ennast kriisist välja. Näiteks kui sa absoluutselt ikkagi oled nagu suhkrusõltuvuses või sööd ainult hamburgereid, siis ei, sa ei saa öelda, et ma lähen oma sisetunde järgi ja mu sisetunne ütleb mulle iga päev, et ma pean kommi sööma. Ei, see on kehaline sõltuvus, meele sõltuvus sama palju kui kehaline ja emotsiooniline sõltuvus. Sellel hetkel sul on täiega vaja võtta nagu sisemiselt ennast kokku ja sealt välja tulla. Aga nüüd üks koht, kuhu ma nagu ikkagi ringiga veel ei ole jõudnud ja see me oleme tagasi sinu probleemide analüüsimise kohani. Enne kui me saame hakata neid muutuseid ellu viima, me peame loobuma sellest, et me keerutame sellest, miks mul on see probleem, miks mul on see probleem, miks mul on see probleem. Ehk siis ma ei tea, Mihkel, mis selle asendusaine on? Mitte, et miks mul on see probleem, vaid kui ma seda ei taha, siis mida ma tahan. Ja mis sealt juhtub on see, et kui sa vastad sellele küsimusele, mis juhtuma hakkab? Võt täpselt. Ja siis sa tahad, et see ilmuks. Aga kui sina ei tea, kuidas universum selle kohale saab tuua, ehk siis kui sul endal on see koht, et nagu, ma olen nii harjunud olema selles stressis, ma olen nii harjunud olema selles pinges, ma olen nii harjunud sellega, et mul on iga kuu konto nullis, ma olen nii harjunud selles, et ma nagu olengi selles suhkrusõltuvuses, ma nii olen harjunud sellega, et mul ongi suuke keskpärane suhe, ma olen nii harjunud sellega, et mul ongi suuksed sõbrad, kes, nojah, nagu kelle peale väga ei saa loota. Aga julge vaadata oma elul otsa, julge ausalt küsida enda käest, et aga kui ma seda ei taha, siis mida ma tahan? No ma tahan seda tunnet, et no, ma olen nii uhke selle päeva üle ja selle üle, et noh, just, nii uhke, nii palju. Ma tahan uhke ise endale olla. Just. Ja see on esimene koht, kus hakkab ümberprogrammeerimine pihta. Sa ei pea täpselt teadma, kust see trauma tuli. Sa ei pea täpselt teadma, keda sa maha kopeerisid. Sa ei pea täpselt teadma kogu seda taustas või taimata, kust su mingi programmeering pärit on. Neid on liiga palju, me ei jõua nüüd üles kaevata. Aga mida sa vajad? Esimese asja on, et asju ümber teha. Sul on vaja visiooni sellest, mida sa kogeda tahad. Selle asemel, et analüüsida probleemi, milles sa olla ei taha. Sul on vaja visiooni sellest, mida sa kogeda tahad. Yeah. Selle asemel, et analüüsida seda probleemi, mida sa enam kogeda ei taha. Mm-hmm. No see on täpselt, mida ma praegu teen. Analüüsin seda probleemi, mida ma kogeda ei taha. Just. Ja selline, kui me analüüsime seda probleemi, siis me oleme häälestunud sellele probleemile ja ma tegelikult isegi ei ava energeetiliselt selleks võimalust, et midagi muud saaks ilmuda. Sest ma põhimõtteliselt ise teadliku teadusega juhin oma alateadust lihtsalt kogu aeg seda sama rada kõndima. Ja nüüd selleks, et alateadus hakkaks muutuma, on mul vaja talle ette anda uus sihtmärk. Kui sa ikkagi üritad lennata nagu Ameerikasse, siis ei ole mõtet rääkida Austraaliast. Mm-hmm. Nagu mida sa räägid sest Austraaliast siis kogu aeg, kui sa sinna Ameerikasse üritad lennata? Austraalia on see, ma ei taha sinna minna, Ameerika on see, ma tahan sinna minna. Või Ameerikasse ei taha minna, Austraaliasse taha minna. No sa ei räägi siis sellest, kuhu sa ei taha minna, sa räägid sellest, kuhu sa tahad minna. Ja lennuk võtab kursi sinna poole, kuhu ta tahab minna, mitte sinna, kuhu ta ei taha minna. Ja nüüd, mis lennukitega on huvitav, on see, et 90% ajast pidid need tüübid olema seal tegelikult nagu kursist maas. Ma ei teadnudki. Aga nagu kogu aeg korrigeerivad ennast uuesti. Ja meiega on samamoodi, kui me hakkame selle uue visiooni poole liikuma, siis esimene samm on tuvastada klassikalne, kui sa selle teed ära ainult. Sa võtad oma elu, siis sa vaatad oma elule peale, et okei, väga arre, kuidas mul praegu läheb? Mida Anthony Robbins teeb? Samamoodi, selles mõttes, kus nagu, igasugused erinevad tehnikad suruvad meid sellesse kohta, et vaj, vaata oma elule peale, mis sul töötab, mis ei tööta. Aga saa nüüd aru, miks sul on vaja seda teada. Sul on vaja teada selleks, et fookust muuta. Ja sul on vaja vaadata oma elus iga valdkonna peale ja küsida, et okei, mis siin töötab? Mida ma tahan alles jätta, mis mulle meeldib? Ja mis on see, mida ma muuta tahan? Nii, aga kui ma nüüd tean, mida ma muuta tahan, siis ma hakkan seda muutma. Läbi selle, et sa kõigepealt küsid enda käest, kui ma seda ei taha, siis mida ma tahan. Mm-hmm. Ja see on üks kõige raskemaid ülesandeid, sellepärast, et klassikalis mõttes nad esimene vastus on tihti peale see sama, mida Mihkel praegu kogas. Aga ma ei teagi, mida ma tahan. Mm-hmm. Kui inimene on näiteks olnud nagu pikalt nagu mingis probleemis kinni, tal ei ole isegi sõnavara, et kirjeldada
nagu vastand olukorda. Mis su probleem on? Mul ei ole raha. Okei. Kui sa seda ei taha, siis mida sa tahad? Ma ei taha, et mul oleks võlad. Ma ei taha, et mul oleks iga kuu papp otsas. Ma ei taha, et ma pean stressama, kui ma poodi lähen. Ma ei taha, et ma peaks ütlema oma lastele, et ma ei saa seda osta. Mul on nagu kõrini sellest, et mul on niimoodi, aha, oota, korra, oota nüüd, stop. No, miks te naerma hakkasite? Sest on ega eita. Oi, ma ju rääkisin sellest, mida ma tahan ju. Ilmselgelt. Saad aru, see on nii lihtne. See on nii palju lihtsam, kui meile kunagi õpetatud on. Eks laias laastus iga mõte sinu peas loob pildi. Aga eid, universum ei kuule. Ma ei taha olla stressis. Tellimus, stress. Ma ei taha olla haige. Tellimus, haige. Ma ei taha kakelda enam oma mehega. Tellimus, kakelda mehega. Ja eneseületus ja oma sisemise vastumeelsuse ületus on see koht, kas ma suudan ennast kokku võtta, et luua tegelikult ka positiivne pilt. Ja siis algul on, et okei, okay, mis asja? Mis tunne see siis oleks, kui mul oleks nagu iga kuu lõpus kontol reaalselt selline summa? Kui imelik! Miks see imelik on? Keemilist komponenti pole. Algul loob positiivse pildi, saab sind oksele. Sest et see ei ole kooskõlas sinu igapäevase keemilise komponendiga. Mis? Mees on nii nõme, kogu aeg mingi... See tuleb nii hästi välja, nii. Ja siis ütled, et vai, aga räägi mulle kõigest, millest sa tänulik oled tema suhtes. No aga muuta tahad. Olukord tahab muuta. Ega tema. Ei, aga sa ei saa teda muuta, sa saad ainult ennast muuta. Võta ennast kokku, leia ülesse. No ja siis pika muka otsas tuleb. No, ta... Ta on nagu tegelikult nagu väga hooliv. Nii või nõme, ma pean ütlema ta kohta niimoodi. No ja siis ta nagu tegelikult nagu täiega nagu hoiab mind hästi ja siis no ja siis tegelikult ta teenib nagu päris nagu tublisti nagu meie perele raha ja tegelikult on lastud mul lastega kodus olla. Aga no ma ei tahaks seda üles tunnistada, sest ta on ikka täielik tropp on ja. Ja siis ma saad aru, et nagu ta ei ole valmis selleks. Kui ma ei ole sisemiselt valmis isegi mitte nagu mängima nende mõtetega. Kuidas universum mulle selle kogemuse tooma peaks? Sa ei saa tuua, kuidas elu mulle selle tooma peaks. Seega esimene asja on ületada see vastumeelsus sellele, et ma üldse loobun sellest keemilisest komponendist, et ma ületan ise ennast ja ma ei ketra enam seda, mida ma ei taha. Ja siis ma loon enda sees kõigepealt üldse ruumi sellele uuele maailmale. Missugune elu oleks, kui ma saaksin teha seda, mida ma tahan? Seal, kus ma tahan. Siis, kui ma tahan. Nende inimestega, kellega ma tahan. Vau. Wow. Ma olen vahepeal tegelikult teinud seda mingites vähemalt mingites eluaspektides ja olengi nagu just, kes, okay, mida ma tahan ja ma ainult positiivses sõnas, ainult positiivsest üles kirjutan. Kas mingi hetk ma nagu kukun maha selle pealt või mingi hetk unustan ära või kas sina oled nagu, ma ei tea, kas on ise enda peal kogenud või et see nagu just kui saad selle kätte, siis mingi hetk sa lead ennast samast olukorrast. Absoluutselt. Ja see on üks kõige suuremaid nagu väljakutseid, mis meil tegelikult sellega on, sellepärast, et sa ei saa teha seda keskendumist sellele, mida sa tahad. Sa ei saa teha mehaaniliselt. Kui sa teed tänulikust näiteks ja sa teed tänulikust mehaaniliselt, siis peale 30. päeva sa ei taha tänulikusest mitte midagi kuld saab siin toksele. Nagu ma olen nii õnnelik ja tänulik, et mul on kodu, et mul on auto, et mul on see nagu... See ei tööta. Ainus asi, kuidas see töötab, on läbi tunde. Ja selle võrra me peame lubama endal ka selles loomisprotsessis minna läbi oma tunde. Täpselt samamoodi, nagu sa ei taha tööd teha, niimoodi, et ma surun ennast tegemist üles on, et siis kui ma jõuan, mul on tegelikult uni ja mu silmad vajuvad kinni või mul on nälge, ma tahaks lihtsalt sööma minna või ma tahaks lihtsalt pissile minna ja siis ma lihtsalt surun ennast, ei veel peab. Ei, sa ei saa ka nagu loomisprotsessi teha jõuga. Ehk siis miks me jätame tihti peale loomisprotsessi kõrvale? Mitu erinevat asja. Üks probleemidest. Vaata, kui ma hakkan enda momentumit üles ehitama, siis klassikalines mõttes inimesed leiavad motivatsiooni, et elu muuta sellel hetkel, kui nad on põhjas. On ju? Ja siis sul on nii paha, et sa oled nõus mida iganes tegema. Kui on vaja mediteerida, fine, ma mediteerin. Kui on vaja joogat hakata tegema, fine, ma teen joogat isegi, kui ma olen täiesti kange, aga no tegelikult kas natuke mõnusam küll juba peale nädalat on juba päris hea, peale 3 nädalat on juba tsuke tunne, et vau, kui palju energiat mul on, peale 3 kuud olen juba nukäs, et no tata. Me ei sätti uusi eesmärke ja me jääme säilitama seda, mille me käima oleme tõmmanud ja me nagu
see maailm toimib niimoodi, et mitte miski ei seisa paigal. Kõik alati kas kasvab või kahaneb. Kasvab või kahaneb. Jälle läheme looduse juurde tagasi. Loodus ei seisa paigal. Sul võib tunduda, et ta seisab paigal. Ta ei seisa paigal. Ta kogu aeg kas kasvab või kahaneb. Kui see õun seal puu otsas saab valmis, siis üks hetk ta on täiega küps ja järgmine hetk teeb pots, ta kukub alla, ta hakkab mädanema. Meiega on samamoodi. Miks me tihti peale hävitame, peale seda, kui me oleme loonud midagi võimset jägedat, on see, et me ei pane tähele seda hetke, kui meil on vaja uus tiir peale luua. Ja siis me hakkame säilitama seda. Ma tegin oma mingid tervislikud eesmärgid, toitumise eesmärgid, ma ei tea, suhte eesmärgid, iga nädal date night, särki värki. Ma harjun sellega ära ja mul on vaja mingi aja tagant lükata sinna sellesse nagu, mida iganes, mille iganes asja järgi ma lähen. Mul on vaja sinna teha nagu ingliskeelsed sõnad tahavad tulla, aga shake it up või nagu. Mm. Mul on vaja seda korraks nagu variatsiooni, mul on vaja see asi teha mingi teise nurgalt, ma ei saa. Nagu suruda ennast sööma seda ühte ja sama hommikusööki kogu aeg, see lihtsalt üks hetk, üks kõik kui hea hommikusööks oli, ma tüdinen sellest ära. Nende loomistehnikatega on sama lugu. Need töötavad, aga me peame andma endale selle vabaduse nendega mängida. Vahepeal teen rohkem tänulikust, vahepeal olen fokusseeritud, vahepeal kirjutan täiega oma mingeid, ma ei tea, 100 asja listi, mida ma tahan ära teha enne, kui ma siit maapealt lahkun. Vahepeal jälle vastupidi nagu olen hullult mingi projektipõhine ja nagu mingi, ma ei tea, sõpradega koos ehitan mingit süsteeme ülesse, investeerimisplaan ülesse või oma ettevõtet ülesse või mingit uut projekti ülesse või tulen mingilegi uuega turule. Siis järgmisel hetkel jälle lasen rohkem lahti ja lähen jälle sellesse nagu tundliku poolde sellese, et ala, et okei, aga kui mul oleks kõik võimalik, siis mida ma nüüd tahaks? Ja ma pean endale andma selles loomisprotsessis kogu aeg selle julge valida uuesti mingi uus tehnika, mingi uus nurk, mingi uus nüants, et sa ei tüdineks sellest protsessist ära. Sest muidu sa teed seda, et sa ehitad üles ja sa hävitad. Mm-hmm. Ja sa ehitad ülesse, ja sa hävitad. Ja sa ehitad ülesse ja sa hävitad. Ja nüüd need, kes on saanud mingil tasemel asjata jooksma, siis sa saad aru, et iga kord sa tegelikult mingist kohast enam alla ei kuku. No mis iganes on sinu toidustandard, ja seal on ikka mingid asjad, kus sa mitte kunagi nagu enam tagasi ei lähe, nagu sa tead, et keegi ei saa sind enam seda asja sööma, ükskõik mis. No. Näiteks keegi, kes iganes paneks minu ette praegu juustupasta, no, ükskõik mis, aga nad ei ole võimelised saama mind juustupastat sööma. See peab ikka mingi väga kõva ähvardus olema, sest et ma olen väga selgelt meeles, mis minuga juhtub, kui ma söön juustupastat. See võrdub sellega, et ma 3 päeva magan, ma olen täiesti audis. Minu keha teab, et see ei ole minu jaoks. Aga ma ei tea, aastaid ma ei suutnud seda panna endale standardiks. Ehk siis me tegelikult iga selle nii-öelda enese üles ehitamisega täiustame oma seda alateaduse programmi. Seega meie, sa saad ehitada teadlikult üles ainult mingeid osasid korraga ja ülejäänd jooksub kõik alateaduse baasil. Aga see on nagu spiraal. Me saame kogu aeg tugevamaks. Nüüd sa oled jälle suhete teemas, nüüd sa oled isikliku arengu teemas, nüüd sa oled oma tervise teemas, nüüd sa oled äri teemas, nüüd sa oled investeeringute teemas, nüüd sa oled mingisugune perega koos ajaveetmise teemas ja sa käid spiraali mööda. Ja siis mingi aeg sul, ma ei tea, pere jookseb nagu suht nagu taustal kuskil, sõbrad jooksevad taustal, sest sa oled hullult tööle fokusseeritud. Järgmine, et sa tuled tööst välja jälle, sa keskendud jälle nagu rohkem isiklikele suhetele või ise endale. Et see on selline loomulik arenguprotsess, mis kogu aeg kerib ülespoole. Nagu vahepeal peab justkus nagu lahti laskma mingil määral ikkagi. Või ma nagu kuidagi näen või kujutan ette, võib-olla ma ei tea, kas ma ise olen nii tundud, aga et justkui võib tekida sirm, et ma ei taha nüüd lahti lasta sellest, sest mingil määral tähendab seda, et okei, ma pean võib-olla sellest rutiinist nüüd lahti laskma või kui sa räägidki, et mingi hetk sa tegeled tööle rohkem, siis kas see tähendab seda, et okei, sel hetkel ma nagu lasen oma perest rohkem lahti või? Jah, absoluutselt. Kuidas sa lased perest lahti? Oh, wow, väga, see on üks suur teema. Aga ma mäletan, et see hakkas pihta mingi sellise koha pealt, et mina koduse emana, ma olin väga kinni jooksnud selle juures, et ma ei annud endale üldse hingetõmberuumi. Ma olin kogu aeg vastutav. Ma olin vastutav ka siis, kui öösel lapsed magasid. Ma kogu aeg olin valmis, et nagu, kui nüüd mingi krõps käis, siis kas keegi kukkus voodist välja või kas kellegi vaja pissile minna või nagu isegi kui ma kõndisin tänaval nagu ema. Nagu mu lapsi poolt seal, aga ma kõndisin teadlikusega, et mul on lapsed. Ja siis meil oli Kaidoga vestlus. Kuula nüüd, rääkides Kaidost. Täiega armastan seda meest, see on lihtsalt nii pöörane mees. Saad aru, mis ta ütles mulle vä? Musi, kui mina kõnnin tänaval, siis ma ei ole isa. Ma ei ole isegi mitte sinu abikaasa. Ma olen lihtsalt mees. Mu kukkus lihtsalt karp niimoodi lahti, et ma lihtsalt nagu ma ei teadu, mida öelda. Milline vastutustundetus? Kuidas see võimalik on? Nagu sa lihtsalt kõnikesed tänavad ja sa isegi nagu,
Ja siis mõtlesin, mis asja ta räägib mulle. Ja siis ta ütles, et, nagu, et no, me peame andma endale vahepeal hingetõmbruumi. Et nagu lase endal lihtsalt olla, aga teistes seisundites lase endal nagu teisi vajadusi katta sellel hetkel. Mõtlesin, mis asja, kuidas see veel käib, et ma ema ei oleks. No ja siis läksin Tartus korteri uksest välja, hakkasin kõndima, siis meil on suht kesklinna ääres, ja hakkasin mööda Rüütli tänavat siis vanalinnas kõndima nagu Raekoja platsi poole. Siis mõtlesin, ma nüüd kõnnin tänaval nii, nagu mulle ei oleks lapsi. Väga kahtlane. 3 meest vaatas mu poole. Ja üks reaalselt naeratas. Mul oli täiesti nagu šokk kuubis. Mul oli nagu mingi, mis just juhtus? Ja praeguseks hetkaks on niimoodi, et kui ma nüüd sellel aastal näiteks veetsin 4 kuud palil, 3 last olid Eestis, siis teised küsivad, et kuidas see võimalik on? Noh, ma võin ju öelda mitte ametliku versiooni. Ma jäin palile korona ajaks kinni. Eks ma lendasin sisse sinna päeva enne seda, kui piirik kinni läksid. Ja kogu retriit, mida me pidime tegema, mitte keegi järgile nad ei saanud, sest piirid läksid kinni ja ma jäin sinna sõnotsumates lukku ja lennulejaam läks kinni ja nii edasi ja siis nii oli on ja. Aga noh, reaalsus on see, et ma ei oleks seda saanud ju endale lubada, kui mu Eestis oleks mul selle peale kriis ja katastroofi, et nagu, mis su lastest saab ja nii edasi. Me ei ole õpetanud oma lapsi kunagi olema sõltuvuses ise endast, nagu lapsevanematena. Me ei, nagu, seal on mitmed argumendid, nüüd, kui ma räägin nendest asjadest, aga me selle enda poole peale tagasi, et noh, lastega on täiega fine sellega, lapsed tegelikult kaifivad igasuguste täiskasvanute tähelepanu, kus on päris tähelepanu. Nagu, kui sa oled kunagi, ma ei tea, kui kellegi on lapsed ja siis tuleb nagu keegi, kellel ei ole lapsi külla, mis need lapsed teevad, need elavad sellel uuel inimesel täiega seljas, et see on ainus, kes viitsib nendega päriselt tegeleda. Ja. See lastega on fine, kui sa annad neile täiskasvanud ruumi, kes nagu hoolitsevad nende eest täiega ja kui sa ei õpeta neid igatsema. Mm-hmm. Sest inimesed ise õpetavad oma lapsi nagu traumat tegema sellel hetkel, kui nad eemale lähevad, oi, nii kohjub, ma pean sust eemale minema. Laps vaatab, aha, see tasi tuleb käituda, aga emme läheb ära. Emme läheb ära. Ja kui sa teed nagu, tšau, varsti näeme, siis laps teeb, tšau, varsti näeme. Ja siis nagu ta lihtsalt kopeerib sinu suhtumise maha. Eks siis nagu lapsed on kopeeritavad, kui sa tead seda, siis sa saad igasuguseid huvitavaid asju neile sisse programmeerida, kaasa arvatud see, et nad ei õpi igatsema. Ja siis, mis puutub ise endasse, siis kui ma praegu sellel hetkel palil olin näiteks, siis oli nii naljakas, ma istun kohvikus, siis ma sattun kellegiga uuega rääkima ja ma olen mingisugune tunnikene lobisend, oh, mis sa teed ja ma olen, et oh, ma olen sükkane nagu enesarengu koolitaja, mul on sükkane oma kogukond, uue maailma kogukond, mis ma üles olen ehitanud ja tegelen eelkõige naistega ja siis nagu, no sükke natukene tervendaja, natuke selgelt nägi ja shalala, tein seda lihtsalt kolmandat ja siis ta on, no väga äge, lähe, talala. Ja siis järgmise hetkel tuleb välja, et jaa, ma olen abielus ja mul on 3 last. Ja siis ta on nagu mingi, kui see oleks nagu filmilint, siis on nagu ja siis nagu, oota, kui vana sa oled? Ja siis mul on nagu teine kõengi, ma ei tea, pakku. Ma ei tea, ma oleks olnud, et sa oled jälle juhul mingisugune 28. Mul on nagu, 37. Ja siis ta on nagu mingi, aga su energia väljas ei ole nagu üldse nagu mingi, ma ei tea, abielu või laste nagu energiat, et mis toimub? Aga ei olegi energia väljas abielu või laste energiat sellel hetkel, kui ma valin olla sellel hetkel indiviid mina ise. Ja kui ma lähen koju tagasi ja ma olen lasknud endal vahepeal olla mina ise, see ei kujuta ette, kui tore mul on sellel hetkel jälle neid lapsi näha. Versus, et ma olen kogu aeg ema ja ma olen kogu aeg lapsevanem ja siis ma näen neid lapsi ja mul on nagu Noh, võtame ennast kokku, veel üks õhtu, paneme ennast nüüd magama, teeme seda, teeme toda, nüüd hambepesema, nüüd tuttu, nüüd... Oh, milleks? Aga kuidas see suhetes töötab? Väga hästi. Aga kuidas, nagu, ma ei usu seda, kuidas see päriselt suhetes töötab? Sa ei usu mida? Et noh, et näiteks sa lähed paalile ja siis, et ma ei ole selle ema, aga ma ei ole seal ka abikaasa. Klassikalises mõttes sa saad seda teha täiesti klassikalises suhtes, su mees ei pea mitte midagi teadma sellel hetkel, et sa ei ole abikaasa sellel hetkel. See ei tähenda seda, et sa kellegi kuhugi kaasa lähed ja midagi rohkem korda saad, et see ei tähenda seda, et sa lähed ja suudled või ameled või satud kellegi ka voodisse. See on lihtsalt see, et sa istud üksinde laua taga, aga sa istud teise energiaga. Aga kas see võib tähendada seda? See sõltub sellistel puhul nendes kokkuleppetest, mis suhtes tehakse. Ma saan aru, kui sa sihid. Huvitav, Mihkel. Ei tea, kui... Mul on siuke tunne, nagu mu tee on otsa saanud, ma peaks teed keetma. Siis mul on siuke tunne, ma võiks vetsus käia. Kas ma puuduta midagi, millest sa ei taha rääkida või mida sa, kui ma ei tea, pelgad või? No, ütleme siis nii, et ma ei valeta sellega, et ma tahan vetsu minna. Siis saab. Aga...
me teiega võime sellest rääkida. Suurepärane. Veetse paus. Ja siis ma ei tea, mis te siin vahepeal kokku räägite, kui mind siin ei ole. Ja me võtame selle listi. Aga ma siis läksin. Tšau. Tšau. Bye. Marlen jooksis nüüd siin WC-sse niimoodi, kes et saadet. Ei, ma kuulun paljudese kohtas. Mul kuuluvusprobleem ei ole. See on mul elus kaetud. Aga ma lihtsalt tunnen, et I need more of you. Tere! Seda on nagu veel... Seda on veel vaja, mida ma siin sain. Mul on veel vaieldaga sinuga vaja. Üli hea. No, aga nüüd mina olen vaidleja, aga ma olen selles mõttes, nagu ma suudan erinevalt sinne Trumpi pooldajatest, ma suudan nagu kuulata teisi. Üli hästi. Ja ma suudan ka tunnistada ja ka ümber arvata asju. Ma arvan ühte, aga siis ma võin arvata ka teist. See miski, mida minu kohta tihti öeldakse, on see, et ma suudan spirituaalsed asjad normaalseks rääkida. Oled küll suhtne mõistlikult rääkinud siin asju tõesti, see on täitsena. Täitsena kokki on, jah. Jah, mingi... Et ei ole nagu full on. Selgelt tegija kanaldaja, mingi, jah, ma käin siin mingi teilmise eludes, särki värka, aga alateaduses on sul see programm ja sul on see keemia tehas. Oota, mis nüüd juhtus? Kus me nüüd oleme omadega? Me oleme suhetes. Kas me oleme tagasi või? Jah. Me oleme tagasi. Okei. Kas sa tahad selle vaheküsimuse ära küsida või? Küsime ikka. Ja ma tahtsin küsida, et kas mees saab ka sinu gruppi. Ja sa küsisid nii palju paremini enne. Ma mäleta, kus ma küsisin tegelikult. Ma küsin, ei. Ma küsin, et issand, oota. Miks mehed? Miks sa mehi diskrimineerid? Mis värk sellega on? Mis värk sellega on, et sa mehi diskrimineerid oma gruppidest? See niimoodi meelde jäi see. Sellepärast, et ma olen teadlik. Ja kui ma olen teadlik, siis mul jääb kõik meelde. Ohtlik. Ohtlik. Kui sa oled kohal, siis sa mäletad. Ja. Ma ei olnud kohal näed siis. Ma arvan, et see ei ole olnud selline nagu teadlik valik mehi diskrimineerida. Kuivõrd hakkas välja kujunema see niimoodi, et kui ma alustasin, ma hakkasin tegema enesarengu koolitusi 10 aastat tagasi. Ja siis sellel hetkel alguses ma tegin gruppiõppeid, nädalast nädalasse mastermind'e. Ja siis ma tegin, proovi seda parem. Sa tahad seda. See on Eesti öko ja see on ainus, mis töötab. Huulekreemid. Mul on täie kusurus vaja. See on üli äge ja see kingiti mul. Ma küsisin mulle... selle pärast küsimust, ma tahtsin ka gruppi saada. Ja siis sellel hetkel ühesõnaga ma algul tegin nagu nii meeste kui naistega tööd. Saalikoolitused olid ka loomulikult nii meestele kui naistele. Ja siis peale seda, kui ma oma kahe lapse kodus olemise pausilt tagasi tulin, pluss läbipõlemine, mis mu seal vahepeal toimus, siis ma algatasin siukse gruppi nagu Turbiin. Ja Turbiin sai alguse sellest, et ma lihtsalt ütlesin inimestele, et okei, ma olen siin, ma aitan teid, öelge mulle, mis teil väljakutsed on, sest ma olin ära unustanud, kuidas tavalised inimesed elavad. Mihkel esindab siin tavalisi inimesi minu jaoks, kes nagu piinab ennast mingites kohtades, kus mina vaatan siis peale, et issand jumal, miks peaks keegi tahtma endaga niimoodi teha? Aga okei. No et edukaks ja rikkaks ja õnnelikuks ikka saada, no selle pärast. Ja siis, ja see põhimõtteliselt algas niimoodi, et meil tuli tasulisse gruppi laksust sisse 100 inimest, kellest äkki mehi oli ainult 5. Ja see tekitas sellise kompoti lihtsalt, et meil oligi väga palju naisi ja mõned mehed. Ja siis läbi ajaloo, mida ma märkasin, oli see, et nüüd me oleme natukene muutnud oma strateegiat ja meil on olemas, mehed saavad ka ligi, aga mida ma märkasin on see, et tegelikult selleks, et meie maailm saaks terveneda, siis naised vajavad turvaruumi naistega ja mehed vajavad turvaruumi meestega. Sest et väga palju on olukordasid, kus naised tegelikult ei julge rääkida sellest, mis päriselt on, kui nad teavad, et mehed kuulavad pealt. Ja mehed ei räägi üldse. Ja siis kui naised veel juures on, siis nad ei räägi üldse. Nüüdseks on meil seis selline, et peale 3 aastat me tegelikult Turbiini nagu sellises salajases versioonis Turbiin Plus, siis meil on mehed sees. Neid on nüüd alla 10-300 naise kohta. Need meestel on päris hea elu seal. Aga need mehed, kes meil on üliägedad. Ja nad on täiega nagu selles mõttes sama raja peal ja nad võtavad täiega seda materjali omaks. Mingil hetkel ma lihtsalt sain aru, et kui ma proovin meeldida kõigile, siis ma ei meeldi mitte kellelegi. Ja minu puhul on see, et
ma võin olla vahepeal väga otsekohese ütlemisega, kui mul on vaja inimest tõsta tema ebateadlikusest ja tema valusatest egoprogrammidest välja, siis sellel hetkel ma võin talle väga julmalt nagu näidata seda peeglit, mida ta ei taha näha. Naised elavad selle väga ilusti üle, meestel tekib sellel hetkel nagu palju suurem probleem sellega, et appi, aga nüüd ta tõmbas mu, ma ei tea, mida teised minust arvavad nagu koha, nagu katki, et mind naeru vääristati teiste ees või mul on raske nüüd sellepärast, et appi mu haav paistis välja. Eks siis meestel on väga palju rohkem tööd teha sellega nagu, mitte kõigil, aga uue aja mehed tulevad järjest rohkem peale, kellel on haavatavusega ju palju nagu tugevam kontakt nagu sinul. Sa täiega julged ja oskad nagu näidata seda kohta endast, et aga mul on siin ja mul on siin see koht ja mul on too koht. See ei ole veel ühiskonnas normaalne. Ja selle võrra mina leidsin, et ma suudan ühiskonda tervendada kiiremini, kui ma tervendan naisi. Sest kui naine ärkab ülesse, siis naise muutus tegelikult muudab automaatselt seal kõrval juba meest ka ja lapsi oma korda. Ehk siis mina nagu leidsin, et minu viis kõige rohkem on rääkida naistega. Plus naisteringis, ma võin sulle ausalt öelda, ükski naine, üheski naisteringis ei ole kunagi mu kallal virisenud, et ma olen liiga kiire või liiga intensiivne või liiga tark või liiga nagu otsekohene, aga mine meeste ruumi ja sa muud ei kuule. Seepärast, et meeste nagu stereotüüpne arusaamine naisete rahvast on see, et sa peaksid olema nunnukam ja lillekesem ja shallalla, seda teist ja kolmandat. Kui sa mehele vaata nagu lähed... kuna mina olen enesearengu teel olnud nii pikalt, praeguseks 14 aastat, siis ma olen üles nagu kasvatanud nii oma sisemise mehe kui naise. Minu sisemine mees on tiiti peale nii palju rohkem kohal kui meeste sisemine mees, mille võrra neil on nagu väike väljakutse, sest nad sattuvad nagu vastakuti naisega, kes tõmbab neil jalgalusevalt ära. Ja siis neil on nagu, et mis just juhtus? Et nad ei ole harjunud sellega ja selle võrra mina lihtsalt valisin, et ma ei pane ennast sellesse olukorda, kus ma pean pidevalt meeste haavunud egodega tegelema, aga need, kes on selleks ise nagu valmis, siis nemad saavad kandideerida täpselt samamoodi nagu naised. Kes see aitab need haavunud egosid? Tead... Kaido. Jah, Kaido. Jah, Kaido aitab. Aga tegelikult... Raivo. Tegelikult on metsikult turgu sellele ja metsikult vajadust ja ma arvan, et see, mida teie siin teete, on täpselt samamoodi. Te tegelikult teete midagi, mida on hästi lihtne omaks võtta, sest ma saan seda saadeta Eesti rahulikult kuskil kodus kuulata või autos või mis iganes kõrvaklappides. Keegi isegi ei näe, kui mulle midagi pihta läheb. Keegi isegi ei näe midagi, kui nagu ma pean midagi endale üles tunnistama. Et selles mõttes mega tänuväärne töö, mida te siin teete. Ja sinu enda haavatavus, millega sa seda siin just täpselt, millega sa seda siin ette näitad teistele. Et aga küsingi neid küsimusi ja tahangi aru saada ja mus ei ole midagi valesti sellel hetkel, kui mus on midagi valesti. Mul ei ole mingit, nagu, see ei ole nagu, jälle me läheme tagasi koolisüsteemi juurde, aga meid on õpetatud, et me tohime nagu ainult esimese hooga teada ainult õiged vastuseid ja et me peame kogu aeg nagu juba olema, nagu, kui sa juba suu lahti teed, siis kõik peab olema nagu õige. Aga selleks, et ennast tervendada, kui me hakkame enda sisse vaatama, siis sealt tuleb ikka sükka pudru ja kapsad vahepealt välja, et sa ise ka ei usu, mis seosed me sinna kokku oleme kirjutanud ja kust need kogemused meisse jäänud on ja mida me oleme elukohta järeldanud ja mis meil on vaja ümber teha. Ja haavad, oi kui palju meil kõikidel neid on. Et seal on nagu vaja olla okei sellega, et aga mus ongi need kohad sees, mida ingliskeeles me nimetame shadow side, ehk siis meie varjukülg. Meil kõigil on need kohad, kus ma tegelikult mingite kohtade peal olen selline, nagu ma ei tahaks olla. Meil kõigil on need kohad, kus ma vahest olen joinnakas ja vahest olengi nagu enesekeskne ja vahest olen laisk ja vahest olen nagu ülbe ja vahest olen hoolimatu. Ja nagu kui ma veel surun need nagu vaiba alla, nagu teen näo, et need ei ole, siis nendest lahti saada on nagu, no, nagu päris keeruline. Kas sul on veel need küljed? Täiega olemas. Mis sinu, kas sul on nagu mingid suurimad varjuküljed või suurimad mingid varjuküljed. Domineerimad varjuküljed või ma ei tea, kus see õige. Ma olen teinud endale nii palju tiire peale, et minu appima ei ole võimalik, et ma räägin selle välja. Nüüd me oleme selle koha peal, kus mul on piinlik. Super. Here we go. Appi. Kaua me saada nüüd kestnud on selleks hetkeks, kui me siukse kohani jõudsime? No, natukene. Okei. Okay. Minu kõige suurem draama praegusel hetkel on Isver Jussur, ma ei suuda seda välja öelda. Kas ma saan kuidagi valetada? Ma äkki ikka valetaks. No proovi. Ära valeta. Aga sa ei suuda, siis enne ütsid, et sa ei suuda. Ära valeta mulle. Minu kõige suurem väljakutse praegu on see, et ma peaksin võtma vastu selle, kui teadlik ma tegelikult olen. Ja kui palju ma tegelikult tean. Ma tegelikult varjan ennast maailma eest.
Ehk siis see tase nagu ligipääsu inimolemuse mõistmisele, mis mulle praeguseks hetkeks kätte on antud, mis elu mulle kätte on toonud ja mille ma olen ise suutnud lahti häkkida. Ma käisin ühel taimetseremoonial paar kuud tagasi ja ma istusin terve selle esimese öö sellel taimetseremoonial, olles võtnud päris korraliku koguse seda jooki. Oi, haskat või? Ja mitte midagi ei juhtunud. Ja siis ma istusin teise öö ja ma istusin pool ööd ära. Mitte midagi ei juhtunud. Ja kõik teised tripivad. Mm-hmm. Ja šamaan vaatab muga tõtti ja ütleb, et mis sul viga on, nagu mis mõttes. Ja siis on kaks varianti. Ma olen kas kõige suurem egomaniak või ma olen lihtsalt nii palju teadlikum, et ma suudan kõike juhtida. Sest iga kord, kui ma tundsin, et ajuaska minu sees toimima hakkas, ma suutsin kõike juhtida. Ma suutsin juhtida, kuhu ta mu kehas läheb. Ma suutsin juhtida, kuidas ta mulle toimima hakkab. Ma suutsin teda tagasi keerata. Ma suutsin iivelduse maha keerata. Ma oskan kõike nagu ümber timmida, kui ma olen selles oma tõelises nagu jumalikus olemuses paras jõgu kohal. Ja jumalik olemus on midagi sellist, mis on nagu, noh, kuidas sa ütled, et sa oled jumalikus olemuses, aga meil kõigil on see nagu olemas, see ei ole see, et ainult minule oleks antud, see on absoluutselt igas ühes meis on see olemas, see hing, nagu, kes on tulnud siia kehastuma lihtsalt. Ja siis ma lihtsalt teise poole peale antsin alla ja ütlesin, et okei, fine, kui ma siit mingit ajuaskat ei leia, ma võin sama hästi ise endaga rääkida. No ja siis ma rääkisin, esimene lause, mis paperile sai, oli, et Marlen, kas sa suudaksid endale üles tunnistada, et sina lihtsalt oleki ajuaska ja sa juba tead kõike, mida sa pead teadma. Ja sealt tuli pool märkmiku täit kõike, mida ma juba oskan ja tean. Ma tean, mida tähendab olla julge. Ma tean, mida tähendab olla haavatav. Ma tean, mida tähendab anda andeks. Ma tean, mida tähendab ennast päriselt tervendada. Oh, ma tean, mida tähendab võtta elu ette mingid eriti hullud eesmärgid ja nende järgi minna. Ma nagu täiega tean, mida tähendab võtta aeg maha ja lihtsalt panna maailm seisma selleks, et olla nendega koos, kes sulle olulised on. Nad on nagu, see on lõputu kogus neid asju, mida ma tegelikult olen oma elus läbi teinud. Aga me oleme nii harjunud sellega, et alati peab olema midagi veel. Me oleme lõputult harjunud sellega, et mida veel saab paremaks teha, aga mida saab veel paremaks teha, aga mida saab veel paremaks teha. Mitte kunagi me ei jõua endal päriselt, ei luba endal nagu päriselt kohale jõuda. Ja minu kõige suurem väljakutse on olnud see, et ma ei leia ülesse, et mis mul veel katki on. Nagu midagi peab veel katki olema, juhka ma on, aga ei soo olla, et ma olen kõik ära tervendanud. Nagu. Ja siis ütlesid, et see alateadus on lõputu. Just nimelt. Ja siis samal ajal, nagu ma vaatan ennast ja ma saan aru, et need asjad, mis taseme peal mina praegu midagi ümber programmeerin, need on niivõrd nagu, no nagu sõike detailide timmimine. Sest et nagu terviklikult ma tegelikult igapäevaselt olen elanud üle 10 aasta kooskõlas oma hingega. Olles juhitud oma kõrgema mina poolt. Mu intuitsioon ütleb mulle, kus ma pean olema, millal ma pean olema, miks ma pean olema. Ma lähen lennuki peale sellepärast, et mu intuitsioon tõstab mu sinna. Ma lähen nagu, ütlen kellegile midagi sellepärast, et mu tunne ütleb, et ma pean ütlema ja sealt tuleb mingi maailma kõige ägedam asi välja. Ma saan vahepeal küll väga räigeid ja rämedaid kogemusi. See ei ole see koht, et elu enam ei annaks mulle mingid õppetunde. Hullult ikka annab. Aga see tase nagu võimet ennast hoida ka kõige selle keskel, kui me oleme protsessis, arengus või kasvus, see ei ole võrreldav sellega, kust ma alustasin. Ja ma tean, et minu tänaseks päevaks minu kõige suurem nagu see varjukülg on see, et ma ikka veel teen ennast väikeseks ja varjan ennast maailma eest. Ja ma ikka veel tahan öelda, et, nagu, et no, ma teadsin nagu natukene niimoodi võt natuke räägin, ja, aga noh, ärge mind nagu liiga palju nagu tähele pange või nagu parem on, kui ma nagu ei sattu liiga suurte nagu tähelepanusse. Ja kas sellel ma tean, et on taust ja see taust on nii sellest elust kui ka tegelikult eelmistest eludest, ehk siis nagu väga paljudel meist on kollektiivselt eriti naistel sees nõidade põletamise periood. Ehk siis see hetk, kui aastasadu tagasi kollektiivselt naisenergia lihtsalt suruti alla, kui sa olid intuitiiv, kui sa oskasid kätega ravida, kui sa tegid midagigi kahtlast ja keetsid mingisuguseid nõia jooke kokku, siis need naised hävitati ja see oli sellel hetkel religiooni poolt ja meesenergia poolt, ebateadliku meesenergia poolt peale surutud. Aga no me räägime, et nõie põletet, aga kes need nõiad olid? Need olid lihtsalt tavalised naised. Mm-hmm. Ja tegelikult see on meie kollektiivses alateaduses nagu väga paljudel sees. Et tänapäeval, kui me üles ärkame, siis väga paljud naised kogevad seda, et neil tulevad uuesti mingid unenäod üles, kus nad näevad, et neid põletatakse või tekivad siis, et... Mm-hmm. No, kuidas see saab kellegi nagu hinges mälus olla, mis juhtus paar seda aastat tagasi? Kõik on meie sees. Absoluutselt kõik on meie hinge sees. Sest et nagu selles mõttes, et nii palju kui mina kogeda olen saanud,
mina käin väga palju eelmistes eludes, nii enda eelmistes eludes kui ka nendes kehastustes, mis on olnud väljapool planeeti Maa, teistel planeetidel. Ja kaasarutud nagu ma saan ligi nagu teiste inimeste alateadvuse kaudu nende eelmiste elude kogemustesse, et me oleme nagu nii palju nagu terviklikumad, kui me ise arvame. Mm-hmm. Aga mida mina kogen on see, et kui me tuleme siia planeedile, miks meeldivad meile hullult need väiksed kassid ja koerad, nunnupojad, väiksed kutsikad ja kiisud ja siis, mm-hmm. ja siis samal ajal ka väiksed beebid on ja, mm-hmm. kui nad pärast juba ei karju. Aga nad on nii nunnud! Täiega. Aga miks nad on nii nunnud? Sellepärast, et neil on veel allikaga ühendus alles. Nad veel mäletavad, mis tunne on olla Jumal, kui ma võtan selle sõna praegu, mis on niivõrd ära kasutatud valesti religiooni poolt, aga see kõige looja, see kõige allikas, sõltumata sellest, kas usud religiooni või mitte, mina olen täiesti ilma religioonite kasvanud tegelikult, ma olen pidanud selle sõnaga hiljem nii-öelda järjepeale jõudma. Ja meil on sellel hetkel lapsena, me oleme veel puhtalt ikka veel ühenduses. Me usaldame elu. Vaata, kuidas lapsed usaldavad elu. Nagu mingi väike laps nagu läheb kellegile sülle on ja siis laseb ennast mingi pealaspidi tagurpidi kukkumisse on ja siis lihtsalt eeldab, et see keegi, kelle sülest on nagu kas või, ma ei tea, ema on ja et suudab ka kinni püüda. Emal võib olla jumala hull nagu kukkumine ja tegu, et ta sa kukub mul käest ära ja ta laseb täiel avadusega. Aga see tuleb sellepärast, tal ei ole seda kokemust, ta ei tea, nagu ta intelligentselt ei tea, et jah, ta võib peaga vastu maad kukkuda sodiks. Just ja see ongi see koht, et nagu tegelikult elu püüab meid alati kinni. Ja me õpime lihtsalt selle piirangu siin peale. Me unustame ära, kes me unustame ära, kui võrd nagu juhitud. Me oleme tegelikult sellest millestki kõrgemast, mis on tegelikult nagu meie allikas või meie sisemine juhatus. Meie hing tegelikult on valinud selle kehastuse, ta on valinud selle keha, ta on valinud selle kuhuda kehastust, ta on valinud need vanemad, ta on valinud need kogemused. Ja need kogemused on kõik kooskõlas sellega, kelleks sa selles elueas nagu ennast treenid saama. Et nagu minu vanemate lahutus, kui minu vanemad ei oleks lahutanud, ei oleks mina see, kes ma tänaseks päevaks olen. Mm-hmm. See sundis mind hakkama lahendama, kes ma olen. See sundis mind hakkama lahendama ka suhete teemat, mille võrra ma olen endale loonud maailma kõige imelisema suhte, mitte lihtsalt oma abikaasaga, aga üldse kõige imelisemad suhted enda ümber oma kogukonnas. Totaalne uus maailm, armastuse ja energia, lõputu armastuse ja hoituse väli, millel ei ole mitte midagi tegemist sellega, mida inimesed arvavad, mida see tähendab. Oh my god, armastuse väli, kõik magavad kõigiga. Ei, see ei ole see. Sa võid jätta selle seksuaalsuse sealt täiesti välja sellel hetkel. See on lihtsalt see, et me julgeme päriselt hoolida. Ma julgen päriselt oma südame avada. Ja siis sellel hetkel, nagu, kui ma olen selles voos, et minu hing juhib mind, siis mu elu voolab. Ja kui ma olen sellest lahti ühendatud ja ma elan ainult oma mõistusest lähtuvalt, siis ma satun deprekasse. Ja see deprekas on märk sellest, et ma olen oma rajalt kõrvalastunud. Ja meil on ühiskonna täis inimesi, kes on rajalt kõrvalastunud. Sest süsteem dikteerib ette, millal sa teed, kus sa teed, mida sa teed ja kuidas sa teed. Ja selle võrra tegelikult me oleme selles ülesärkamise protsessis, kus me peamegi hakkama astuma välja nendest vanadest süsteemidest ja samal ajal olema need uue maailma liidrid, kes aitavad ehitada paremaid lahendusi, kes aitavad nagu tulla turule nendel uutel toodetel, mis on kooskõlas loodusega, kooskõlas inimestega, aitavad tuua välja sünnivad need uued ettevõtted, kus töömentaliteet on absoluutselt teissugune. Mm-hmm. Mina vaatan peale sellele, et kuidas saab olla normaalne, et sa annad 5 päeva nädalas ja 2 jääb sulle. See tundub täiesti julm kuubis nagu. Ma ei saa aru, kuidas keegi saaks sellega nõus olla. On küll julm, ütlepidi. Aga kui sa mõtled selle peale? Aga teispäeva, vaat see ongi see nii räige programm, et tundub nagu, noh aga... Kõige teistmoodi oleks ju väga veider. Aga mõtle, milline maailm see oleks, kui... Aga mulle tundub, et ainult ettevõtjana see on võimalik. No, et siis sa oled ise enda boss ja... Ja mingis mõttes jaa ja selles mõttes, et enne seda, kui tuli see koolirevolutsioon on ju, kus ehitati üles see koolisüsteem, mis meil tänapäeval on ju, siis enne seda kõik oligi ettevõtjad. Olid kingsepad, mm-hmm. lihunikud, nagu rätsepad, igal ühel oli see oma teema, mida ta tegi. Kõigil oli oskus finantshariduse kõik mõttes. Fiat. Kõik olid fiat. Kõik ja fiat. Sa õppimine ei käinud läbi selle, et sa käisid koolis. Õppimine käis läbi selle, et see ingliskeelne sõna apprentice, ehk siis õpipoiss. Yeah. Kui sa tahtsid olla kellegi õppida midagi selgeks, sa olid tema õpipoiss. Mm-hmm. Seega kui mina näiteks tahaks hakata podcaste tegema, siis mina peaksin tulema ja istuma teie juures mõnda aega ja vaatama, kuidas te podcaste teete. Yeah.
ja ma õpiksin selle nagu 100 korda rohkem nagu kiiremini selgeks ja professionaalsemalt selgeks kui see, et ma käiksin nüüd mingil kursusel. Noh, ja me isegi mitte ei räägi sellest, et ma vaatan YouTube'i videosid on ju või midagi, vaid ei, ma lähen nüüd kooli, kus mulle räägib keegi õpetaja, kes pole ühtegi podcasti kunagi teinud teoreetiliselt mulle materjali, kuidas podcasti teha. Ma tulen teiselt poolt välja, ma ei oska mitte midagi. Mm-hmm. Ehk siis nagu miks meil koolisüsteem peab muutuma sellepärast, et meil on vaja minna tagasi selle koha juurde, kus õpetava praktikud. Sest et sa tegelikult õpid alateadvust kopeerides. Meie alateadused praegusel hetkel siin ühes ruumis suhtlevad. Ja kummalisel kombel ei ole meil siin enam 3, meid on siin juba 4, sest üks on veel tulnud endale laadima siia informatsiooni. Ta võiks seal kapis olla, aga tal on nii... Egert oli kapist välja, sest et tal on nii huvitav, et ta ei saa seal kapis olla, tal on vaja siin kuulata. Kas mul on õigus? Ja see on see koht, kus meie alateadused suhtlevad. Ja praegusel hetkel, kui minu alateadus on lahti, siis teie saate laadida endal alla järjest hunnikutäis seda informatsiooni isegi rohkem, kui su teadlik teadus endale teadvustab. Kõige aigem on lihtsalt see, et samal ajal need programmid, no need vanad programmid, need põhi, see põhioperatsioonisüsteem ikka teeb tugevad tööd, et nagu no vastu võidelda või blokeerida või et nagu see, panna kuskil, okei, võtame siit need jupid vastu, paneme sinna kaust ära, seal need on liiga ohtlikud, sealt vaatame natuke see ühe külje alt. Ja selle võrra ma näen täiega seda kohta, kui sa ütlesid, et vaatsid seda filmi, The Secret on ju. Ja see tundus sellel hetkel ikka mingi koha pealt liiga nagu mingi no mis iganes, mis see sõna on, roosamanna või ebareaalne. No jabur. Idee on väga õige. Aga kui sa saad sinna taha selle tehnilise teadmise, mis tänaseks päevaks on täiesti olemas, kvantfüüsika on eksisteerinud nagu, ma ei tea, üle 50 aasta praeguseks hetkeks nagu minu teada, et nagu võib täpselt järgi googeldada, aga seal on nagu, ühesõnaga, seal on nagu täiega neuroteadused taga, seal on nagu meil on tegelikult meeletu palju informatsiooni selle kohta, kuidas inimene tegelikult toimib ja kogu see siit... No, kuidas aju toimib. Ja kuidas aju toimib. Ja kui me hakkame aru saama, kuidas ma toimin, siis sellel hetkel ma õpin ka ise ennast juhtima. Ehk siis nagu kui me vaatan seda arvutit on ja siis me kõik tegelikult nagu... Me, no, kui sa paned võrdesse selle laptopi, mis su ees on ja inimese, siis mis sa oled? Kas sa oled see laptop? No mis sa oled siis? Kas sa oled need programmid, mis seal sees on? Kas sa oled see kõva, kas sa oled see nagu kestve? Kas sa oled see keha? Ei ole. Sa oled see keegi, kes seda kasutab. Aga oma kehade sees olles me unustame seal ära, et mina olen see keegi, kes juhib seda keha ja seda meelt ja seda hinge, nagu seal taga me enam ei näe, nagu sellise olulise osana. Me nagu sukeldume sellesse reaalsusesse nii sügavalt, et me unustame ära, kust me tegelikult tulime ja mis me teeme. Ja minu jaoks on asjad läinud nagu selle tasemele välja. Nii tore, räägime siukestest asjadest. Mina olen käinud sellistel trippidel nagu enda sees ära korduvalt, kus minu jaoks on kogu see maailm lagunenud laiali piksliteks. Mis see tähendab? Täpselt nii ongi. See reaalsus on korduvalt minu silme all lagunenud piksliteks. Nagu sa visuaalselt nägid, kuidas sein lagunes laiali või? Kõik. Laguneb laiali lihtsalt. Inimesed lagunesid laiali. Ja sõnaga, sa nägid põhimõtteliselt, sa nägid nagu hallutsitsitsioone. Kuidas sa võid öelda, et see on hallutsinatsioon. Hallutsinatsioon. Issand, kui raske sõna. Hallukeid nägid. Jah. Sa võid öelda, et see on hallukas, aga sellel hetkel, nagu kui ma olen selles kogemuses emotsionaalselt sees olnud sellel hetkel, siis ma näen, et mis juhtub on see, et ma olen pääsenud ligi sellele kõrgemale teadvustasandile, kes ma tegelikult olen. Ja sellel hetkel ma näen, kuidas see tegelikult kõik on nagu väga plastiline, nagu see kõik on tegelikult ainult pikslite maailm. See on nagu laias laastus, me oleme nagu VR-i sisse nagu programmeeritud, me lihtsalt ei saa aru, et me oleme arvutimängus sees. Ja kuidas see nagu niivõrd crazy vaadata on nagu see, et näiteks naiste rahvas on ja läheb hommikul peegli ette. Pahastujus, ta on sellel hetkel võib-olla rohkem oma mees energias, tal on midagi nagu sükkast nagu projekt käsil või tal nagu midagi turtsub seal on ja ta vaatab peeglisse ja seal lihtsalt paistab nagu kõige koledam asi, mida ta kunagi näinud on. Ta lihtsalt nagu, issand jumal, see ei ole võimalik, kui kuidas ma saan nii kole olla. Ja nüüd sa võtas see sama naine, 3 kuud hiljem, ta on armunud ja siis läheb peegli ette. Ja siis ta on niimoodi, oh my god, ma ei saa, ma olen nii ilus, kuidas see võimalik on. Sama naine, sama keha, nägu ei muutunud vahepeal ära. Energiavahetus. Ehk siis nagu selles mõttes samamoodi, kuidas me oleme võimelised nägema teist inimest nagu maailma kõige ilusamana ja siis järgmisel hetkel maailma kõige koledamana ja sa tegelikult tead enda ümber need inimesi, kelle välimus on muutunud lihtsalt sellest sõltuvalt, mis ta elus parasjagu toimub. Mm-hmm. Aga kui nagu, noh, meile tundub see kõik siin hullult nagu lihast ja luust ja hullult päris, ma tegin sellega üks kord katse. Ma vaatsin ühte filmi, ühte dokumentaalfilmi, mis rääkis sellest, et kuidas tegelikult on see kõik üks suuremat sorti ajuimpulsside nagu mängsin, et näed, et missuguseid signaale su aju sulle annab, et mida ta usub tõde olevat. Läksin joogatundi järgmine hommik,
Programmeerisin ennast. Seda reaalsust ei ole olemas. Füüsilist keha ei ole olemas. Seda reaalsust ei ole olemas. Füüsilist keha ei ole olemas. See tähendab seda, et ma võin teha ükskõik, mida ma tahan. Ma olen lihtsalt nagu ükskõik, mis ma tahan. Ma olen täiesti plastiline. Ma võin teha kõike, mida ma tahan. Mm-hmm. Ma paindusin sellel joogatunnil niimoodi, et see oli ebarealistlik. Ma ei olnud enne mitte kunagi saanud pead vastu põlvi. Kui ma näiteks painutasin ette. Ma panin oma pea vastu põlve ja siis ma panin veel käe laba jagu oma käed nagu jalgade otsast üle. Ja ma tegin terve tund niimoodi, kuni mingi 45. minutil mul jooksis juhe nii kokku, et ma nagu ingliskeelne sõna, snapped out, ma tulin sellest nagu unenäost välja. See ei saa päris olla. Ja kogu mu painduvus kadus. Aga kas see on võimalik, et sellist kujutsid ette endale seda, et sa tegelikult ei paindud hästi? Õpetaja oli seal ja ülejäänud klass oli ka. Seega nagu me tegelikult oleme nii palju võimsemad. Aga kas nad olid seal või sa tahad seda öelda? Nad nägid ja nad ütlesid sulle. Ta tuli ja ütles. Ja kui õpetaja oli paar korda mu juures käinud ja küsinud, et, aga, et mis on täna toimub, siis see oli see, mis lükkas minu sellest välja. Aga, tead, mul jälle piirajasse. Ma võin sulle öelda, et see on kuradi kahtlane, aga ma olen nõus suga. See võib olla väga kahtlane sellele vanale maailmapildile. Ja. Aga nüüd on küsimus, kumb maailmapild on kasulikum? Sinu või minu oma? Kumb saab rohkem naudinguid ja kumb saavutab rohkem? Selles mõttes sinu oma nagu, kuni selle hetkeni nagu... Kui, ma ei suuda uskuda, vaata näiteks seda osa, et sa kujutasid ette. Ja reaalsus muutus. Et reaalsus selles mõttes ei ole olemas ja nüüd sa suutsid ennast painutada rohkem, kui sinu lihased tegelikult võimelised olid. Aga kui lihased ei ole olemas, sest et me oleme 3D reaalsuses, 3D, mis on siis? Ja, VR, nagu... No siin on see probleem, et siis, no okei, aga siis sa kui peaksid sa lähed põhimõtteliselt... Kui sa lähed, nagu, teaduse, kui sa lähed läbi ja. Teaduse, siis kvantfüüsika on selle ammu ära tõestanud. Mille? Et me oleme lihtsalt üks suur energiaväli. Ja kui sa võtad isegi kõige tavalisema nagu aga no, sa ei saa päris nii öelda, et teadus on väitnud seda, et meil lihtsalt energiaväli just kui, et teadus samal ajal siis täiesti disregardiks kõiki teisi seadusi, et me oleme tõestanud ja, et on energiaväli, aga me oleme samal ajal tõestanud, et gravitatsioon on energia, mis mõjutab meie füüsilisi kehasid, ja, absoluutselt, lauda, see on nagu see reeglistik, mis siin mängus mängib. Ongi see reeglistik ju, see mateeria on reeglistik ju sees, sa võtad nagu ühe osa praegu reeglistikust ja ütled, samas, et see välistab muu. Samas, mida ma näen, on see, et ma olen saanud nii palju selliseid kogemusi, mis on üle selle reeglistiku. Intuitsiooni tasemel ma olen saanud nii palju sellise kogemusi. Mina arvan, et see on osa reeglistikust. Ma arvan, et lihtsalt see on see osa reeglistikust, mida me väga paljud ei tea, me ei oska lugeda, me ei tunne, et see tegelikult see meie sisemine energia. Kui sa mõtled näiteks selle peale, näiteks, mis Harry Potteris toimub. Või sa toimub, vaatad nagu, mis iganes film see veel oli, et kellegi nõiakool oli seal, on, ja, mingi naisterahva, mingi kõik imelikud lapsed seal koos on. Ja. Tänapäeva noored on suksed nõiad, et see ei kujuta ette ka. Tänapäeva noored on telepaadid. Tänapäeva noored on nagu kinesteetiliselt nagu võimelised liigutama mõttejõul asju ühest kohast teise. See on reaalsus. Ja see ei jõua sinu teadustasandisse seni, kuni selleks sinul ei ole eelhäälestatust. Täpselt samamoodi näiteks nagu mina olen kuulnud, et väljas on praegu, ma teadlikult kasutan ühte teist nime nüüd. Ma olen kuulnud, et mingi kapsahaigus. Ma olen kuulnud. Nii. Aga noh, pannakse mingi kapsaleht suu ette, siis kõnnitakse sellega ringi. Ma ei ole sellest päris hästi aru saanud. Aga minu reaalsuses seda ei eksisteeri, sest minu reaalsuses seda ei ole. Mul ei ole ühtegi inimest, kes oleks seda kogenud. Mul ei ole mitte kunagi mitte keegi juurde tulnud, kui ma kõnnin ilma selle kapsaleheta ringi. Minu reaalsuses kuidagi nagu, kui ma isegi linna lähen, siis ilmuvad ainult inimesed, kellel ei ole mitte midagi suu ees. Ma ei tea, kus need ülejäänud kaovad, kellel on midagi suu ette pandud. Nagu, ma lihtsalt, kuna ma ei võta seda info, kuna see ei ole minu häälestatus, siis ma ei leia seda siit reaalsusest. Ja see on sama nagu siis, kui see sa sama see, millele sa keskendud ja millele sa ei keskendu. Kui sa, näiteks, legu, kui sa hakkad ostma uut autot ja sa ostad endale näiteks selle auto ära, siis järgmisel hetkel, mis juhtub, on see, et terve linn on neid autosid täis. Et nagu minu emal oli kunagi üks väga väike auto, mille nimi oli Daewoo Matiz. Ja see oli nagu pisike, nagu väike kastna. Ja siis tuli välja, et neid on nii nagu, neid on linna peal ja siis nad on nagu omavahel nii sõbralikud, et iga kord, kui ta nägi teist sama auto juhti, need lehvitavad teine teisele. Ja me ei teadnud sellest mitte midagi enne, kui ta selle auto sai. Sest ei saanud aru, miks talle need teised autojuhid järjest lehvitavad. Tuli välja, et seal on oma koolkond ja nad alati lehvitavad teine teisele. Nüüd siis, kui sina sõidad seal kõrval, ja sa seisad seal samas, sa isegi näe seda autot ja sa ei näe, et nad lehvitavad teine teisele. Ehk siis metsikult peame valima, millele ma panen oma tähelepanu. Täiesti, mille võrra, kui sina ei ole praegusel hetkel näiteks olnud selles seltskonnas, kus selgelt nägemine ja intuitsioon on normaalsed asjad, siis sinu jaoks on see, wow, oota, mis toimub on. Ja. Ma seda õnnud, aga see, et sa suudad mõtte jõul liigutada tassi laua peal, Mina see käib selle kogu aastat kogu tagasi selle Venema selgelt nägijate koolis.
Kratsen, ma seda ma ei suuda uskuda, jah. No, ja sest see, see mängiks see, kogu selle reeglistiku vastu. Jaa, aga see on nagu see koht, nagu, kus, kui sa vaatad nagu peale nagu sellele, mis on, kui sa, noh, ma nüüd tagasi selle juurde. Mm-hmm. Mitu osa, mitu protsenti ajust oli see, mida sa kasutad ja mida sa ei kasuta? Kui me oleme hästi leebed, no, siis... No, tehniliselt me kasutame kogu oma aju. Just, aga teadlikult. Jah. Teadlikult kuskilt oleme leebed, ütleme 10 kasutan, 90 ei kasuta. Tegelikult siukest asja pole olemas. Et see on teadus, ajuteadlased ja neuroloogid ära tõestanud, et siukest asja otseselt ei ole olemas, et sa, ei kasu, et sa kasutad mingit väikest osa majust. Teadlik teadus versus alateadus, võtame siis niimoodi. Ja, teadlik ja. Teadus on prefrontal cortex siin ees ja see ei suuda olla, nagu, kui sa teed köögis süüa ja sul on pannituler. Mm-hmm. Ja siis laps tuleb suga rääkima ja telefon heliseb samal ajal ja keegi laseb ukse kella. Mitme asjaga suudab sinu teadlik teadus tegeleda? Ühega. Maks kaks. Ja see tähendabki seda, et meie teadlik teadus suudab väga väikese osaga korraga tegeleda. Ja selle teadliku teadusega ma tegelikult kogu aeg juhin oma elu teadlikult paremaks minema või ma keerutan oma pasas ja sitas ringi ja lähen alla mäga. Aga see ongi see koht, et kui sina ütleb mingit asjade kohta, et aga see pole praegu võimalik, see pole praegu võimalik, see pole praegu võimalik. Okei, ma annan sulle väikse vaatevinkli. See ei ole sinu maailmas praegu võimalik sellepärast, et mis programmeeringu ja uskumused sa oled omaks võtnud. Kui sa oleksid vaadanud teissuguseid teadlaste dokumentaalfilme, kui sinu nii oleks jõudnud teissugused õpetajad, kui sul oleks olnud teissugune kodune keskkond, siis midagi muud oleks sinu jaoks normaalsus. Kas sa sellega suudad nõustuda? Jah. Absoluutselt. Ja see ongi see koht, mis on meie kõige suurem lõks. Me jääme kinni sellesse piiratud maailmapilti, arvates, et see miski, mida ma juba praegu tean, on ainus tõde. Ja see on see, kus me jõuame ringiga tagasi päris algusesse. Ma ei ole minu mõtted. Mul ainult on mõtted. Ja nüüd, millised mõtted tasub mul välja vahetada? Need mõtted, mis ei lase mul elada seda elu, mida mina päriselt väärt olen ja mida ma elada tahan. Vot. Ja mingite kohtade pealt tasub lõpetada jonnimine ära selle koha peale, et ma tahan hullult nagu tõestada, jaa, aga see pole võimalik sellepärast, et shalalalala. Okei, tore analüütiline meel, sa suudad küll tõestada seda, et ei ole, aga ma näitan sulle mingi teise nurgalt ja siis sa saad aru, et sellel kõigel on ka vastuargumentid. Eks siis hea analüütiline meel on selline meel, kes suudab kõiges leida plussi ja miinuse. Midagi, mis töötab, midagi, mis ei tööta. Mis iganes, võta mingitki teema, mis on nagu tulikuum. Vaktsiin. Sa võid teha hullult hea uurimustöö ja sa saad kõik tõestusmaterjal, miks vaktsiin on maailma kõige parem asi ja see on teaduslikult tõestatud. Ja siis sa võid teha kogu uurimustöö ja saada väga hea tõestusmaterjali, miks vaktsiin on maailma kõige halvem asi ja see on teaduslikult tõestatud. Ehk siis nagu hea analüütiline meel suudab leida plussi ja tehniliselt seda ei ole keegi täna teinud. See on... Okei, siin on see küsimus, et mida me nimetame nii-öelda heaks teaduseks, et kas me võtame selle, ja, mis on üldlevin teadus või võtame lihtsama näite. Väikse osa. Okei, võtame lihtsama. Tänapäeva teadus on väga palju nagu korrupeerunud, mille võrra see pole enam puhas teadus. Okei, ja mõlemad pidi teadus on alati korrupeerunud. Ja, nii, okei. Sellest tähest peale, kui teadus tehtis, seda juhtis majandus, just, mitte mingisugune just. Ja see armastus. Ongi see koht, kuhu me praegu ühiskonnaga jõudnud oleme. Me peame, kuna me oleme infosõjas, on ju. Ja kogu ühiskond tegelikult nagu rapub praegu ja kõik vanad struktuurid tapuvad, siis me ei saa enam nõjatuda teadusele või meediaallikatele või mingisugusele välisele asjale, kes ütleb meile, mis päriselt on. Ja see on see koht, kus me see protsess, mis praegu maailmas käib, on see, et inimkond ärkab ülesse oma sisemisele tõele ja see, mida me tegelikult hakkame ükset järgmine kuulama, on meie sisemine kompass. Aga sina oled sellega nõus, et kõik, mis maailmas toimub, sa olla ainult sinu sisemine kompass. Et ma nagu, ma olen selle osaga, kõik, mis ma räägin, ma räägin mõtte lõpun ära. Ei, ma ei libis üle. Ma räägin mõtte lõpun ära. Ma ütlen lause lõpun ära. Et ma olen nagu, ma nagu tunnen, et see ei ole nii must. Kui saatesse Marlen läheb, siis hakkab vaidlema lõpuks ikkagi. Aga selle mina ka vaidlen. Ja see on diskussioon. Arutelu. Mihkel, ma tahan midagi näidata korraks. Nii, näita korra. Ma ütlesin sulle praegu ühe jumala põhjapaneva koha. Ja sa jooksid sellest nii kiiresti üle, et sa ei lasnud selle isegi mõjuda endale. Lase selle korra mõjuda. Proovi vaata, kas sa julged. Ei, ma julgen. Okei, okay, lihtsalt... lasta mõjub lihtsalt sulle korra. Okei. Okay. Okay. Ma kardan, et vaja... ma ei saa lasta mõjuda, sest ma näen selles nii suuri nagu probleemi. Vot. Aga ma näen, et see on ohtlik ja see... probleem. Ja see ongi see koht. Päris kohalolu, see, kes ma olen, tõde sellest, kes ma päriselt olen, see ei pea mitte kunagi mitte midagi kaitsma.
Ma olen sellega nõus. Sa võib-olla ei kuule tegelikult, millega ma ei nõustu. Et sa nagu sellest ühtepidi, ma näen, et sa oled väga oma selles asjas kinni, ma nagu oma asjas kinni. Aga mida ma tahan öelda on see, et ma tunnen, et nendes asjades on see kesktee. Et näiteks, mis ma lihtsalt tunnen, korra ma ütlen selle mõtte lõpun ära, et ongi see kõik see hingene pool ja see, mida ma tegelikult tahan teha, ma olen sellega nõus. Aga ma näen selles natuke see nagu probleem, millega ma ei ole nõus, on see, et me otsustame lihtsalt, et näiteks kogu teadus on korrumpeerunud ja me ei tohiks lasta nagu, me ei tohiks teadust enam usaldada. Ja ma näen, et see tekitab probleemi, kus me teeme tegelikult inimestele liiga, sest see ei saa olla ainult niimoodi, et kas variant A, me kõik oleme süsteemis ja teadus on paha, või variant B on ju, et me kõik tegelikult peame ise ainult tunnetama, mida me teeme ja ainult usku, mida me teeme. Mina arvan, et on see C, mida ka tegelikult sina enne rääkisid. Paneme kaks kokku. Yeah. Mm-hmm. Aga ma näengi, et see ei ole kahe kokku panemine, kui me praegu ütleme, et kõik meedia, kõik teadus, kõik on korrumpeerunud ja ainult see, mida ma nagu ise nüüd tunnen, on õige. No, see ei ole enam kahe kokku panemine. Nii palju kui mina tean, siis meediakorporatsioonid nagu lõpuks juhib neid ikkagi nagu suur raha. Ja absoluutselt. Mille võrra nagu väga palju see asi jookseb hirmubaasil, mille võrra nagu see ei ole tegelikult inimesi toetav süsteem, mis meil praegu meedias toimub. Ja ma annus. Ja koolisüsteem on ka ehitatud üles tegelikult kolle hetkel rahabaasil. Ja palun väga vabandust, aga ka ettevõtlus kui selline. Ükskõik kui tore ja hea tahab olla see üks ettevõtte juht, siis nagu oma olemuslikult üldse ettevõtte kui selline on juriidiline isik, keda nagu, ütleme niimoodi, kui iga ettevõtte, mis meil eksisteeriks, oleks, selle taga oleks mingi inimene, kes vastutab oma isikliku eluga selle eest, mida ta teeb, siis meil eksisteeriks Coca-Colat ja väga palju muid selliseid asju, sest sa ei saaks korda saada sellise kuritegusid, mida meil praegu planeedil korda saadetakse. Mm-hmm. Ja see on see koht, kus, kui me oleme infosõjas, ja siis sel juhul selles infosõjas on kaasatud nii meedia kui see teadus, kui need igasugused erinevad infoallikad. Me tegelikult lõpuks enam ei tea, mis on tõde. Mm-hmm. Me tegelikult ei tea enam, mis on tõde. Ja see, kuhu me jõuame praegu, minu taju järgi, ja sa võid teiega vaielda, aga minu taju ütleb, et meid lükkab see protsess selleni, et me peame hakkama kuulama oma sisetunnet. Mm-hmm. Ja kui mu intuitsioon aktiveerub, siis ma hakkan tegelikult tunnetama ära, et mis on tõde ja mis ei ole. Sest praegusel kapsahaiguse perioodil ma lihtsalt kaifin seda, kuidas skeptikute intuitsioon on ärganud ja nad ütlevad lihtsalt nagu, skeptikud on praegu meie kõige parem nagu vägi selles vastus löögis, sest nad ütlevad lihtsalt, et midagi siin ei klappi. Ma vaatan statistikat ja ma näen, et surmade arv 2018, 2019, 2020, huvitav, miks siin ei ole üldse rohkem. Ja huvitav, miks on üks nädal rohkem tulnud statistikasse juurde, enne oli 52 nädalat, nüüd on 53 nädalat, mis toimub? Ja nagu selles mõttes, et me peame nagu hakkama seisma selle peal, et kui mu sisetunne viitab millelegi, et ma julgeksin seda kuulda. Aga inimene ei kuula oma sisetunnet, kui ta on hirmust halvatud. Ja hirmust halvatud mitte lihtsalt selle koha peal, mida meedia meile räägib, aga hirmust halvatud ka sellepärast, et ma ei saa valita teissugust töökohta sellepärast, et ma pean oma laene maksma. Või et ma ei saa kõndida tänaval olemata parasjuga abikaasa, sest äkki ma siis jään oma perest ilma. Nagu ma pean välja tulema sellest seisust, kus ma kardan, kus mind nagu halvab see, nagu, et midagi võib minna valesti, sest sellel hetkel ma elus ei vali kasvu ja ma ei vali nagu seda, et valida midagi paremat enda jaoks. Ja me kõik tegelikult oleme praegu olukorras, kus meid sunnitakse valima midagi paremat ise enda jaoks. Ja see ei tähenda seda, et lõpuks meil on ainult mediteerivad joogainimesed. Ei, sest et meil on kogu ühiskond, mis on vaja ümber programmeerida. Meil on vaja kõikides nagu eluvaldkondades neid paremaid lahendusi, mis tähendab seda, et me vajame kõiki neid meditsiini inimesi, me vajame kõiki neid õpetajaid, me vajame kõiki neid teadlaseid, me vajame kõiki neid nagu tehnika inimesi ja nagu informaatika inimesi, nagu kõik valdkonnad on nagu kaasatud nagu. Meil peavad olema kõik, kes lähevad järgmise taseme peale, aga meil peab hakkama tekkima julgus tahta elult enamat. Ma ei ole tulnud siia eksisteerima lihtsalt selleks, et tiksuda hommikust õhtuni töökohal, mida ma ei taha. Ma olen täiega samal lainel. Yes! Ma sain Mihkli tagasi. Ei, sa ei kaota mind kunagi ära ja mingites asjades, ma räägin jätkuvalt nagu I totally need you. Ma kõen nüüd siin, I need you more in my life. Väga. Ehk siis laias laastus on lihtsalt see koht, et nagu, kui ma ärkan üles oma täispotentsiaali, siis ma ei karda enam. Ja siis mind ei juhi enam puudujäägi hirm.
vaid ma julgen hakata tegema teistsuguseid valikuid ja ma julgen lükata elu muutusesse mitte ainult nagu alguses enda jaoks, aga siis ka enda ümber terves nagu minu kogukonnas ja minu ühiskonnas. Ja nagu praeguseks hetkeks me oleme jõudnud sellesse perioodi, kus ma kunagi aastaid tagasi selle kõigeni jõudsin, usu mind, ma sattusin täiega depressiasse, kui ma hakkasin uurima alguses nii öelda vandenõuteooriaid. Issand jumal, ma lihtsalt mõtsin, et nüüd on kõik. See on sünge auk. See on sünge auk, aga see oli üldiselt vajalik, sellepärast, et ma olen tänulik, et see juhtus minu 10 aastat varem kui nagu väga paljude teistega, sellepärast, et ma jõudsin selle auku läbiga ja ma jõudsin sellest teise poolt välja tulla. Ma olen juba nagu jõudnud ennast ära stabiliseerida sinna uude maailma, ma tean ja ma tajun, kuhu me läheme. Aga mis juhtus minuga oli see, et ma lihtsalt ei saanud aru. Et kui kõik need asjad, mille peal me oleme nagu praegu sel hetkel nagu toetunud, põhimõtteliselt kõik kukub laiali nagu. Nagu meditsiin on korrupeerunud, nagu ravimitööstus on korrupeerunud. Nagu... No, kõik ei kukku laiali jällegi. No, nagu... Ütleme siis niimoodi, et, et alustalad väga paljudes asjades on valed. Me peame suutma lahti harutada sealt selle, mis töötab, mis ei tööta. Kui ma olen ikkagi olukorras, kus ma olen nagu mingist õnnetusest läbi käinud, ei, ma ei hakka mediteerima oma kätt külge tagasi. Ma lähen ikkagi haiglasse, et nad nagu teeksid selle, milleks see meditsiin on ette nähtud. Aga nagu liiga palju asju töötab praegu nagu valest motivatsioonist lähtuvalt. Kui me tahaksime muuta maailma, siis see sama asi, mis kapsahaigus praegu tegi, ta pani kogu maailma kinni ja nüüd ta pani veel me kapsalehed ka veel suu ette, on ja. Aga sama hästi me võiksime siis sel juhul nagu näiteks elimineerida alkoholi. Lihtsalt elimineeriks näiteks McDonaldsi ja halvasti söömise, elimineeriks Coca-Cola ja suhkrusõltuvuse. Kujuta ette, kui kõik maailma ette... kiirtoidu kohad kinni lõssid. Ja panel, see nõuaks lihtsalt ühte reeglistiku muutust ja 3-4 kuuga oleks kõik hamburgeri putkad kinni ja üheski toidus ei tohiks enam olla naatriumglutamaati sees, üheski toidus ei tohiks olla enam lisatud suhkrut. Kas sa kujutad ette, millist muutust me oleksime võimelised looma ühe aastaga? See oleks täiesti crazy, on ju? Mis te ühe aastaga või mingi paari ühe kuuga. Kvartaliga? Jah, just ühe kvartaliga juba. No kui ma võtan aasta, siis sellel hetkel on see, et üks kolme kuuga võtsime selle ära ja kolme kuuga võtsime selle ära ja kolme kuuga võtsime selle ära. Ehk siis me oleme tegelikult väga madalas teadvustasandis praegu ühiskonnana, kus me tegelikult nagu lubame juhtuda asjadel, mis tegelikult on ammu nagu julmad. Ja väga paljud vanemad on olukorras, kus nendel on näiteks olukorras, kus lapsed on kooli stressi ajal niimoodi deprekas, et vanemad ei tea, mida teha. Aga sorry, vabandust, see on ikka nii hull, kui me räägime nii pikalt, siis lähevad asjad ikka eriti ausaks ära. Loodame siis, et seda saate lõppu ei jõua keegi, kes ei peaks seda kunagi kuulma. Teeme niimoodi. Teeme nii, jah. See jõuab ainult nendeni, kes peavad seda päriselt see kuulma. See jõuab ainult nendeni, kes peavad seda kuulma. Seda niikuni, jah. Seda niikuni, jah. Keegi teine ei päästa neid lapsi seal koolisüsteemist ära kui te ise. Loomulikult. Sa, nagu seni kuni vanemad on selles kohas, kus nad ikka veel ootavad, et keegi väljapoolt tuleb ja teeb selle uue koolisüsteemi, ei tule. Te peate ise hakkama valima teistsugused valikuid. Kui mina tegin valikud, meie tegime valikud, et meie lapsed on koduõppel. Ei, see ei ole ideaalne. Ma eelistaksin, et me oleksime uue ajastu koolis. Aga kui seda uue ajastu kooli veel ei ole ja Tallinnas on natuke rohkem alternatiive, Tartus tollel hetkel ei olnud rohkem midagi võtta, siis mina tegin oma parima võimaliku valiku ja mõtlesin, et okei, koduõppe on praegu parem valik kui klassikalises mõttes kool. Aga tegelikult me vajame seda uut maailma. Me vajame seda teissugust nagu lähtepunkti kõikides erinevates asjades, me vajame seda holistilist meditsiini, me vajame seda haridust, mis läheb lähtuvalt sinu huvidest ja hakkab juba väiksest peale nagu jälgima sind selle koha peale, et mille poole sind tõmbab, et ma ei suru sind sinna, kus sa ei pea minema, vaid ma lasen sul minna sinna, kus sind tõmbab ja siis järgmisel hetkel sul saab see geniaalne keegi. Me kõik lasten oleme geeniused olnud, küsimus lihtsalt kuhu see kadus. Ja siis sellel hetkel... Kogu ühiskond peab üles särkama sellesse tõesse, kes me päriselt oleme. Ja see ei tähenda seda... Ma usun, et see juhtub. See juhtubki ja see juhtub juba praegu ka. Ja ma arvan, et see on nagu minu jaoks sellel hetkel, kui kogu see mõlsin maa peal nüüd lahti läks, on ju mingi aeg tagasi ja ühiskond hakkas tagurpidi keerama ennast, on ju. Siis meile räägiti kogu aeg seda tsenaariumit, et kõik on eriti halvasti, kõik on eriti halvasti, kõik on eriti halvasti. Ja ma istun ja ma vaatan enda sisse. Ja ma jõuan järjest rohkem selliste seisunditeni, kus ma tunnen, et mul on niimoodi süda lahti ja mul niimoodi armastus voolab ja mul niimoodi intuitsioon räägib, et täitsa lõpku hea mul olla, appi. Ja ma mõtlen lihtsalt, et oota, ma olen olnud intuitiiv nagu praegusel hetkel väga teadlikult üle 10 aasta, nüüd mingi, noh, minu enesearengu 14 aastat tagasi. Kui midagi pekki läheb, siis mu intuitsioon ikka tavaliselt annab mul väga tugeva alarmi ette. Näiteks, kui ma läksin palile ja ma jäin kinni sinna, siis
ma saan aru, et selle kohta võib öelda hea probleemid omada, aga klassikalises mõttes ma ju ei teadnud, mis saama hakkab. Ma ei teadnud ju kauaks ma sinna jään. Mul on kodus pere, ma ei saa enam lennuki peale. Ma ei tea, kuidas ma nagu finantsiliselt välja veen, et ma lihtsalt lampi nagu teises riigis on ja kuidas, mis tingimused seal on, kas seal asi läheb hulluks, kas see tähendab, et mul pole enam süüa, kas see tähendab, et mul pole turvaline. Väga paljud väljakutsed tekisid sisemiselt olla teises riigis sellel hetkel. Aga enne kui ma läksin lennuki peale, mul oli 48 tundi selline protsess, kus ma ainult nutsin. Ja ma istusin köögi laua taga ja ma ütlesin Kaidole, et ma ei tea, mis toimub, aga kui ma praegu sinna lennuki peale lähen, mul on selline tunne, et ma lähen, ma ei tule mitte kunagi tagasi või kui ma lähen, siis ma lähen palju kauemaks, kui ma planeerin ja mul oli planeeritud 3-nädalane trip. Ja me istusime maas, me vaatasime sinna sisse, me ei teadnud kumbki sellel hetkel mitte midagi sellest, et mis maailmas sellel hetkel nagu sellel tasemel toimuda võib, et meil üle öö võiks hakata olema olukord, kus, ma ei tea, palil on nagu lennujaamud suletud ja nii edasi on ja... Ja siis sellel hetkel ma sain aru, et mu intuitsioon kogu aeg teadis, et nagu nüüd läheb, noh, nüüd toimub midagi. Ja tollel hetkel, kui ma nagu Kaidoga seda läbi seedisin, siis me tegime teadliku valiku, et okei, tunne on, et päriselt füüsiliselt keegi ära ei sure, et mis iganes siis sureb, siis tõenäoliselt see on ainult meie sisemine nii-öelda piirangute maailm, meie ego, et võtame selle vastu, et praegu tundub õige, et sa lähed. Ja ma lendasin sama päev, kui Eestis tuli eriolukord. Ja ma jõudsin, see oli jooksab külma võrinad, jah. Ma jõudsin Singapuri ja Kaido on saatu mulle. Meil on selline olukord, Saarema on kinni, Läti pani koolid kinni ja siis ma siis istun kes, et Singapuri ja mul on nemad, et oh my god, mis toimub, kogu maailm keerab tagurpidi. Ma tegelikult teatsin. Ja sama oli näiteks, kui ma läksin sünnitusele oma kolmanda lapsega. Ma ei saanud aru, miks ma näen kahte kohta, ma nägin kahte pilti. Ma nägin, et ma olen haiglas ja ma nägin, et ma sünnitun kodus. Ja mul on niimoodi, kuulge, mul on üks rasedus, ma ei saa sünnitada kahes kohas korraga. Nagu nii paraleeluniversumites, kui mina ka ei ela oma nagu ebarealistlikus maailmas, seda on liiga palju isegi minu jaoks, et kui võtaks ikka nüüd füüsilises reaalsuses ainult ühe lokatsiooni. Aga mis juhtus oli see, et tegelikult tütar sündis kodus, aga mul tekis verejooks 1,5 tundi hiljem ja ma lõpetsin haiglas. Ja kui ma seal üles sõrkasin peale vereülekannet, ja tulles tagasi teispoolsusest, mis on taaskord jälle üks nendest kohtadest, mis on väga palju mõjutunud minu elu, miks ma näen kõike nii teistmoodi. Oh, mul keerub kõik sees praegu. Oh, ma nii tänulik, et ma valisin tagasi tulla oma kehasse. Siis sellel hetkel ma sain täega aru, miks ma nägin nende kahte pilti. Ja see on see koht, kuhu me peame jõudma inimestena, et jah, me jätame oma mõistuse meile alles. Jah, me jätame alles kõik need teadvustasandid, teadlikkuse, nagu kõikidest nendest tehnikavidinatest ja kõigist nendest võimalustest. Meil läheb kõike seda vaja, et maailm korda teha. Meil ei ole see koht, et me läheme tagasi kiviaega. See ei ole see, mis teeb maailma korda. Meil ei ole näiteks plastikpudelite probleem või plastiku tarbimise probleem. Seda ei lahenda ära see, et ärme tarbi enam nagu... ärme tarbi enam üheski pakendatud asjas midagi, lähme tagasi sinna, kus me banaani lehtedesse pakendasime asju. Ei, meil on vaja hoopis tehnoloogiaid, mis toovad välja loodussäästlikud nagu materjalid, mis sellel hetkel on nagu näevad, toimivad, tunduvad nagu need head materjalid, mis meile meeldivad, aga samas lagunevad looduses. Ja selleks on vaja just neid teadlaseid, selleks on vaja kõiki neid, kellel on kõik need oskused. Aga meil peab olema julgust nagu mõelda välja pole kasti. Meil peab olema julgust minna üle nende piiride, kus meil öeldakse, et ära sinna mine. Ja selle võrra praegusel hetkel see periood, kui väga palju keeratakse väliseid kanaleid kinni, kus me ei saa teha seda, mida me oleme harjunud tegema. Vabandust, aga ma olen näinud, kui paljude inimeste elud on läinud paremaks, kui neil on tekkinud aega. Ja nad on öelnud, et issand jumal, kuidas ma igatsesin seda, aga saad aru, see kevad ma riisusin kõik oma lehed ise. Ja siis sealt tagant hakkab tulema see, et nad hakkavad küsima päris küsimusi. Kas see on väärt elu, mida ma elan? Kas ma tegelikult ka tahan ainult nagu hommikust õhtuni rabada? Kas ma tegelikult nagu ka tahan hoida oma last selles klassis, kus on kooli vägivald või ma julgen hakata vaatama alternatiive? Äkki ma pean klassi vahetama? Äkki ma pean leidma mingisuguse, no, mis iganes ma pean? Äkki ma pean tegema midagi selleks, et see elu muutuks? Kas ma julgen vaadata otsa sellele, kus mu füüsiline keha praegu omadega on? Jah, 20-ndates sa saad täiega surfida selle peal, kui sa sööd kräppi ja mitte midagi ei juhtu. 30-ndates sa hakkad juba vaikselt tundma, aga 40-50 sa saad väga hästi aru, mis valikuid on inimesi 30-ndates teinud, kas nad muutsid oma tervisliku harjumuse ära või mitte, siis kui veel ei olnud näha, et kuhu su keha läheb. Ehk siis nagu ma näen, et me oleme täiega siukses perioodis, kus me peame tooma kokku selle südame ja meie aju. Nii et Mihkel, täiega ühes paadis. Ja Katrin lihtsalt naudin. Sõidab kaasa. Absoluutselt.
Kell on juba, meil läheb väga hästi, see on olnud lihtsalt imeline vestlus ja mul on nii hea meel, et me saime nagu vaielda või noh, mis igas, kus te nimetame seda, me saime nagu rääkida ja mõel diskuteerida. Me hakkasime nagu rääkima nüüd suhetest. Aga suhetest me jõud seekord rääkida, ma ei pea midagi. Sa ei pea mitte midagi, sa võid valida. Ma tahan nüüd varsti koju magama minna. See on täiega hea valik, sest minule tundub, et väljas on pime. Aga ma saan aru, et väljas oli pime siis, kui me tulime. Aga veel ei ole valgeks läinud, siis on nagu hea märk, et me ei ole ikka nagu hommikuni me ei ole siin olda, aga siiski. Me oleme siin mõned tunnid juba. Mina tahan tänada teid. Kärme läheme sinna. Wow. Ei tohi või? Wow. Me läheme suhteliselt kiiresti siia, aga me ei lähe kohe veel sinna. Aitäh, et teete seda, mida te teete. Sest et see, oota nüüd. Võta tänu vastu. Ma olen nõus tänu vastu, aga teeme selle ringi natuke hiljem. Enne ma tahan, me jõuame veel sinna tänu ringini. Ma võtan väga hea meelega kõik tänu alati südamega vastu. Kõik tänud võtan vastu. Enne seda, ta on sama põikpäin enne nagu sina, aga teise koha peal. Ja sellepärast me sobimegi tiimiks. Ütle naiste rahvale, nagu ma tahan teid tänada. Ta läheb paanikasse juba enne, kui ma jõuan lause lõpetada. Võibolla see oleks olnud ainult 20 sekundit, aga ei, seda on tale liiga palju. Õigel ajal peab täna nüüd võiks kohas. Oodake nüüd, täpselt, meil on nagu... Ei saa liiga palju head anda. Ei, ma ei täna mitte midagi, ma olen täitsa tänamatu, jätkame. Seda ma ei usu. See on see valetamise märk. Ma tahtsin ennem vist, nagu kui me hakkame saadet siin kokku tõmbama ja üksteist siin tänama, siis ongi see, et okei, kui ma nüüd kuulesin selle saat ära, ma nagu mingi, okei, see on nagu äge info, mulle meeldib see, mida Marlen sa räägid, on ju. Või mis olid sinu nagu esimesed praktikad, mida sa kasutama hakkasid, mis aitasid siin sellel teekonnal edasi ja mis võiksid olla nagu kellegi, kes seda kuulab, kes on mingi, ma tahaksin ka rohkem siis nagu oma teadust arendada, et nagu kust alustada või milliste praktikatega sa soovitad seda teha? Jaa, okei. No ma ikka tahaks neid teega tänada. Ma lihtsalt täiega tahan tänada teid sellest, mis te teete. Sellest, et kuivõrd te suudate tekitada sellise keskkondasi, kus te lähete kaasa selle kellegi teisega, kes toob mingi täiesti teissuguse maailmapildi. Sest et nagu Mihkel, sa võid öelda, mis sa ütled selle vaidlemise kohta. Nagu sa ütlesid jumala ilusti enne, et näed, et jah, sa vaidled, aga sa suudad täiega ka kuulata. Et nagu nii äge, et ma ei oleks elus arvanud, et me jõuame nagu nii nagu sügavate nagu asjadeni, mida me siin praegu oleme välja sõnastanud. Et nagu see oli täiega edasi jõudnud nagu materjal. Ja siis te istute veel jumala nagu naeratamata nägudega siin vastasid, aga mul on nüüd, et oh my god, mis ma teile veel rääkida saaksin. Siin vaikselt niimoodi. Ma tahaks nii väga sinuga veel rääkida, nii et see lõhnab nagu part 2. See lõhnab nagu minu mõelest me Kaidoga ka eelmine kord rääkis. Siis me peaksime Kaidoga koos tulema. Täpselt, seda me toogut arutasimegi, et nagu teie kaks värki särki. Oh wow. Ja mul tuli täna juba, issand, mul tuli veel next level asjad täna ka veel mõttesse. Maarja Jõgi oli ka siin ja siis me kõik arutasime, et meil tuleb see Valentini päeva saade vaata see Shaalini modi ja siis Sven Umiga. Siis ma olin mingi, oh my god, niis nemad. Siis teie nagu ja siis, et sellest nagu teha veel mingi eraldi nagu värk, ühesõnaga nagu erinevad paarid räägivad oma mingi suhte kogemusi kõike nagu, noh. Täiega inn, nagu teiega on nii tore. Kas sa saan nüüd ära tänada või? Ei, pärast võid jätkata. Pärast, okei, liiga vähe oli. Okei, ma pärast on juurde. Natuke see oli vähe jäät. Aga mul oli vähe natukene nagu praegu, lihtsalt see kõige teeme täna mina. Okei, no ma võib lootsin rohkem. Ja see, et oleks kogu aeg rahul olematu. Täpselt nagu. Nii, sa küsisid, kust alustada. Okei. Esimene asi, millest pihta hakata, on see koht, et lihtsalt teadvustajad endale seda, et muutus on võimalik ja tehtav. Ja et seda on võimalik teha päris kiiresti. Ja mina ise alustasin niimoodi, et mina võtsin ette tegelikult paar filmi ja paar raamatut, mis andsid mulle väga hea baasi. Üks on The Secret, saladus, millest on nii film kui raamat olemas. Eesti keelsete subtiitritega levisse kunagi 10 aastat tagasi, ma ei tea, kus praegu on veel, aga nagu ühesnaga seda leiab. See sobib rohkem neile, kes ei ole liiga analüütilise mõttega, need, kes jäävad analüütikuna kinni sinna, siis nemad võibolla saavad natukene nagu seda, et issand, see on liiga roosamanna. Aga ära keskendu mitte sellele, mida seal ei ole, vaid keskendu sellele, mis seal on, et ta tegelikult nagu annab hästi olulise osa valemist. Yeah. Nüüd teine väga oluline film minu jaoks oli What the Bleep Do We Know? Eesti keeles, mida kuradit me teame. Ja
sellest minu teada vist tuli ka raamat on inglise keeles kindlasti olemas. Sellest on kaks filmi. Üks on lühiversioon, mingi ala 2-tunnine ja siis neil on veel Down the Rabbit Hole, kus on mingi 8 tundi nagu kvant teadlaste materjali. Ja siis järgmine allikas, kes mind väga palju on aidanud sellest, et hakata aru saama, kuidas meie meel töötab, alateadvus töötab, meie nagu teadvus juhib meie keha, on selline mees nagu Bruce Lipton, Dr. Bruce Lipton ja tema YouTube videod olid need, kust me saime väga palju algmaterjali infot ja Bruce'i kohta ma jällegi ei tea, kas tal on praegu eesti keeles ka juba midagi välja antud. Siis ma mõtlen, mis veel on sellised olulised kohad olnud. Ja mina alustaks sellest ka, et kui sa, kui sa ei ole liiga kriitiline minu välimuse suhtes ja minu sassis juuste suhtes, siis väga palju sassis juustega Marlenit näeb. Marlen annab TV YouTube kanalil, kus ma olen tegelikult pannud väga palju ABC videosid kokku. See on nagu väga sellised algelised kuskil 6-7 aastat tagasi salvestatud. Enamasti sassisjuustega ja ka otsevoodist vahepeal, nii et väga huvitav on. Ma ise vaatan ja ma tahaks ära kustutada kõik, aga teised ütlevad, et on kasulikud, siis ma olen praegu veel alles jätnud. Ja siis kangem kraam, mis ma ise toodan, leidub sellises grupis nagu Turbiin, Facebooki grupp. Ma saan aru, et sellel on nüüd kaks grupp, üks on see nii-öelda tasuta. Üks on Turbiin ja teine on Turbiin Plus. Ja. Turbiinis on meid praegu vist üle 4000 ja Turbiin Plus on siis selle nagu sõsar kogukond taustas väike salajane kogukond. Kes tahavad nagu rohkem. Ja sinna saab ainult kandideerimisega ja sinna me võtame vastu ainult 2 korda aastas, vahepeal isegi ainult korra aastas. Okei, okay, millal järgmine vastuvõttu kandideerimisavaldused saab anda siis? Tõenäoliselt 2021 kevad, aga täpselt kuud ei ole veel teada, sest me praegu just detsembris võtsime ja siis selle võrra praegu me oleme keskendunud nendele, kelle me sisse tõime. Ja me oleme proovinud igate pidi, me oleme proovinud ka seda, et alab, mis tunne on, kui meil oleks ukse kogu aeg lahti, aga reaalsus on see, et nagu teha seda sisemist tööd, mida me inimestega teeme, siis me jõuame jälle tagasi turvaruumini ja seal on nagu tõesti see, et me töötame niivõrd haavatavate, niivõrd siiraste kohtadega, et selleks, et grupp läheks tõesti nagu päris teemadesse, siis me vajame seda privaatsust. Ja ma praegu teiega nagu hoian seda sajaga seal paigas. Ja tänaseks on pluss kasvanud selleks, et kui alguses oli mina see üksik keegi, kes seal ees vedas, siis 2 aastaga ma jõudsin väga selgelt läbipõlemisse ka selles projektis ja sain aru, et ma ei jõua kõrkenneli 7 lihtsalt vedada 200 naise gruppi ja nüüdseks on grupp kasvanud ise seisvaks. Ehk siis seal näeb mind, aga seal näeb ka väga palju teisi väga ägedaid tegijaid, kaasa arvatud Kaido. Wow, väga lahe. Ja Kaido tegutseb ka seal aktiivselt. Ja siis, kui ma mõtlen, et kuhu teid veel saata... Äkki alustajale sellest... Alustajale üks raamatute seeria võib olla, mida võiks veel piiluda, millel on kindlasti eesti keeles ka raamatuid. On kõik raamatud, mille on kirjutanud Ester ja Cherry Hicks ja need on siis Abrahami nagu... Abrahami kanaldused, ehk siis seal on nagu erinevad raamad. Üks on külgetõmbe seadus ja seal on neid veel ja veel, aga ühesnaga autoritena nagu Ester oli naiste rahvast, kes hakkas kanaldama sellepärast, et Cherry oli siuke mees, kellel oli lõputult palju miks küsimusi ja siis ilmus üks energeetiline olend, nii-öelda nagu olendite kogum, keda Ester hakkas kanaldama. Ja rääkima nagu vastuseid kõikidele asjadele. Nemad räägivad hästi palju sama asja, aga jällegi natukene sellises kergemas võtmes, et osadele sobib rohkem selline tehniline info. Tehnilist infot saab rohkem sellest What the Bleep Do We Know filmist ja siis Bruce Liptoni käest. Ja kui sa sealt juba minema hakkad, siis sealt tulevad hästi palju teised. Dr. Joe Dispenza. Shout out! Talle, ja. Megalt välja. Et ta on täpselt selline mees, kes paneb veel nagu selle teadvuse ja teaduse kokku, et olla teadvel ja samal ajal nagu vaadata nagu tehniliselt sinna sisse. Ehk siis, kui sa juba selle raja peale saad, siis hakkab juba maailm sulle ise ette töötama, nagu anma neid järgmiseid asju. Et kõige raskem on see, kui sa oled alguses selles, et sa oled üksinda ja siis sul ei ole kedagi teist ümber, kes seda sama asja teeb. Et siis sellel hetkel, ja mida mina kõige rohkem kaifin? Mina kaifin seda, et kui sa julged lihtsalt hakata küsima, palun mulle neid uusi inimesi, kes elavad nagu teistmoodi,
nagu palun mulle neid tuttavaid, kes nagu, kus need inimesed on, kes nagu teevad ainult seda, mida nad tahavad siis, kui nad tahavad ja on kogu aeg õnnelikud, nagu, et nad on ju pidid ju ülema kuskil, siis kui sa taotlema hakkad ja oled valmis selleks, siis nad ilmuvad. Sest et kui sa juba oma tutvusringkonda mõned sellised sisse saad, siis seal ei ole varianti. Nende nagu see elustiil lihtsalt hakkab sulle külge ja sa hakkad nägema seda, et kuivõrd võimalik see tegelikult kõik on. Et see võlumine ei ole üldse nii pooltki keeruline, kui me oleme siiamaani arvanud. Välkküsimused. Oh, wow. Kas sul on olulisi rutiine või harjumusi, mida sa teed igapäevaselt või iga nädalaselt? Jah, ma teen ainult seda, mida ma tahan siis, kui ma tahan tunde järgi. Mulle ei ole kindlaid rutiine, mida ma hoiaksin järjepidevalt paigas. Ma arvan, et ma olen üks kõige rutiini vabamaid inimesi. Ja samas, Kaido ütleb mu kohta nii ilusti, musi, sa oled täiega järjepidev selles, et sa lähed ainult oma tunde järgi. Ja see on minu kõige suurem rutiin. Ma lähen oma tunde järgi. Super. Milles sa väga hea ei ole? Söögi tegemises. Milles ma veel väga hea ei ole? Aga miks sa ole manifesteerinud endale, et ma olen hea söögi tegemises? Mul oli ikka vaja süüa ka kodus. ma täiega olen manifesteerinud selle, et ma olen. Aga ma lihtsalt näen, et on nagu teisi, kes on selles nii palju paremad. Milles ma veel hea ei ole? Ma ei tea, ma nagu armastan ennast nii palju, et mulle tundub, et ma olen nagu kõiges hea. Kas mul on mingi viga või? Milles ma hea ei ole? Mitte viga, vaid võib-olla asjad, mis delegeerid näiteks hea meile ka ära. Oi, ma delegeerin kõik ära. Ma ei tea üldse mitte midagi. Mul ei meeldi eriti analüütilised tegevused. Aga analüütilised inimesed? Võivad olla väga nunnud. Nagu tänane see vestmus on. Võivad olla väga nunnud. Ja tegelikult nad on kõige paremad fännid, sest kui sa nad ühe korra nagu kätte saad, siis kui nad nagu ära painduvad, siis nad on kõige suuremad fännid ever. Mulle meeldis üks naisterahvas, kes mul oli gruppis, kes, tal oli hästi tugev analüütiline meel. Ja siis ta sai mingisuguse paugu seal gruppis mingist minu videost, mis ei olnud üldse isiklikult tema pihta midagi öeldud. Aga ta lihtsalt võtsis midagi hullult isiklikult, sest et vaata, kui sa ikka oled selles maailmapildis, et sa oled sinu mõtted ja keegi annab sulle teistsuguse mõtte, siis sa oled valmis võitlema selle teise inimesega ainult mõtete pärast, mis tundub maailma kõige jaburum asi. Kulge, need on lihtsalt mõtted, nagu relax, nagu lase lahti. Mm-hmm. Ja siis ta läks grupist ära. Ja siis ta läks 3 kuud möödust, ta oli, et pekki. Marlenel oli kõigus. Ja siis ta ei saanud tagasi, sellepärast, et meil olid uksed kinni. Ja siis ta istus uksed aga niimoodi. Kas nüüd juba saab sisse? Ja kui me uuesti uksed lahti tegime, siis ta kandideeris uuesti, pääses uuesti sisse, ütles, ma ei lähe mitte kunagi enam minema. Et kas kõik, kui palju siin mulle midagi nagu pihta läheb, ma istun ja tajun ja tunnetan ja ma saan aru, et lõpuks ikkagi nagu, et kus see tõde siin on. Ja see ei ole see koht, et alati see, mis mina räägin, on õige, aga lihtsalt see, et õppida oma sisemist intuitsiooni kuulema, et mitte minna riidu kellegi teisega lihtsalt sellepärast, et te näete asju erinevalt. Mille üle sa oled kõige uhkem oma elus? Ise enda üle. Ma olen üks jumala äge meistriteos. No ja siis mul on nagu maailma kõige ägedam suhe ja siis mul on maailma kõige ägedamad lapsed on ja siis mul on maailma kõige ägedam elu on ja siis mul on maailma kõige ägedam töö on ja siis ma kaifin ennast teiega on ja siis ma lihtsalt teen nagu jah, noh, siis nagu, oh, jah. Kas, ja edes arvastus üle olen ka täiega uhke. Nice, noh, tulebki olla, täiega. Pöörasem. Jah, mis on nüüd? Oota, mis sõna ma kuulsin? Olen nüüd aus. Mis on kõige pöörasem asi, mis elus teinud oled ja kas sa teeksid seda uuesti? Oli üks. Ma arvan, et sul on neid mitmeid. Mul on palju, jah. Ja. Ma arvan, et kõige pöörasem asi, mis ma teinud olen, on see, kui ma aastal 2009 hakkasin käima enesearengu koolitustel välismaal. Ja ma see tuleb kaks lugu kiirelt kokku. Üks oli see, et ma läksin õppima USA-sse külgetõmbe seadust nagu õpetajaks, ehk siis kellekski, kes saab coachida ja teha gruppe. Ja ma läksin õppima Bob Proctori juurde ja Bobi juures õppimine maksis 18 000 USA dollarit pluss kõik nagu kulud. Ja ma olin teeninud sellel hetkel kõige rohkem 10 000 Eesti krooni kuus, mis on siis umbes 1000 dollarit ja 3 kuuga ma ajasin selle raha kokku. Ja ma läksin ja tegin oma paperid ära. What? No sa räägid, et me ei ole võimelised painsuntava reaalsust. No, üks näidetest. Ma ei ole veendunud, et see on reaalsuse painutamine. No, see on täiesti reaalsuse piires. Jaa, aga selles mõttes, et nagu... See on lihtsalt väga imetlusväärne. Sa pead võtma ennast ikka täitsa teise koha pealt kokku, et midagi sellist korda saata. See oli üks kõige pöörasemaid asju, mis ma tegin. Ei vahetaks mitte millegi vastu, aga sealt see veel ei lõppenud. Ma arvan, et sealt tuli üks pöörasem lugu veel otsa. Ma olin käinud veel kahel koolitusel vist samal aastal ära.
Ja siis ma jõudsin ühe kohani, kus ma käisin USAs sellise mehe juures õppimas nagu T. Harve Eker, kui Millionaire Mindiga olete kokku puutunud. Ja mina jõudsin Harvini läbi selle, et ma olin USAs tema edasi jõudnud koolitusele esimesena. Ma ei teadnud üldse, et mingi Millionaire Mind olemas on. Ja tal oli selline koolitus nagu Train the Trainer, ehk siis oli saalikoolitajate koolitus. Ja siis, issand, seal ma tegin ka ühe hulluse, oota, sellest me ei räägi. Nii, oota, liiga palju lugusid. Ja siis Harv käis välja, et ta teeb privaatkoolituse valitud seltskonnale Tais kuu aja pärast. Ja selle hind oli jälle mingi järgmine 15 000 USA dollarit sellel hetkel. Ja noh, ma olin juba tolle koolituse eest ka maksnud mingisugune 70 000 Eesti krooni ja ühesõnaga sellel hetkel aastal oli läinud nii palju investeeringuid ja nii palju pappi oli roodud ja nii palju oli endasse investeeritud tagasi ja mulle ei olnud seda raha. Ja ma kirjutasin selle paperil alla, ütlesin, et ma tulen. Ja ma tulin Eestisse ja ma hakkasin koolitama ja ma hakkasin tegema seda, mida ma kõik olin Harvi käest õppinud. Ja kuu hiljem ma olin siis olukorras, kus mul oli pool raha makstud. Mul oli olemas lennuki pilet ja see oli kõik, mis mul oli. Mulle ei olnud raha, et maksta hotelli eest ja mulle ei olnud raha, et süüa. Mul oli kontod täiesti tühjad ja ma valisin lennuki peale minna. Ma sain hotelli tuua niimoodi, et ma olin pannud ennast nimekirja, et kes tahab tuba jagada. Ja siis see teine naine, kellega ma pidin tuba jagama, oli pannud oma krediitkaardi, sest et nagu makse peaks tulema siis nagu hotellist välja tšekkides, et siis me jagame pooleks. Samal ajal, kui mina olin koolitusel, oli siis mul nii-öelda aega, et universum manifesteeri mulle raha, et ma saaksin selle hotelli toa eest maksta. Plus söök, nagu mul ei olnud raha, et süüa osta, konto oli täiesti tühi. Siis tuli välja, et kui Harvi koolitustel, muidu USA koolitustes ongi see klassika, et toit ei ole mitte kunagi sees, siis sellel hetkel tollel korral nad tegid erandi ja nad süüda, et kuna meil on niivõrd ekstreemsed töötunnid, me tihti peale lõpetasime öösel kella 1-2 ajal ja siis alustasime järgmine päev hommikul jälle kella 7-8, siis nad süüda, et meil on nagu buffet toit on sisse pandud sinna. Ja see tähendas seda, et ma põhimõtteliselt täiesti tühjade pangakontodega olin seal. Ja ma läksin esimene hommik sinna niimoodi. Teades, et mul on pool raha makstud. Ma lähen sinna, kõnnin sinna hotellis sinna alla. Taipalavus, mul riide kõik leepuvad. Ma saan aru, et mul ei ole üldse korralike riideid, millega seal ringi liikuda. See pärast, et mul on nagu kõik on mingi Eesti kliima järgi, et, noh, et seal on nagu, noh, täiesti teissugused riided vaja. Ma olen mingi ära kleepunud oma nendesse viisakatesse riietesse. Ma kõnnin värisedes nagu sinna registreerimisleheni ja ma isegi ei tea, kas mu nime on seal või mitte. Et ma olen lennanud teisele poole nagu maailma. Ja kui nüüd mind seal sisse ei lasta, siis nii on. Siis nagu ma ei tea, mis seda siis saab. Minu plaan B oli, et ma olen pikutan rannas ja söön banaane. Ma tollel hetkel ei teadnud, et randadesse tõenäoliselt nii väga vaba ligipääsu ei ole, et banaane saga niisama nalja nagu Tais puu otsast kätte ei saa. Et, aga ma ei teadnud, blondiin kuubis. Ja siis juhtus, et nad ikkagi lasid mu sisse ja me lihtsalt tegime nagu eraldi lepingu ja kokkuleppe, et ma ikkagi maksan selle raha ära mingi nädala jooksul, kui see koolitus lõpeb. Ja siis põhimõtteliselt, jah, see oli minu elu muutav koolitus. Sest et see oli see koht, kus Harv Eker oli üks nendest meestest, kes töötas minuga üks ühele. Ma olin lava peal, kui Harv karjub mulle, you're boring! Mul niimoodi, oh shit. See muutis väga palju. See muutis väga palju seda, kellena ma ennast näen ja nagu, kes ma olen valmis olema teiste inimeste ees. Ja ma arvan, et see oli minu esimene väga sügav kontakt sellega, et saada kätte see ehe mina. Et mitte mängida ja mitte teeselda ja mitte nagu püüda kuidagi pidi käituda, vaid nagu olla päriselt kohal kõigega, mis ma olen. Kaasa arvatud siis, kui ma olen paljude inimeste ees. Ja kui ma neid hullumelseid otsuseid ja pöörasid asju tollel hetkel teinud ei oleks, siis elus poleks ma tänases päevas nagu kaifimas seda tööd, mida ma teen ja toetamas nii paljusid inimesi. Ehk siis see kõik on nagu lõpuks ringiga tagasi tulnud. No, ja ega ma ei tea, Saku Suural 4500 inimest saalis ei olnud ka just kõige väiksem asi. Mis on edu võti? Mis on edu võti? Vau, mul tuli mingi väga huvitav vastus, aga ma ütlen sulle nii nagu tuli. Enesearmastus. Super. Skaalal 1-10, kui veider sa oled. 10 siis on nagu maksimum. Veider või? Mm-hmm. Ma pole pooltki nii veider. Ma arvan, et ma olen kuskil mingi, jah, juhul, pole ma mingi 6. Tavai, no olenebki, millega sa võrdled. Millega sa võrdled. Täpselt, jah. Mõni on ikka palju veidram. Mõni on ikka väga palju veidram. Kindlasti, absoluut, alati leiab. Nii, kus meie kuulajad saavad kõige paremini sinu tegemistel silma peal hoida?
üks kõige paremaid kanaleid on minu isiklik Facebooki lehekülg Marlen Annabel Kubri ja see töötab paremini kui Marlen Annabel TV leht, sest Facebook ei näita page'ide asju väga palju, mille võrra nagu minu isiklikult lehelt jõuab paremini tõenäoliselt nende asjadeni, millega ma tegelen. Teine grupp on Turbiin. Ehk siis ongi täiesti tasuta Facebooki grupp Turbiin. Kõigil olid mingid üks arvikud ja ma ei tea, mis teadvused tasandid ja siis mul oli vaja teissugune olla. Siis ma olin vist veider, ma panin enes arengu grupile nimeks Turbiin. Ja pärast tuli välja, et see... Ja pärast tuli välja, et see nagu tähendab energia muundamise osa mootoris. Siis ma saan aru, et see on täpselt see, millega ma tegelen. Turbiinist saab infot. Ja ma tegelikult saan aru, et mul on kuskil üks mingi kodulehekülg. Ja, on või see käisin seal täna? Selle peaks korda tegema. Ja võibolla kui, ma ei tea, see saade eetrisse läheb äkki, ma võtsin ennast kokku ja delegeerisin selle kellegile ära, kes võiks selle korda teha. Aga põhimõtteliselt tehniliselt töötes saab infot ka läbi minu kodulehekülje, mis lihtsalt on midagi sellist, et see on nagu huvitav, et kui sul nagu asjad nii hästi liigutavad, et sa ei pea isegi oma kodulehekülge korda tegema nagu aastast aastat, siis see on nagu hea elu vist. Mega hea. Nii. Meil on sulle nüüd paramsi. Valida kingituseks. Oh, wow. Pan selle kinni. Pan kinni, jah. Nii põnev. Nii. Hell Elrod. Jaa, imede valem. Hell Elrod. Nii, Grant Cardone. Million Mindseti poolt. 10 korra reegel. Jaa. Siis see klassika Simon Sinek Start with Why. Imede hommik, jälle Harley. Erlad jama. Ja Mel Robbins 5 sekundi reegel. Kas siit midagi kõnetab sind? Või ma võtan siit veel juurde. Ma pean tähelepanu juhtima sellise raamatule nagu mõistujutt toru juhtmest. Selles mõttes, et ma olen seda nime kogu aeg valesti öelnud, öeldes mõistujutt toru juhtimisest. Ma ei ole suudnud seda kunagi välja lugeda, aga see on mõistujutt toru juhtmest ja see aitab siis ehitada endale tänapäeva majandustingimustes püsisissetulekut nagu tootev toru juhe ja see inglis keeles on see pipeline. Lihtsalt parandan enda viga siin, et ma kogu see raamatu nime valesti olnud. Tänan tähelepanu. Suht butcherisid ikka see kord ka, aga pole hullu. Nagu... ma kiusan. No, siis meil paluti sellele raamatule mõelda parem pealkiri, kuidas me seda tõlkinud oleks inglis keelest eesti keelde. Nii, üks siit nüüd, kohe. Ei ole võimalik, et ta pipeline tõlkesid toru juhtmeks. Shout out to Million Mindset, meie suurimad sõbrad nagu. Väga äge. Usurulud, jah. Ming tõmbab praegu, kuna ma tean, kui hea oli imede hommik, siis, ja ma olen ise seda kusjuures praktiseerinud oma grupiga ka ja see oli fenomenaalne, mis meil grupis juhtus, kui me seda kampake siin nagu tegime, siis mind tõmbab praegu selle raamatu poole. Ja siis ma tahaks... Imede valem. Ja siis ma tahaks teha siukse liigutuse korra. Samalt. Jaa. See sobib väga hästi. No super. Kas sa ekert kuskid? Pastaga. Nii, jah. Ma pole eksimatu, sest mõni päev pean siiski ise minema lipsuma ja kõik naise hoolde jätma. Kuid esmatähtsad, perekonda puutav suurim läbimure seisneb selles, et ma ei püüa enam pelgalt linnukese kirja saamiseks nendega aega veeta. Kõlab nagu see, millest me rääkisime. Kõlab. Aitäh sulle nii palju selle kõige selle eest ja ma ootan väga-väga juba me järgmisi vestlusi ja. Sinuga. Nii tore! Et avardada minu ja kõigi teiste mõtlemist. Ja eks see ikka oli üks korralik ego pihta minemine, et nagu kuidas Kaido siia enne jõudis kui mina. Aga ma nüüd siin istudes saan aru, et... Ma jõudsin siia täpselt õigel ajal. Täpselt õigel ajal. Iga asi juhtub täpselt siis, kui ta juhtub. Ideaalne, perfektne ajastatus. Muidugi. Aitäh kuulamast ja tšau! Aitäh, et kuulesid saadet Täitsa Pekkis. Saade tõid teieni Katrin Hindrikus-Karu. Ja Mihkel Vetemaa. Tehniline juht Egert Karu. Super Natas-Pai Triin Tallo. ÜRO Supreme Manager Kelly Treu. Ja NASA juhtiv analüütik Kaari Aupaju. Kui see saade läks sulle korda ja inspireeris sind, siis toeta meid Patreonis patreon.com/Täitsa Pekkis. Tee ära. Saadet toetavad United Dream Studios, Tint Design, Million Mindset Kirjastus ja Blender. Järgmise korrani!